Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 221 húsnæði ríkisins í útleigu frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 408 mat á umhverfisáhrifum frumvarp flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjali 409 skipun starfshóps til að endurmeta kynfræðslu í grunn- og framhaldsskólum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Una Hildardóttir og fleiri. Þingskjali 410 heilbrigðisþjónusta í fangelsum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 411 þjónusta við börn með athyglisbrest og ofvirkni, ADHD, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 412 aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjali 413 aðgerðir gegn súrnun sjávar, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Þingskjali 414 skattafrádráttur til nýsköpunarfyrirtækja, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjali 415 undanþága frá kílómetragjaldi, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra og þingskjali 416 starfsmenn opinberra hlutafélaga, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, hér í þinginu í gær var flutt kraftmikil ræða af hv. þingmanni Rósu Björk Brynjólfsdóttur það skelfilega ástand sem ríkir í hinum stríðshrjáðu löndum Sýrlandi og Jemen og máttleysi alþjóðasamfélagsins við að stöðva grimmdarverkin sem þar eru framin. Ræða hv. þingmanns hreyfði við mörgum. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna sagði fyrir skömmu að í Jemen var að finna helvíti á jörðu. Herra forseti, það er þyngra en tárum tekur að Íslendingar skuli hafa verið þátttakendur í þessu stríði, að Íslendingar skuli hafa stuðlað að því að börn og unglingar voru strádrepin með vopnum sem Íslendingar fluttu. Undir merkjum litla friðsæla Íslands, undir merkjum fána Íslands, streymdu vopn í hendur villimanna sem drepa saklausa borgara eins og að drekka vatn. 25 ferðir á stórri vöruflutningavél, ekki með hjálpargögn, ekki með mat og lyf, ekki til að bjarga mannslífum, ekki ferðir til þess að drepa fleiri. Ferðir með 170.000 jarðsprengjur, 2.000 eldflaugavörpur, 850.000 skotfæri, 850 vélbyssur. Herra forseti, þetta er stórkostlegt hneyksli. Alþjóðlegar skuldbindingar Íslands hundsaðar, samningar brotnir. Það þýðir ekkert að drekka kokteila í New York, skrifa undir samninga og henda þeim svo í ruslið. Hvað er þetta fólk eiginlega að gera sem að sjá til þess að við uppfyllum okkar skuldbindingar? Nú er tími til komin, herra forseti, svona einu sinni á Íslandi að þeir sem heimiluðu þennan flutning undir íslenskum fána, embættismenn, stjórnmálamenn, verði látnir sæta ábyrgð. Orðstír Íslands hefur beðið hnekki. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, að sama máli. Nú hafa verið afhjúpaðir umfangsmiklir vopnaflutningar til Sádi-Arabíu með leyfi stjórnvalda og þaðan hugsanlega til Jemen og Sýrlands. Þetta er sérstaklega alvarlegt mál, ekki í ljósi þess síst að meðal þess sem að Ísland getur þó lagt af mörkum til friðarmála í heiminum eru mannúðar, friðar og hjálparstarf og að ganga undan með góðu fordæmi. Hér er því ekki að ræða mál sem eingöngu lagalegs eðlis, heldur stjórnmálalegs og siðferðilegt. Stjórnvöld hafa ríka rannsóknarskyldu þegar kemur að því að upplýsa svona mál og taka saman lista yfir slíka flutninga. Á fundi utanríkismálanefndar í morgun kom það fram að minnsta kosti 2 slíkir flutningar hafa átt sér stað á síðustu 3 mánuðum í tíð núverandi ríkisstjórnar. Í 10 fréttum á RÚV segir hæstv. Forsætisráðherra með leyfi forseta. Þannig að það liggur fyrir að þetta flugfélag sem ræðir, það hefur núna sótt nýja undanþágu. Utanríkisráðuneytið hefur í dag veitt neikvæða umsagn þá undanþágu í ljósi þessarar stöðu. Það þýðir á mannamáli, herra forseti,
að ákveðið var að stoppa þetta mál vegna þess að það komst upp þau í fjölmiðlum, ekki vegna þess að hafa átt sér stað einhvers konar siðferðileg vitrun við ríkisstjórnarborðið. Málið í hnotskurn eftirfarandi, herra forseti. Vopn voru flutt til Sádi-Arabíu með leyfi stjórnvalda og þaðan hugsanlega til Jemen og Sýrlands og þá væntanlega notuð til eyðileggingar og drápa á saklausu fólki. Og þau heppnu hafa flúið mörg og leita skjóls í öðrum löndum og í nafni mannúðar höfum við Íslendingar tekið við nokkrum þeirra en hafnað öðrum þar sem við treystum okkur ekki til að gera betur. Herra forseti, þetta hræsni, líklega þvert á alþjóðasamkomulag og við verðum að fá allar upplýsingar upp á borðið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, við fáum hér inn á borð til okkar hvern áfellisdóminn á fætur öðrum yfir stöðu mála og sums staðar kerfið augljóslega hrunið komið og alls staðar kallað eftir snörum viðbrögðum. Ég nefni samgöngukerfið þar sem við vitum að stórhættulegum og óboðlegum vegum víðs vegar landið. Ég nefni flutningskerfi raforku, ég nefni skólakerfið. Ég nefni eftirlitskerfin okkar sem virðast aldrei virka og stofnanir sem ítrekað komast upp með að fylgja ekki eftir ákvörðunum ráðherra. Herra forseti, ég nefni áfellisdóm Ríkisendurskoðunar yfir heilbrigðiskerfin okkar þar sem sagt beinum orðum að Sjúkratryggingar Íslands hafi einfaldlega ekki yfir að ráða nauðsynlegri fagþekkingu til að annast greiningar, gerð og eftirlit með framkvæmd samninga og að samningar hafi verið gerðir sem eru ekki í samræmi við lög. Herra forseti, þetta ekki í lagi. Ég nefni hergagnaflutningum Íslands sem stjórnvöld völdu að samþykkja. Herra forseti, völdu að samþykkja. Herra forseti, hvernig stendur á þessu? Hverjum þetta að kenna? Jú, þeim stjórnmálaflokki sem hefur setið nánast óslitið við völd á lýðveldistíma, stjórnmálaflokkur sem enn situr við völd, nú í skjóli Vinstri grænna. Nú rétt fyrir þingfund bárust þær fréttir að ríkisstjórnin hefði enn rétt sloppið með skrekkinn, en staðreyndin samt sem áður sú að aðildarfélög með 67% félagsmanna ASÍ vilja segja upp kjarasamningum. Herra forseti, ríkisstjórnin ræður ekki við að koma á félagslegum stöðugleika, hún ræður ekki við að afla tekna til að bæta lífskjör launafólks og hún ógnar efnahagslegum stöðugleika. Hvað ætlum við, alþingismenn, að gera til að bregðast við? Hvernig ætlum við að mæta kröfum fólks bætt lífskjör? Engar áhyggjur, herra forseti. Hæstv. forsætisráðherra ætlar að skipa nefnd. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, í morgun komum við saman hjá utanríkismálanefnd og þar var akkúrat til umræðu þetta ömurlega mál sem við höfum orðið vitni að núna og sem sannarlega enn og aftur sýnir sig að það eru fjölmiðlarnir sem komu því almennilega á framfæri. Það var Kveikur í gærkvöldi sem sagði okkur frá því að við værum að flytja hér íslenskt flugfélag gögn til stríðshrjáðra landa þar sem verið að strádrepa saklaust fólk. Þetta sláandi, herra forseti. En hver ber ábyrgðina? Hér hefur Samgöngustofa verið stimpilpúði fyrir þær undanþágur sem Atlanta bað til þess að fá að flytja þessi hergögn undir íslenskum fána. Staðreyndin sú að pólitíska ábyrgðin liggur hjá samgönguráðherra. Hæstv. samgönguráðherra sem í rauninni var gestur okkar á fundinum í morgun í gegnum síma. Það var brugðið skjótt við og það vel. Það vel að við skulum vera vakandi og við skulum vilja taka á þessu, en af hverju eftir 25 sendingar með hergögn sem við vitum nú? En það var þá þegar þriðja beiðnin kom, þegar einhver viss eitthvað, þriðja beiðnin kom táragasflutninga til Venezuela eða ég veit ekki hvert. Það var þá sem var allt í einu stoppað og sagt nei, hingað og ekki lengra. Nú vita þau eitthvað. Það að komast upp okkur, við verðum að hætta núna. Þetta of langt gengið. Ég kalla eftir pólitískri ábyrgð. Ég kalla eftir því að hæstv. forsætisráðherra sem stýrir þessari ríkisstjórn
fara að axla ábyrgð á því sem að gerast hér í kringum okkur og að hæstv. Samgönguráðherra fara að sýna það að hann sé sá sem að stjórnar og yfir Samgöngustofu. Það kominn tími til, hæstv. forseti, hv. forseti, að við öxlum ábyrgð og pólitísku ábyrgðina sem að hér og nú á að vera til staðar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ítrekað undanförnu höfum við fengið fréttir af því að íslensk stjórnsýsla hefur verið á sjálfstýringu og afgreitt grafalvarlega hluti án athugasemda, hundsað mikilvægar starfsreglur og jafnvel látið eins og lög og reglugerðir hafa enga merkingu eða jafnvel bara þá merkingu sem hentar hverju sinni. Í gærkvöldi var upplýst annað slíkt tilfelli, nánar tiltekið aðild íslensks flugfélags og leið íslenskra stjórnvalda að stórfelldum vopnaflutningum til Sádi-Arabíu þaðan sem vopnin fóru í hendur hryðjuverkamanna. Við vitum þetta vegna þess að var að ræða vopn framleidd í Austur-Evrópu en Sádi-arabíski herinn notast eingöngu við bandarísk vopnakerfi. Við vitum þetta jafnframt vegna þess að raðnúmer vopna sem voru í þessum sendingum hafa fundist og notuðum vopnum víða í Sýrlandi. En forseti, þetta voru fyrir mér ekki nýjar upplýsingar en tók ég þátt í vinnu við þessa rannsókn fyrir að verða 3 árum síðan og voru þessar upplýsingar birtar allar þá. Áhugaleysið gagnvart birtingu upplýsingarna á sínum tíma var algjört. Viðbrögðin í heiminum voru engin við vopnasmygli upp á 1,5 milljarða dollara sem fór fram með fullkomni blessun vestrænna ríkja, oftast nær með undirritun ráðherra hvers ríkis fyrir sig. En á Íslandi virðist þetta hafa verið afgreitt í kyrrþey, inn á kontór, niður í Samgöngustofu, algjörlega án meðvitundar ráðherra. Ég spyr, hvernig getur það staðið á því að ég hafi haft undir höndum þetta farmbréf meðal annarra fyrir þessara vopnaflutninga frá því 2015, sambærilegar við þær sem hafa borist Samgöngustofu og hún lagt sína blessun yfir, ef íslensk stjórnvöld hafa borið fyrir sig algjört þekkingarleysi þangað til í gær. Ég spyr hvert það sé ekki orðið tímabært að laga þessa löggjöf, laga þetta regluverk, undirgangast Vatnsnæssamninginn og beita okkur fyrir því að fullri hörku að stöðva vopnaviðskipti í heiminum. Og ég spyr umfram allt hvort við séum stolt af okkar framlagi hér til heimsfriðar, nú þegar hundruðir þúsunda jarðsprengja hafa verið flutt með vitund og vilja íslenskra yfirvalda og þau færð í hendur hryðjuverkamanna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, í kjölfar hinna mikilvægu samninga á vinnumarkaði, kjarasamninga sem nú fara í hönd, bárust í gær fréttir af útspili ríkisstjórnarinnar eins og það heitir og þar lagt helst áhersla á hækkun atvinnuleysisbóta og hækkun greiðslna úr ábyrgðasjóði launa. Ég ger ekki á nokkurn hátt lítið úr þessum mikilvægum málum, herra forseti, en maður spyr sig hvar hækkun bóta öryrkja og þeirra sem að lifa á bótum einum saman. Hvar eru aðgerðir til að leysa öryrkja úr manngerðri fátæktargildru sem umlykur þá og birtist í því að maður í þeirri aðstöðu má sig hvergi hræra öðru svo heldur en að þola fjárhagslegar refsingar. Hvar eru aðgerðir til að bæta hag tekjulágra barnafjölskyldna með því að hækka persónuafslátt lægstu tekjuhópa og tengja persónufrádráttinn launavísitölu frekar heldur en vísitölu neysluverðs eins og nú er. Það að vísu vikið að einhverjum þessara þátta með heldur dauflegum hætti. Við talaðum að eiga samtal eins og það heitir, en í framhaldi af því má spyrja hvar eru aðgerðir til að styrkja bótakerfin sem helst hafa stutt þá sem lakast standa, vaxtabótakerfið, barnabótakerfið, húsaleigubótakerfið og svo framvegis. Herra forseti, í ljósi þess hversu mikilvægir þessir kjarasamningar eru og hversu brýn þörfin á úrbótum í þessu efni, þá leyfi ég mér að segja að ég hefði vonast eftir metnaðarfyllra útspili af hálfu ríkisstjórnarinnar. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, á morgun hinn alþjóðlegi hrósdagur. Ég ætla því að taka smá forskot á sæluna hér í dag.
Þann 24. síðastliðinn átti að taka til afgreiðslu skýrslubeiðni frá þeim sem hér stendur og 9 öðrum þingmönnum. Tilgangur skýrslubeiðnarinnar var að taka saman þær ábendingar sem rannsóknarskýrslur Alþingis hefðu bent til ýmissa króka og kima stjórnsýslunnar og útskýra hvernig þeim ábendingum hefur verið framfylgt þingi og þjóð til upplýsingar. Það sem gerðist þegar skýrslubeiðnin var tekin til afgreiðslu var dálítið óvenjulegt. Fjármálaráðherra mætir í atkvæðaskýringu og kallar skýrslubeiðnina vanhugsaða. Aðrir stjórnarþingmenn hvöttu til þess að draga skýrslubeiðnina tilbaka eða breyta henni einhvern veginn. Ég féllst á að hlusta á þær hugmyndir sem fólk hafði og bað að málið yrði tekið af dagskrá til þess að hlusta á þær hugmyndir. Næstu vikunar ýtti ég á eftir því að fram kæmi einhverjar hugmyndir af breytingum, nákvæmlega hvað gagnrýnin snerist, hvernig skýrslubeiðnin væri vanhugsuð en ekkert gerðist. Því bað ég það í störfum þingsins síðustu viku að skýrslubeiðnin yrði sett aftur á dagskrá. Það varð hins vegar til þess að fólk tók við sér og ég fékk nokkrar ágætis hugmyndir frá hv. þingmanni Birgi Ármannssyni. Eina hugmyndunum var bara mjög góð og ég skrifaði hann inn í skýrslubeiðnina og verður hún á dagskrá þingsins á morgun að öllu óbreyttu. Ég vona að yfirlestur og allt svoleiðis gangi vel eftir. Mér langaði því bara til þess að hrósa fyrir samvinnuna. Þrátt fyrir hún hafi byrjað dálítið hrísinslega og gengið frekar stirðbusalega fyrir sig, svona framan af, þá taka Píratar málefnalegri gagnrýni óháð því hver gagnrýnir og við þurfum ekki ráðherrastóla til þess að tryggja samstarf. Ég vil það bara því hvetja til þess að vinnubrögðin verði svona oftar, kannski mínus hryssingslætin og svona mínus stirðbusahátturinn, en þetta var samt samstarf og auðvitað lærum við bara því og gerum betur næst. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég ætla að gera það sama og síðasti ræðumaður. Ég vil sérstaklega hrósa formanni utanríkismálanefndar fyrir mjög snör og snaggarleg viðbrögð varðandi óskir okkar í nefndinni að fara yfir vopnaflutningamálið og það gefur auðvitað fyrirheit það að við ætlum að bæta hér vinnubrögð og ég vil þakka henni sérstaklega fyrir það. Enda hefur hún unnið þannig allavega það sem af er þingið, en það er ekki hægt að segja það sama íslenska stjórnsýslu. Og eftir fundinn í utanríkismálanefnd í morgun þá verð ég að segja að það voru ákveðin vonbrigði sem komu fram en líka mjög mikil undrun. Það er eins og vinstri höndin í íslensku stjórnkerfi veit ekki hvað svo hægri gerir í öllu þessu máli. Og þetta er ekki í fyrsta sinn sem við erum að tala hugsanlega vopnaflutninga hér í gegnum landi. Við munum öll umræðuna kjarnorkuvopnaflutninga hugsanlega hér á íslenskri grundu. Fór ekki það íslenska kerfið yfir það hvernig hægt er að flytja vopn til landsins eða hafa Ísland sem millilið? Hvar eru viðvörunarbjöllurnar? Hvar er stjórnkerfið til þess að fara í það sem er náttúrulega þetta mál endurspeglar? Við Íslendingar erum ekki að virða alþjóðlegar skuldbindingar okkar. Sérstaklega, þetta er alveg grátlegt, sérstaklega þegar kemur að því að við getum ýtt undir mannúð, mildi og friði í heiminum. Og svo er hæstvirtur utanríkisráðherra hér út alla koppa grundi sem fínt, víst að hann eigi að vera þar sem mest. En hann er að sérstaklega að undirstrika áhyggjur sínar í Jemen, kemur síðan heim í rauninni alltaf því ónýtt kerfi. Eins og ég segi, vinstri höndin veit ekki hvað svo hægri gerir og við verðum að fara að tileinka okkur það Íslendingar, ekki síst hér á hinu háa Alþingi, að fara að virða alþjóðlegar skuldbindingar. Og þegar kemur að því þá verðum við að hafa okkar leiðarljós í þeirri utanríkisstefnu sem við höfum haft og fyrir okkur sem erum náttúrulega talsmenn vestrænnar samvinnu á sérstaklega sviði öryggis- og varnarmála, að þá er þetta sorglegt að upplifa svona trekk í trekk og það er eins og menn vakna ekki fyrir en að fréttaskýringaþátturinn kveikir hjá fólki og þetta sýnir sérstaklega að við þurfum að styðja vel við fjölmiðlun, helst frjálsa fjölmiðlun í landinu. En við verðum að hafa það hugfast þegar við skoðum alþjóðlegar skuldbindingar okkar, þá skulum við hafa hugfast að við erum að berjast fyrir lýðræði, frelsi, friði og mannúð í heiminum. Ekki gleyma því. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, það er ástæða til að taka undir með mörgum þeirra þingmanna sem hafa talað hér á undan mér, en ég kem hingað upp til þess að vekja athygli þingsins á öðru máli, vekja athygli á því að það liðu ekki margir dagar frá því að ríkið í rauninni gaf eftir stöðu sína í Arion banka áður en að fór að koma í ljós að allt það sem við í Miðflokknum höfum varað við varðandi þetta mál allt saman er að rætast. Nú aðeins nokkrum dögum í sömu viku og ríkið seldi sinn hlut, sleppti hönd af bankanum, er það mat ráðgjafa Arion banka
að það sé hægt að taka 80 milljarða króna út úr bankanum í formi arðgreiðslna. 80 milljarða króna, einn nýjan Landspítala. Að auki komið á daginn, eins og bent hafði verið á, að dótturfélög bankans eru mun meira virði heldur en þau eru skráð á í bókum bankans. Fléttan öll að ganga eftir, nákvæmlega á þann hátt sem varað var við. En íslensk stjórnvöld hafa hins vegar í hverju skrefi túlkað beiðni þessara aðila þeim í hag, en túlkað rétt ríkisins á þann hátt að hann væri nú kannski takmarkaður. Það er að segja, þegar kemur að því að verja almannahagsmuni, þá treysta menn sér ekki til þess. Þá sjá þeir alla vankanta á því. En þegar vogunarsjóðir, alræmdir vogunarsjóðir jafnvel, koma með kröfur það að snúið sé frá þeim áformum sem að starfað hefur verið eftir hér undanfarin ár, og þá treysta menn sér heldur ekki til þess að mótmæla því. Það er því orðið ljóst, virðulegur forseti, að íslenskur almenningur hefur tapað tugum milljarða á því hvernig þessi ríkisstjórn hefur haldið á málefnum Arion banka. Hefur tapað líklega sem nemur einum nýjum Landspítala eða öðrum samanburði við þessar upphæðir sem hér ræðir. Það er mikið áhyggjuefni, herra forseti, að við skulum setja upp með ríkisstjórn sem getur ekki varið grundvallar hagsmuni almennings í landinu. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, eins og hefur komið fram hér að þá hélt utanríkismálanefnd góðan fund í morgun þar sem var mikill samhljómur meðal nefndarmanna að það væru alvarlegar brotalamir í kerfinu sem þyrfti að bregðast við. Ég er mjög ánægð með viðbrögð bæði forsætis- og samgönguráðherra sem að boða hér breytingar og bætingar á verklagi sem við ætlum ekki að sætta okkur við. Af því að við munum ekki og ætlum ekki að sætta okkur við það að íslensk stjórnvöld komi með einhverjum hætti að stríðsrekstri gegn borgurum. Og breytingar á verklagi og framkvæmd sem heyrir auðvitað undir samgönguráðuneytið og síðan nefndina til að fylgja því eftir gríðarlega mikilvægt. Og ráðherra var með skýrar hugmyndir til að herða verklagið og endurskoða það með þeim hætti að við getum uppfyllt betur þær alþjóðaskuldbindingar sem við göngumst undir og okkar sérstaða, af því að framlag okkar í heiminum og okkar sérstaða meðal annars friður, mannréttindi og jafnrétti. Og þetta ætlum við ekki að sætta okkur við og það er mikilvægt að vinnunni verði hraðað og þessari endurskoðun sem hafin hjá samgönguráðuneytinu og ég treysti því að við hér í þinginu fylgjum því vel á eftir og samgöngunefnd taki við þeim breytingum sem kunna að vera þar á og fylgist vel með því. Við fordæmum auðvitað þessi stríðsátök en ég tek líka undir með því sem kom fram á nefndarfundinum að utanríkisráðuneytið verði að koma betur að og það komu tillögur frá embættismönnum þaðan að það þyrfti að reglubinda samráðið þar af því að utanríkisráðuneytið fer auðvitað með miklu meiri og stærri innsýn inn í alþjóðamál heldur en samgönguráðuneytið og þarna þurfum við að láta stjórnvöld vinna betur saman af því að við þetta ætlum við ekki að vera sátt. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég vil hér beina sjónum okkar að þeim sem eiga í vanda með að eignast börn. Hérlendis kemur samfélagið alls ekki nægilega á móts við fólk með ófrjósemisvanda. Í fyrstu eða tæknifrjóvgunarmeðferð greiða pörin alfarið sjálf 500.000 króna, en ríkið niðurgreiðir 240.000 krónur næstu 3 meðferðir og síðan ekki söguna meir. Ef viðkomandi par á barn saman fyrir enga aðstoð að fá frá samfélaginu og þau greiða allan kostnað sjálf. Í löndunum kringum okkur stuðningur við fólk sem á í erfiðleikum með að eiga börn allt annar og meiri og víða greiðir ríkið fyrstu 3 meðferðir að fullu. Hvað meira viðeigandi á þessum blíðviðri stigi þegar okkur finnst sem örstutt sé að fyrstu sprotar vorsins fara að sjást en að taka einmitt til umfjöllunar kviknun nýs lífs? Hver er okkar algengasta mynd af fallegu mannlífi? Nema einmitt það sem börn
Börn leika aðalhlutverkið. Flestir gera einmitt ráð fyrir því frá barnæsku að þegar þeir verði fullorðnir þá stofni þeir fjölskyldu og verði foreldrar. Það er því mikið áfall fyrir fólk þegar það kemst að því að það þurfi aðstoð við sína barneignir. Talið er 1 af hverjum 6 glími við ófrjósemisvanda. Það er ekki allir svo heppnir að geta látið draum sinn rætast afkomendur án aðstoðar tækninnar og við tekur erfið þrautaganga vonar og vonbrigða. Við þekkjum öll einhvern sem hefur glímt eða glímir við þennan vanda. Nú þegar eitt helsta vandamál vestrænna samfélaga í lýðfræðilegum skilningi er öldrun þjóðanna og snarfækkandi barneignir, hefði maður talið að slík vandkvæði sem ég er hér að fjalla væri bæði sjálfsagt og eðlilegt að aðstoða fólk við, svona efnahagslega hagkvæmt. En það er öðru nær. Þessi hópur er utan gátta í heilbrigðiskerfinu, en hann er þögull, enda þessi vandkvæði mörgum feimnismál og flestir bera harm sín í hljóði og fara í hverja meðferðina fætur annarri. Herra forseti, þessi hópur er verulega afskiptur í heilbrigðiskerfinu og við þurfum að gera betur, miklu betur fyrir þennan hóp. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, mig langar að nota þetta tækifæri hér til þess að auglýsa eftir efnahagsstefnu þessarar ríkisstjórnar. Hún er vel falin í það minnsta, sé hana einhvers staðar að finna. Ég held reyndar að hún sé ekki til. Ég horfi hér á, við höfum setið að störfum núna í fjárlaganefnd til þess að fara yfir þá þingsályktunartillögu til fjármálastefnu, þar sem hver hagsmunaaðilinn á fætur öðrum kemur á fund okkar og varar við þeirri vá sem hér sé framundan. Hagkerfið sé að kólna mun hraðar heldur en að okkur hafi órað fyrir. Forsendur fjármálastefnunnar standist engan veginn. Sú þjóðhagsspá sem unnið sé út frá standist ekki. Þær tekjuforsendur sem unnið er út frá standist ekki. En samt bætt í útgjöldum og nú síðast var útspil þessara ríkisstjórnar til þess að hnýta hér saman kjarasamninga að auka enn frekar í útgjaldaaukningu. Það er vel að tekist hafi að tryggja framlengingu kjarasamninga næstu 10 mánuðina, en ég hef meiri áhyggjur af undirstöðum þessa hagvaxtar sem við undirstöðum efnahagslífsins sem við stöndum hér á. Og hvar er stefna ríkisstjórnarinnar þegar kemur að þessu? Það kemur mjög skýrt fram í umsögnum Samtaka atvinnulífsins, Viðskiptaráðs, Samtaka iðnaðarins að útflutningsgreinarnar okkar er að kafna undan núverandi stöðu gengis. Samkeppnisstaða er að engu orðin. Við reisum ekki efnahagslíf okkar lengur á útflutningstekjum eða vaxandi útflutningstekjum. Þetta er að verða ansi innistæðulaus áætlun hjá ríkisstjórninni. Og mér þetta vænt að vita hvernig ætlar ríkisstjórnin samhliða því sem hún eykur enn í kostnað atvinnulífsins, eykur enn í þann kostnað í atvinnuleysistrygingum sem að tryggingagjaldinu er ætlað að standa undir, að standa við fyrirheit sín að lækka tryggingagjald. Það er sárt kvartað undan því að það sé innistæða til verulegra lækkunar eða skuld, réttara sagt, ríkisstjórnar við atvinnulífið. Fyrirheit hafa verið gefin en það verður erfitt að sjá hvernig hægt verður að standa við þau. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, fréttir bárust af því fyrir nokkrum dögum að drepist hefðu 53.000 laxar, 160 tonn, þegar sjókví í Tálknafirði gaf sig í óveðri. Upplýsingar þessar lætur fyrirtæki sjálft í té. Ekki virðist möguleiki á að fá þessar upplýsingar staðfestar af opinberum eftirlitsaðilum sem engir eru staðsettir á þessu mikla og vaxandi athafnasvæði fiskeldis. Þetta er algjörlega óásættanlegt og alls ekki í samræmi við vilja heimamanna sem frá upphafi hafa talað fyrir fagmennsku og vel skilgreindu eftirliti. Það liðu 13 dagar þar til eftirlitsaðilar komust vestur og öllu gaumur gefinn á meðan úr höfuðborginni eða reyndar frá Selfossi. Er þetta svo umgjörð sem við viljum búa þessari nýju og öflugu atvinnugrein? Greinin er ekki óumdeild eins og menn vita. Það er einmitt meðal annars vegna umhverfisáhættu og eftirlitsþáttarins. Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra hafði lýst því yfir að sviðsstjóri fiskeldis skyldi verða staðsettur á Ísafirði. Nú virðast þau að engu orðin og skýringarnar eru kunnuglegar.
Það er ekki til peningar, en þeir dúkka þó upp fyrir sama aðila til starfa í Reykjavík. Hvaða gæðastarf er þarna í gangi? Þetta er fráleit afgreiðsla og stjórnvöld verða að hysja upp um sig buxurnar. Það verður aldrei sátt um greinina fyrr en stjórnvöld stíga fram og halda utan um uppbygginguna með ábyrgari hætti. Krafan er auðvitað sú að eftirlitsaðili sé alltaf staðsettur á vettvangi, þar sem framleiðslan á sér stað, þar sem hægt er af fagmennsku að greina frá ef eitthvað fer úrskeiðis. Herra forseti, þetta er vilji heimamanna. Þeir verða varir við tortryggni og fordóma í garð starfseminnar og vilja vandaða umgjörð á öllum stigum jafnt í framleiðslu og eftirliti. Verklag Hafrannsóknastofnunar virðist í þessu efni hvorki hafa yfirbragð fagmennsku né gæða. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Virðulegi forseti, það verður nú að segjast eins og er að það er með ólíkindum að hafa staðið hér í ræðustól Alþingis í gær og verið að tala um skömm og ábyrgð þeirra ríkja sem að bera á stríðsástandinu og hörmungunum í Sýrlandi og Jemen og hvetja okkur þingheim og íslensk stjórnvöld til að tala fyrir friðsamlegu lausnum í hvívetna á alþjóðavettvangi og ekki bara tala fyrir þeim heldur beita sig fyrir þeim og verandi svo að horfa á þáttinn Kveik á RÚV kvöldið þar sem fram komu upplýsingar að íslensk stjórnvöld hafi heimilað flutninga vopna til Sádi-Arabíu þaðan sem þau gátu borist til Jemen og Sýrlands. Íslensk lög og alþjóðasáttmálar okkur til upprunnar banna hins vegar að vopn séu flutt til þessa svæða sem ræðir. Málið er grafalvarlegt og það stangast fyllilega á við þau gildi sem bæði við í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði höfum haft í okkar stefnu frá upphafi og stangast líka harkalega á við þá utanríkisstefnu sem Ísland hefur haldið á lofti og á að halda á lofti sem er friðarstefna, virðing fyrir mannréttindum og jöfnuði. Nei, í þess stað hefur íslenskt flugfélag flutt vopn til Sádi-Arabíu þaðan sem mjög miklar líkur eru á að þau hafi borist til Jemen og Sýrlands. Jemen og Sýrland er lýst sem sláturhúsum heims af fráfarandi mannréttindastjóra Sameinuðu þjóðanna. Það verður að velta við hverjum steini hér, gefa skýr skilaboð að Ísland leyfi enga undanþágu frá vopnaflutningum eða alþjóðlegum samkomulagum sem við höfum undirgengist, sem bitna á sýrlenskum börnum og konum og í Jemen sem eru helstu fórnarlömb þessa stríðsátaka. Þá er lokið umræðu störf þingsins. Nei, forseta var það á í messunni. Það er 15. og síðasti ræðumaður er hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, það er nú erfitt að koma hér á eftir síðasta ræðumanni sem var virkilega með orð í tíma töluð. En ég ætla að gera fæðingarorlof af umtalsefni. Í vikunni fékk ég svar við fyrirspurn til félags- og jafnréttismálaráðherra fæðingarstyrki og greiðslur úr fæðingarorlofssjóði. Þar kemur fram að tæplega 12.000 einstaklingar fengu greiðslur úr kerfinu á síðasta ári og þar af 91% sem fengu greiðslur úr fæðingarorlofssjóði. Afgangurinn fengu fæðingarstyrk og fæðingarstyrk utan vinnumarkaðar og fæðingarstyrk námsmanna. Á árinu 2017 fengu 470 manns greiddan fæðingarstyrk utan vinnumarkaðar að upphæð 74.926 krónur á mánuði. Það voru 373 konur og 97 karlar. Þetta er fólk með börn. Það eru dæmi fólk sem hefur aðra tekjur með en ekki allir. Ég vona allavega innilega að stúlkurnar 24 í þessum hópi sem voru yngri en 20 ára eigi gott bakland. Góðu fréttirnar eru þær að þeim eingöngu fá fæðingarstyrki hefur fækkað hlutfallslega frá 2011.
Er þetta sanngjarnt kerfi? Jú, reglurnar eru nokkuð skýrar, rétturinn er áunninn, felst í því að hafa verið á vinnumarkaði samfellt síðustu 6 mánuðina fyrir töku fæðingarorlofs. Engu skiptir hvort viðkomandi einstaklingar hafa árlega verið 3-4 mánuði á vinnumarkaði eða jafnvel árum saman samfellt á vinnumarkaði. Kerfið er bara svona. En er þetta heppilegasta kerfi fyrir einstaklinga og samfélag? Er heppilegt að festa hluta foreldra í fátæktargildru við fæðingu barns þegar við viljum draga úr fátækt barnafjölskyldna? Hvort er betra fyrir einstaklinginn, jafnrétti á vinnumarkaði eða atvinnulífið að ungt fólk eignist börn við lok námstíma eða fari á vinnumarkaðinn og fresti barneignum? Spyr sá sem ekki veit. Þá lokið umræðum störf þingsins. Tekið fyrir annað mál á dagskrá. Sérstök umræða mótun eigendastefnu ríkisins fyrir bújarðir. Málshefjandi er hv. þingmaður Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson verður til svara. Og hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir að taka þátt í þessari umræðu sem hverfist eigendastefnu eða stefnuleysi bújarðir í eigu ríkisins. Þrisvar hefur sú sem hér stendur lagt fram þingsályktunartillögu varðandi málið, tvisvar náð að mæla fyrir málinu en aldrei náð afgreiðslu. Taka má fram að umsagnir sem bárust við þessar framlagningartilraunir voru ýmist á þann veg að umsagnaraðilar tóku undir markmið tillögunnar og mæltu með framgangi hennar eða gerðu ekki athugasemdir við efni hennar. Auk þess sem fjárlaganefnd hefur ítrekað hnykkt á mikilvægi þess í greinargerðum sínum. En vil ég því vekja athygli á þessu mikilvæga máli sem snertir fjölskyldur og samfélög víða land miklu máli. Þar sem forræði ríkisjarða er á hendi fjármála- og efnahagsráðuneytisins, samanber jarðalög nr. 81/2004, þá er eðlilegt að beina fyrirspurn til viðkomandi ráðherra, en aftur má velta fyrir sér hvort ekki væri eðlilegt að landbúnaðarráðherra ætti aðkomu að málum. En jarðalögin kveða á kaup, sölu og aðra ráðstöfun ríkisjarða. Þau ná aftur á móti ekki yfir opinbera stefnu eigendastefnu ríkisins. En rifja má upp að árið 2013 skipaði umhverfis- og auðlindaráðherra starfshóp landnotkun í dreifbýli og sjálfbæra landnýtingu. Í lokaskýrslu starfshópsins frá ágúst 2015 kemur fram að mikilvægt sé að móta eigendastefnu fyrir landeignir í eigu ríkisins. Hvernig ber að nýta og ráðstafa þeim, þar með talið hvort og hvaða jarðir skulu vegna sérstöðu sinnar vera í eigu ríkisins, hverjar megi selja og hverjar leigja, og þá eftir atvikum með hvaða kvöðum. Því vil ég spyrja hæstv. ráðherra, liggur fyrir áætlun sölu eða útleigu bújarða? Hver er staðan í vinnu við nákvæma skráningu jarða á forræði ríkisins og hvenær er áætlað að henni ljúki? Margar jarðir í eigu ríkisins hafa mikla sérstöðu með tilliti til náttúru, sögu og menningar, en flestar bújarðir og jarðarhlutar eru í umsjón stofnana ríkisins eða ábúenda sem hafa þær til afnota gegn leigugjaldi. Mikilvægt er að ríkið marki sér stefnu því í gegnum árin hefur víða komið upp sú staða að fólk sem hefur viljað setja stað á jörðum, hefja búskap og setja sig niður hefur ekki fengið það því vinnu og verkferla virðist vanta. Auk þess sem ráðstöfun jarða getur verið snúin ef nýtingaráætlanir eru ekki til staðar og verkfæri til úttektar bá. Hæstv. forseti. Ég ætla ekki að tiltaka einstaka dæmi sem upp hafa komið, en vitað er að mikið er í húfi fyrir sveitarfélög sem byggja afkomu sína að stórum hluta á landbúnaði og ferðaþjónustu. Fari jarðir úr ábúð og ekki er samfella í búskap, kostar það mikið. Túnin fara úr rækt og menn þurfa að koma sér upp nýjum bústofni. Það gilda nefnilega ekki sömu aðferðir við sölu á húseignum og jörðum sem í ábúð eru og standa undir búskap. Sú staðreynd að ríkissjóður á 400 jarðir eða rúmlega það sem flestar eru nýttar til landbúnaðar felur í sér mikil tækifæri til að styrkja byggðir og styðja við íslenskan landbúnað sem býr yfir mikilli þekkingu og verðmætum sem felast meðal annars í heilbrigðum bústofni og þekkingu bænda á landinu. Sú þróun að sífellt fleiri jarðir fara á ábúð veikir hinar dreifðu byggðir sem eru mikilvægar út frá byggðasjónarmiðum og tryggja matvælaframleiðslu og jafnrétti til búsetu. Ríkið
getur haft veruleg áhrif á þetta allt saman en skilgreina þarf hvers konar land skuli vera í eigu ríkisins og þar með hvaða landsvæði teljist heppilegra að sé í eigu einkaaðila. Nú þegar sérstaklega er þörf á aðgerða í loftslagsmálum finnst mér liggja beinast við að ríkið gangi fram og uppfylli samninga við bændur sem nú þegar eru til staðar varðandi skógrækt. Þannig reiknast mér til að ná megi loftslagsmarkmiðum ríkisstjórnarinnar, styrkja byggð, styðja við atvinnuuppbyggingu og styrkja ferðaþjónustu, fegra og bæta landið og margt fleira. Hæstv. forseti, eitthvað virðist lítið hafa verið gert til að selja og setja jarðir í ábúð og auglýsa þær. Líklega vantar reglur það hvar og hvernig á að auglýsa. Góðar jarðir hafa einfaldlega verið látnar drabbast niður vegna aðgerðaleysis af hálfu ríkisins. Þessu þarf að breyta. Ég vil því að lokum spyrja hæstv. ráðherra, hvenær geta þeir aðilar sem segja má að hafa verið fastir í kerfinu búist við svörum frá ráðuneytinu? Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir frumkvæði hv. 4. þingmanns Norðausturkjördæmis, Þórunnar Egilsdóttur, að þessari umræðu. Við stöndum frammi fyrir talsverðum áskorunum í landbúnaði, almennt í landbúnaðarmálum. Það er af ýmsum toga. Það tengist framleiðslunni, það tengist byggðaþróun, það tengist líka fjárhagslegum þáttum sem við horfðum fram á núna á eftirhrunsárunum og það tengist líka alþjóðlegum samningum og fleiru sem við höfum verið að ræða hér á undanförnum árum og enn verið að ræða nýlega búvörusamninga og vanda sauðfjárbænda. Vandinn af ýmsu tagi og þetta leiðir fram mikilvægi þess að það sé tekið á þessum málaflokki með heildstæðum hætti til að tryggja byggð og búsetu allt land og matvælaframleiðslu eins og hv. þingmaður kemur hér inn á. Mig langar jafnframt til þess að nefna að í stjórnarsáttmála nýrrar ríkisstjórnar kemur fram að ríkisstjórnin hyggst kanna leiðir til að setja skilyrði við kaupum á landi sem taka mið af stefnu stjórnvalda þróun byggðalandnýtingu og umgengni auðlindir. En það er dálítið annað mál. Hagfræðistofnun Íslands hefur unnið úttekt á ábúðarjörðum í eigu ríkisins þar sem lagt var mat á kosti og galla þess að setja ríkisjarðir í ábúð og ráðuneytið hefur jafnframt unnið að gerð eigendastefnu land og auðlindir í eigu ríkisins sem tekur meðal annars til ábúðarjarða í eigu ríkisins. Í október í fyrra birti fjármálaráðuneytið drög að meginþáttum nýrrar eigendastefnu sem auk annarra þátta byggði á úttekt Hagfræðistofnunar. Nú stendur yfir vinna við að yfirfara þær athugasemdir sem bárust og beturumbæta þau drög sem birt voru. Ég sé fyrir mér að hér gæti verið skynsamlegt að koma saman ráðgjafahóp í fjármálaráðuneytinu sem mun koma til ráðgjafar endanlegar tillögur og inn í þann hóp mætti kalla til fulltrúa sveitarfélaga, ráðuneyti sveitarstjórnarmála og landbúnaðar og jafnvel bændasamtakanna. En þetta er vinna sem brýnt er að ljúki sem fyrst. Það er nú ekki tími hér til þess að fara yfir allt það sem segir í skýrslu Hagfræðistofnunar en þar er nú meðal annars komið inn á það að heildarleigutekjur ríkisins af ábúðarjörðum séu litlar og standi ekki undir ávöxtun ríkisins af þessum eignum né nauðsynlegum rekstrarkostnaði kerfisins og að ábúðarkerfið hafi í raun verið fjármagnað með sölu ríkisjarða og það má svo sem segja það að það sé ekki sjálfbær leið til lengri tíma en þetta er auðvitað bara eitt sjónarhorn á málið að spyrja hvernig ábúðarkerfið hefur komið út í þessu ríkisfjármálalega tilliti. Það eru svo margir aðrir þættir þar með talið byggðatengdir þættir og matvælaöryggissjónarmið sem þarf að taka með í myndina. Hér er spurt sérstaklega hvort fyrir liggi áætlun sölu eða útleigu ríkisjarða. Ég ætla bara að byrja á því að segja að ég tek undir með hv. þingmanni að stjórnkerfið hefur ekki verið að standa sig í því að veita svör þegar spurt er hvort jarðir séu lausar til ábúðar
eða hvort standi til að koma þeim í sölu, leigu eða með hvaða hætti standi til að ráðstafa þeim. Og ég vil gera sérstakt átak í því að koma þessum hlutum í lag. En ríkissjóður stærsti einstaki landeigandi jarða á Íslandi og forsendur fyrir eignarhaldinu geta verið mjög ólíkar, auk þess sem rök fyrir eignarhaldinu geta breyst yfir tíma, en einmitt á þessum atriðum ætlað að taka í nýrri eigendastefnu. Ég get sagt hér að það varðandi þær jarðir sem í ríkiseigu, þá liggur engin heildstæð áætlun fyrir sölu þeirra né útleigu. En við þurfum að flokka allar þessar jarðir og spyrja okkur hvernig þeim verður best ráðstafað í þágu þeirra markmiða sem við sækjumst eftir. Þetta ætti allt að leysast með nýrri eigendastefnu. Nú varðandi vinnu við skráninguna, þá það eitt af áhersluverkefnum ríkiseigna að ljúka því, skráningu allra eigna, réttinda og auðlinda í miðlægan korta- og landupplýsingagrunn sem grundvöllur markvissa stefnu á þessu sviði. Þessi vinna komin vel á veg, meðal annars með nýjum korta- og landupplýsingagrunni þar sem búið að afmarka staðsetningu ríkisjarða og í mörgum tilfellum með landamerkjum. Reiknað með að þessari vinnu ljúki á komandi mánuðum og varðandi þá sem hafa beðið, verið fastir í kerfinu eins og málshefjandi nefndi hér áðan, að þá þessi vinna aðeins mislangt komin eftir einstökum landsvæðum. Það hefur verið unnið að lausn, en ég vonast til þess að hún geti fallið vel að heildstæðri sýn sem nú unnið að, eins og ég hef vikið að, og vonast til þess að við getum innan tiltölulega skamms tíma brugðist við því sem þegar komið fram í kerfinu. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti. Ég vil byrja á að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur, fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli sem eigendastefna ríkisins fyrir bújarðir Eins og hv. málshefjandi kom inn á þá kom mjög skýrt fram í lokaskýrslu starfshóps landnotkun í dreifbýli og sjálfbæra landnýtingu árið 2015 fram mikilvægi þess að ríkið mótaði sér skýra og opinbera eigendastefnu fyrir sínar landareignir og að ráðstafanir þeirra og réttindi hefðu hagsmuni nærsamfélagsins og þjóðfélagið í heild í huga. Það hlýtur því að skipta mjög miklu máli að slík stefna verði kláruð hratt og örugglega. Ég hlýt að fagna því eins og kom fram í máli hæstvirts fjármálaráðherra að sú vinna sé að einhverju leyti farin af stað innan ráðuneytisins, en við hljótum að leggja áherslu á að þetta verði bara drifið á og klárað. Og við hljótum að leggja áherslu á að það verði í þessari stefnu mótað opið og gott ferli fyrir ákvarðanatöku varðandi ríkisjarðir, hvort sem til stendur að leigja þær eða selja. Hv. fjármálaráðherra kom inn á það að það kæmu litlar tekjur inn á leigujörðunum, samt ekki skárra að fá einhverjar tekjur heldur en engar. Ég bara spyr mig. Margar þessara jarða sem í eigu ríkisins hafa mikla sérstöðu með tilliti til ýmissa þátta, svo sem náttúru, sögu og menningar, en það þýðir þó ekki að það sé ásættanlegt að það standi ónotaðar og í eyði. Það nauðsynlegt að ríkið svari því með skýrum hætti hvaða jarðir megi selja, hverjar leigja og skilgreina sömuleiðis þá með hvaða kvöðum það verði gert. Það mikilvægt að halda landinu í byggð og til háborinnar skammar fyrir ríkið að láta ríkisjarðir grotna niður. Og þá ég ekki byrjuð á að nefna þau áhrif sem þessar jarðir hafa í tengslu við umhverfismálin eða geta haft í tengslu við umhverfismálin, en ég mun koma betur inn á það í seinni ræðu minni. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Hún er mikilvæg og þakka hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur og ég sammála mörgu því sem kom fram hér í hennar máli. Ríkisvaldið hefur staðið fyrir átaki undanfarin ár sem hefur verið kallað brotnar byggðir. Og það felst í því að bæta þeim samfélögum það með einhverjum hætti þar sem fólksfækkun hefur orðið. Og einn af þeim sveitarfélögum sem flokkast undir brotnar byggðir Skaftárhreppur. Og mér langar aðeins að segja ykkur hérna frá einu dæmi úr Skaftárhreppi, hvernig ríkisvaldið stendur sig nú í því að koma í veg fyrir að fækki í samfélögum og byggðir verði brotnar.
Það var ein ríkisjörð í Skaftárhreppi þar sem ábúð hófst 1986 og tóku ábúendur jörðina leigu af ríkinu til 10 ára án allra mannvirkja. En árið 1996 sækjast ábúendur eftir því að jarðir verði sameinaðar, það er að segja ríkisjörð sem var við hliðina, og allar nefndir sem koma að þessu voru sammála því að þetta væri gerlegt, en ekkert gerðist. Þetta er 1996. Árið 2001 voru ábúendur beðnir að ríkisvaldinu að sækja aftur sameiningu jarðanna og það var gert og allar nefndir samþykktu. Eftir að hafa margítrekað að málið yrði klárað kemur loksins bréf 2016 og í því bréfi kemur fram að ekkert hafi verið því til fyrirstöðu að afgreiða málið og hafi ekki verið síðan 2013. Enn telja þeir þó að það þurfi að skoða málið betur og enn hefur ekkert gerst 22 árum síðar. Frá því fyrst var sótt sameiningu jarðanna. Auðvitað er þetta algjörlega óásættanlegt og ég held að við verðum að setja okkur í spor þessa fólks. Bænda sem búa á ríkisjörðum, myndum við vilja það að væri komið svona fram við okkur. Að okkar lifibrauð, hvort við getum haldið því áfram, að því ekki svarað og það eru liðin 22 ár síðan. Ég vona svo sannarlega að hæstv. Fjármálaráðherra taki á þessu eins og hann nefndi hér og ég fagna því. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Una Hildardóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur fyrir að óska eftir þessari þörfu umræðu hér í þingsal og sömuleiðis hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra fyrir að vera hér til andsvara. Það er augljóst að Ísland mun fara fram úr heimildum sínum til losunar á gróðurhúsalofttegundum samkvæmt Kyoto-bókuninni. Ísland mun þurfa að kaupa sérstakar losunarheimildir og er það óraunhæft að við náum að standa við alþjóðlegar skuldbindingar okkar í kolefnislosun árið 2020. Ísland er einnig skuldbundið samkvæmt Parísarsáttmálanum og til þess að ná markmiðum samningsins verðum við að byrja strax að binda meira kolefni en við losum. Þó einhver hluti ávinningsins af landgræðslu og skógrækt muni ekki teljast gagnvart skuldbindingum Íslands innan sáttmálans er aukin kolefnisbinding í jarðvegi og gróðri engu að síður mikilvægur þáttur í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi stafar að langmestum hluta af landnotkun og vistkerfum sem hafa raskast vegna landnotkunar. Það eru tveir þættir stærstir, land sem hefur mist gróðurþeki og svo framræst votlendi. Við getum snúið þessari þróun við með endurhæfingu hnignaðs og örfokalands sem og endurheimt framræstra votlenda sem við eigum nóg af. Jafnframt þarf að vakta þessi svæði vel og sjá hvaða árangri þessar aðgerðir skila svo rökstyðja megi að þessar aðgerðir telja að fullu í sáttmálanum þegar kemur að endurskoðun hans árið 2020. Þó framræsing votlenda hafi valdið gjörbyltingu í íslenskum landbúnaði á síðustu öld er staðreyndin sú að einungis 13% af hinu framræsta landi er nýtt til túnræktar og því eru tækifæri mörg þar. Virðulegi forseti, baráttan gegn hlýnun jarðar verður ekki háð á einum vígvelli. Vinna stjórnvalda við að minnka kolefnisfótspor Íslands fer ekki bara fram í umhverfisráðuneytinu. Ríkiseignir hafa tækifæri til þess að nýta þær eyðijarðir sem eru í umsjón þess undir kolefnisbindingu. Og það er mikilvægt að eigendastefna ríkisins fyrir bújarðir verði unnin með umhverfissjónarmið í huga. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Já, ég vil bara taka undir orð hv. þingmanns Unu Hildardóttur sem var hérna áðan og tók umhverfispunktinn á þetta sem að ég sleppi þá bara í bíli. En það var sent beiðni sérstakar umræður og þar var spurning nr. 2 kannski einna áhugaverðust allavega frá mínum bæjardyrum séð þar sem að það að setja sér eigendastefnu finnst mér bara að vera sjálfsagt já. Ég þarf ekki að pæla neitt meira í því. En þá hver staðan er á vinnu við nákvæma skráningu jarðar á forræði ráðuneytisins og þá bara ríkisins yfir leitt. Þetta væri mjög áhugavert að heyra nánari svona skýringar og svör á. En ríkið er með almenna eigendastefnu og almenna eigendastefnan samþykkt 2012 með leyfi forseta hún tekur einungis til aðila sem falla undir e-hluta ríkisreiknings, það er að segja sameignar og hlutafélög sem ríkið á hálfu eða í meirihluta en
Þar líka, með leyfi forseta, gert ráð fyrir því að öll félög sem ríkið hefur aðkomu að sjá sér hag í því að fylgja tilmælum og markmiðum eigendastefnunnar þessarar almennu, enda stjórn og stjórnendum í hag að aðkoma eigenda að starfsemi félagsins og ábyrgðarskil milli þessara aðila byggja á gagnsæjum og skýrum reglum. Og reglurnar sem eru raktar hérna þar upp í 10 liðum eru mjög almennar og góðar. Og það kannski spurning þar sem að ekki tilbúin þá sérstök eigendastefna fyrir bújarðir, hvort að það sé ekki allavega verið að reyna að fylgja þá þeim almennu viðmiðum sem að við höfum þó til hliðsjónar. Og ég bara þá ítreka aftur umhverfisverndarpunktin sem kom hérna fram áðan. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurlands kjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur fyrir að vekja máls á þessum málefni sem svo nátengt byggðaþróun í landinu og ég vil þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir hans svör og hérna áðan. Við erum að ræða hér ráðstöfun og eignarhald ríkisjarða, bújarða, eða hvort sem munu vera 400 talsins, ef ég heyrði rétt, og hvort að ríkið ætli að hafa þessar jarðir áfram í fanginu. Hæstv. fjármálaráðherra hefur hér rætt að setja saman ráðgjafahóp, enn og aftur ráðgjafahóp þetta málefni, en mér heyrðist á máli hæstv. ráðherra að það væri nokkrir slíkir hérna sem hafa verið að starfa þessu málefni hingað til og ég fagna því auðvitað ef áætlun kemur frá ríkisstjórninni útleigu eða sölu á eignum ríkisins og sérstaklega bújörðum. Ég fagna því að þessi stefna lítur dagsins ljós. Margar jarðir hafa mikla sérstöðu ef litið til náttúrugæða eða náttúrufegurðar. Það þarf auðvitað að vanda sölu ef á að selja þessar bújarðir sem eru í eigu ríkisins. Þetta er mikilvægt fyrir sveitarfélögin, ég vil benda á það, þetta er mikilvægt fyrir sveitarfélögin að þessar jarðir séu nýttar og drabbist ekki niður í höndum ríkisins. Við viljum auðvitað líka einnig að ríkisjarðir, ef ákveðið verður að selja þær, það fari í opið og gegnsætt söluferli. Við viljum vanda til verka í þessum málum. Það er stefna míns flokks, Flokks fólksins, að halda landinu öll í byggð, blómlegri byggð og ríkisjarðir séu nýttar af eigendum til landbúnaðarnota. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur kærlega fyrir þessa umræðu, mikilvæg umræða og þörf en ekki síður fyrir greinargóð svör hæstv. ráðherra sem að mér finnst vita á gott. Ég tel afar brýnt og við í Viðreisn að það verði mótuð eigendastefna ríkisins varðandi þetta en í prinsippinu vil ég þá geta þess að mér finnst að ríkið eigi ekki að vera eigendur jarða. Það skiptir mjög miklu máli að við sjáum fram á það og byggjum upp þannig umhverfi að það verði hér einmitt blómleg byggð allt land, að við verðum með þannig umhverfi að búvörusamningar líka styðji það, að fólk geti stundað landbúnað á jörðum þvert og vítt á breyttu landi. Það skiptir gríðarlega miklu máli. En varðandi mótun eigendastefnu þá tel ég líka mikilvægt að hafa í huga meðal annars niðurstöðu þeirra nefnda sem var skipað á sínu tíma varðandi innanríkisráðherra og það var í kjölfarið á umræðunum hverjir mega kaupa hér jarðir almennt. Og þar eru nokkur góð leiðarljós sem við verðum að hafa í huga. Það er að gæta jafnræðis eins og kostur er, ekki mismuna eftir þjóðerni eða búsetu, en það er engu að síður hægt að fara í ákveðna sérreglur svo lengi sem við erum ekki að mismuna einmitt á grundvelli þjóðernis, umbuna Íslendingum umfram aðra. Frekar gera ákveðna kröfur eins og kemur skýrt fram í þessari nefnd sem að reyndar núverandi dómsmálaráðherra sat í líka og fulltrúi þáverandi landbúnaðarráðherra,
þá eru þessi ágætu leiðarljós sem ég tel mikilvægt að hafa í huga þegar við mótum eigendastefnu ríkisins og þegar við förum að selja bújarðir, vonandi einmitt til bænda til þess að rækta áfram, af því við getum sett fram tillögur samkvæmt dómstólnum að setja sérreglur á grundvelli landbúnaðarmála, á grundvelli þess hvernig við ætlum að tryggja matvælaframleiðslu. Og þá ekki síst, af því að reglurnar verða að vera almennar, að ef við ætlum að fara í undanþágur þá getur þær verið byggðar á eftirfarandi atriðum: fyrirhugaðri notkun, þjóðhagslegri hagkvæmni, áhrif á umhverfi og samfélag, afstöðu sveitarstjórnar, gegnsæi eignarhalds og þörf fyrir land með tilliti til landnotkunar. Ég held, herra forseti, að við höfum í rauninni öll þau gögn sem við þurfum til þess að geta mótað eigendastefnu og ég vil hvetja hæstv. ráðherra til dáða í þeim efnum. Til máls tekur þá hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna þessari umræðu hér því ég hef í tvígang lagt fram fyrirspurnir málið en svar hefur ekki borist. Í reglum ráðstöfun ríkisjarða frá 2011 segir að þeim skuli að jafnaði ráðstafað til ábúðar eða útleigu með leigusamningum, þannig að best samræmist markmiðum búsetu og landbúnað. Þessum reglum hefur ekki verið fylgt síðustu ár. Ráðstöfun ríkisjarða margþætt hagsmunamál fyrir nærsamfélagið. Þegar jörð fyrir eyði hefur það fjölþætt áhrif og raskar samfélagsgerð þar sem síst skyldi. Það líka mikið hagsmunamál fyrir einstaklinga sem hætta búskap og hefur oft bein áhrif á afrakstur ævistarfsins að gefast tækifæri til að selja búfé og búnað til þess sem vill taka upp búskap á jörð. Á sama hátt það mikið hagsmunamál fyrir þann sem vill hefja búskap á jörð að hafa tækifæri til að kaupa búfé og búnað af þeim sem fyrir var. En svo eru það almannahagsmunir sem felast í viðhaldi á verðmætum þeirra eigna sem eru í eigu ríkisins. Sú staða sem nú uppi hefur verið uppi síðustu ár lýsir miklu virðingar og skilningsleysi fyrir verðmæti auðlinda á landi, bæði náttúrulegra auðlinda og þeirra sem eru byggðar upp með ræktun á landi og bústofni. Og eins og áður sagði þá felast miklir almannahagsmunir í ráðstöfun ríkisjarða og þeir geta vissulega falist í öðru en nýtingu ríkisjarða til búskapar. Ég fagna þess vegna því að það hilli undir stefnu varðandi ráðstöfun ríkisjarða og hún þolir ekki bið. Það ekki að ástæðulausu að því sé haldið fram að ríkið sé lélegur bóndi. Því óháð eignarhaldi og nýtingu lands það hlutverk bónda að viðhalda og byggja upp verðmæti auðlinda á landi sem hann hefur umsjón með. Í því felst sjálfbærni. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég vil sömuleiðis þakka hv. málshefjanda fyrir að hefja þessu umræðu og hæstv. fjármálaráðherra fyrir hans svör og fyrir það leiðarljós sem fyrir það ljós sem hann kastaði á hvaða vegferð hann telur hægt að setja í þetta málefni. Og í öllum aðalatriðum get heils hugar tekið undir það því að ríkið hefur of lengi trassað það að taka málefni ríkisjarða föstum tökum og svara þeim spurningum sem upp hafa komið. Þetta í kjölfar þess að við flytjum jarðasjóð ríkisins á milli ráðuneyta þar sem einhvern hátt slitnar þessi keðja. Auðvitað það svo að ábúðakerfið sem slíkt þarf að taka endurskoðun með breyttum breytanda og breyttum tíðaranda. Ég held að það sé nákvæmlega það verkefni sem hæstv. ráðherra nefndi hér þegar hann nefndi möguleika á því að sitja það starfshóp, að ábúðakerfið sjálft verði að taka breytingum og ábúðalöggjöfin í landinu sem slík, því hún gildir sjálfsögðu fyrir miklu fleiri heldur en bara ríkisjarðir, heldur allar jarðir. Ég held að félagslegt hlutverk ríkisjarðanna sé líka eðlilegt að við endurskoðum. Það var eðlilegt og mikilvægt að við munum til hvers vegna ríkið heldur á öllum þessum jörðum. Það hafa bæði félagslegt úrræði og byggðarlegt úrræði eins og hefur verið nefnt. Og ég held að markmið með nýjum búvörusamningum, nýliðunarstuðning og slíkar hluti hafi ákveðnum hætti tekið við af því sem áður var verkefni jarðasjóðs ríkisins. Í þriðja lagi vil ég segja að ég held að við eigum með markvissum hætti að losa eignarhald ríkisins á þessum jörðum, selja þær
ná samkomulagi við þá sem að sitja þessar jarðir í dag og losa þessar eignir. Ég held að sé ákaflega góður tími núna til þess að gera átak í sölu ríkisjarða og undirbúa það vel til þess að styrkja byggð, til þess að mögulegt sé að stækka bú og efla byggðina og efla landbúnaðinn, og því að auðvitað er það þannig að sjálfseignarbúskapurinn er sterkasta og öflugasta form á rekstri þessara mikilvægu fyrirtækja sem búskapur er, og sjálfstæðir bændur eru alltaf sterkastu varðmenn sveitanna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, eins og fram hefur komið er ríkið stærsti einstaki landeigandi hér á landi og fer með ráðstöfun margra bújarða og jarðahluta og þjóðlenda. Það er því ljóst að ráðstöfun þessara eigna getur haft gríðarmikil áhrif á búsetu og landnotkun innan ákveðinna svæða og auðvitað á landsvísu. Það er auðvitað óásættanlegt að fjármálaráðuneytið sé ekki fyrir lifandis löngu búið að ljúka við gerð stefnu varðandi jarðir í ríkiseigu. Málaflokkurinn hefur nú verið hjá ráðuneytinu í nokkur ár og þetta er ekki í fyrsta skipti sem að umræðan þessi mál hefur átt sér stað í þinginu og hefði því ráðuneytinu átt að vera löngu ljós og skýri vilji þingsins að mótuð yrði eigendastefna. Þá er auðvitað algjörlega óásættanlegt, eins og kom fram hjá hæstv. Málshefjanda, að þó nokkrir aðilar hafi búið við það tíma að vita ekki hver staða þeirra er og framtíð. Ábyrgð ríkisins er því mikil og það er ekki eingöngu út frá byggðasjónarmiðum eða með tilliti til styrkingar landbúnaðar, heldur skipta þessar jarðir einnig máli þegar kemur að framlagi Íslendinga gagnvart loftslagsbreytingum. En að minnsta kosti hluta þessara jarða mætti auðveldlega nýta í skógrækt, í uppgræðslu og mögulega endurheimt votlendis. Þá eru einnig mikil tækifæri til þess í einhverjum tilfellum að nýta jarðhita á þessum jörðum til aukinnar matvælaframleiðslu. Herra forseti, betur má duga skal og ég trúi ekki öðru en að ráðherra einhendi sér í það nú með starfsfólki sínu í ráðuneytinu að ljúka við eigendastefnu ríkisins fyrir bújarðir. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, það er gott að eiga hér orðastað við hæstvirtan fjármálaráðherra þetta mál. Hann er jú yfirmaður ríkisjarða og svo má orði komast og það er líka gott að hann fái svona að heyra sögurnar hvernig ríkið er að koma fram við fólk sem býr á ríkisjörðum. Nú, hæstvirtur ráðherra nefndi það hér áðan að hann ætlar að gera átak í því að stytta meðal annars þann tíma sem fer í því að svara erindum og svo framvegis og ég fagna því heils hugar og það er nú til dæmis bara líka hægt að setjast inn á kontór hjá embættismönnum sem að hafa þennan málaflokk á sinni könnu og benda þeim bara á það að það sé mjög einfalt mál að svara þessu bara hratt og vel. Nú, ég vil einnig beina aðeins sjónum hérna að unga fólkinu og endurnýjun í landbúnaði þegar kemur að ábúð á ríkisjörðum. Það eru mörg dæmi þess og við höfum að fagna því að til dæmis börn ábúenda vilja taka við rekstri, en þá komum við að vandamáli. Unga fólki eins og við þekkjum, það vill náttúrulega bæta húsakost, það vill stækka við sig og svo framvegis, tækjabúnað og annað slíkt í landbúnaði. En þá koma þau að lokuðum dyrum hjá ríkisvaldinu. Ríkisvaldið heimilar ekki neinar stórbyggingar, það er ekki hægt að fara í neinar fjósabyggingar. Ef það er hægt þá er það í mesta lagi þannig að það er hægt að taka þá smá skika úr jörðinni og byggja þar. Og þið sjáu það að fólk vill náttúrulega hafa sitt umhverfi þannig að það geti notað allt landið og svo framvegis og haft eitthvað það að segja þegar það fer í svona stóra framkvæmdir. En þá er spurningi þessi, er þá bara ekki hægt að kaupa jörðina? Jú, ef að ríkisvaldið heimila og í þeim tilfellum þess að ríkisvaldið hefur heimilað að selja jarðir, þá taka þeir ræktarland undan jörðunum og færa landgræðsluna í té. Þannig að allt ferli í þessu er mjög þungt vöfum og erfitt og ég segi enn og aftur, ég vil hvetja hæstvirtan fjármálaráðherra til þess að fara nú hratt og vel í það að leysa þetta og gera þetta þannig að fólk getur vel við unað. Til máls tekur nú hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, herra forseti, ég hef haft mikinn áhuga á þessu máli eins og hv. framsögumaður hér og lagt fram ítarlegar fyrirspurnir, meðal annars til fjármálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og dómsmálaráðherra ábúð á jörðum í eigu ríkisins sem sýnir nú hvað málið er dreift í kerfinu og ég á meira að segja ennþá ósvaraðar ansi margar spurningar úr fjármálaráðuneytinu sem kannski nýtast við þá vinnu sem fram undan er. Því við hljótum að vera sammála það að það er algjörlega óásættanlegt að við sjáum jarðir bókstaflega fara í eyði bara vegna þess að stjórnsýslan er ekki að klára sín mál. Það er fólk sem vill setjast að í sveitum en hefur ekki tækifæri til þess vegna þess að eigendastefnan liggur ekki fyrir. En á meðan eigum við að horfa til þess að hér eru í gildi bæði ábúðarlög og jarðarlög. Á meðan ekkert annað hefur verið ákveðið þá á að mínu mati auðvitað að fara eftir þessum lögum. Þar er meðal annars kveðið á að eigi að auglýsa jarðir. Það hefur ekki verið gert mjög lengi eins og hér hefur verið rakið og það er mjög margt undir sem ekkert hefur sérstaklega verið rætt eins og fjallskil og annað slíkt með jörð sem hefur farið úr ábúð. Ég trúi því að við viljum öll hafa búsetu í blómlegum sveitum og nýta tækifæri til að rækta landið, vernda það og nýta á sjálfbæran hátt. Við erum að tala samfélög fólks oft á stórum svæðum og við megum ekki gleyma því að ef mörg göt verða á þessum svæðum þá þýðir það eða getur þýtt að smá saman leggst búskapur af og úr verður órækt. Við þurfum að gæta þess þegar eigendastefnan er sett að fjármunir ráði ekki einungis för, þar að segja við förum ekki bara eftir hagstæðasta tilboðinu. Þá munu auðmenn halda áfram að kaupa jarðirnar fremur en venjulegt fólk. Þeir eru ágætir auðmennir en það hlýtur að skjóta skökku við í byggðastefnu að selja frekar jarðir til þeirra sem búa ekki í samfélögunum fremur heldur en til fólks sem þar vill búa. Það sést á vefsjá ríkiseigna að við erum að tala jarðir út allt land, í blómlegum sveitum sem auðvitað á að selja til aðila sem ætla þar að búa. Það má ætla að hagur nærsamfélags sé sá að jarðirnar séu einfaldlega ekki seldar til hæstbjóðenda. Við eigum að huga því að gera eins og Norðurlandaþjóðirnar hafa gert. Í löggjöf þeirra eru gerðar skilgreindar kröfur til landeigenda, bæði búsetuskilyrði og líka meðferð auðlindarinnar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, þetta er ágæt umræða að hingað til og ég þakka fyrir hana. Það er eins í þessu eins og mörgu öðru að það er gott að hafa langtímaáætlun og mikilvægt og forráð yfir landi er eitt elsta og mikilvægasta verkefni stjórnmálanna. Þannig að það er mjög slæmt að ríkisstjórnin og fyrri ríkisstjórnir hafi ekki séð sér fært að mynda góða langtímaáætlun þetta. Það er einnig ótrúlegt að ekkert heildstætt landaupplýsingakerfi sé til ennþá sem sýnir hverja einustu landsbyldu og hefur tengingar í alla samninga og samþykktir sem að þeim tengjast. En það er mjög gott að heyra að þetta sé allt í vinnslu og horfir til betri vegar. Ég tek undir með mörgum öðrum hv. þingmönnum með það að umhverfisþættir og byggðaþættir skipti miklu máli í þessari meðferð. Ég get alveg samþykkt það að í einhverjum tilfellum þá er kannski eðlilegt að losa þessar eignir en það er mikilvægt að horfa til bæði menningar og sögu. Þá held ég einmitt að það séu kannski nokkur tækifæri sem eru helst til þess að nýta þessi lönd í. Ein væri þá skógrækt sem margir hafa nefnt og það er náttúrulega ein helsta leiðin til þess að binda koltvísýring og það er möguleiki ef við ráðumst í stórfellda skógrækt að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins sem að verður líklega ekki eingöngu gert með orkuskiptum og sennilega bara alls ekki. Og það er ljóst að sektir vegna vanefnda við Kyoto 2 samningin verða nú þegar háar þannig að það er að gera að spýta í lófana hvað skógrækt varðar. Þessu tengt þá eru miklu möguleikar í atvinnuuppbyggingu tengt skógrækt og sjálfbærni í timbri sem að myndi jafnframt draga úr innflutningi og gera okkur marga möguleika. En umfram allt þá þurfum við að vera að horfa til tækifæra í nýtingu ábúðarjarða, sérstaklega þeirra sem eru komin í eyði í tengslu við uppbyggingu og nýsköpun í landbúnaði. Það er fullt af tækifærum, nýta þau. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, aðeins að halda áfram því sem frá var horfið og ég vil eiginlega inna ef að hæstv. fjármálaráðherra gæti sagt okkur svolítið til tímalínu
eigendastefnuna, því nú er þetta búið að vera lengi og eins og hæstv. Ráðherra heyrir þá hvílir þetta þungt á þingmönnum þvert á flokka. Við viljum öll byggja hér upp öfluga eigendastefnu sem hefur það að markmiði að landið okkar sé í byggð, jarðirnar ræktaðar til hvaða nota svo sem það er, hvort sem það er til landbúnaðar eða uppgræðslu lands, skógræktar og svo framvegis. En það skiptir máli kannski að við getum fengið tímalínu og ég vonast til þess að allavega, svo ég tali fyrir mína parta, að við sjáum mál hér ekki áður en að árið allt er á enda runnið. En ég ítreka það sem við í Viðreisn höfum lagt mjög mikla áherslu á, að það er að við mótum hér almennar reglur eigendastefnu að jörðum. Hverjir það eru sem geta átt jarðir hér á Íslandi, og þá verða reglurnar að vera almennar. Og við vorum hér fyrr í dag að tala um alþjóðlegar skuldbindingar. Við getum ekki notað alþjóðlegar skuldbindingar eins og einhvern konfektkassa. Við verðum að virða alþjóðlegar skuldbindingar. Og þar gerum við líka ráð fyrir því að það sé ekki hægt að mismuna á grundvelli þjóðernis eða ívilna Íslendingum með einhverjum súrrealískum hætti, en við kunnum það svo sem líka að búa til sérreglur sem eru sérstaklega ætlaðar ákveðnum hagsmunahópum. Ég vara við því. En ég vil líka undirstrika það að það er svigrúm fyrir okkur sem land sem vill halda áfram að byggja upp öfluga matvælaframleiðslu að taka tillit til þess þegar við erum að móta slíka stefnu. Við verðum að gera það í samvinnu við sveitarfélögin. Það skiptir líka gríðarlega miklu máli frá þeirra viðhorf, af því þau hafa líka áhrif á það hvernig landið okkar verður í byggð. Getum við tengt þetta umhverfismálunum, einmitt skuldbindingum okkar varðandi loftslagsmálin. Það er mjög mikilvægt að hafa það í huga, en ég hvet ráðherra til þess að hafa almennar reglur, gegnsæjar reglur sem allir skilja og eru aðgengilegar öllum. Þá er komið að málshefjanda, hv. 4. þingmanni Norðausturkjördæmis, Þórunni Egilsdóttur. Hæstv. forseti. Ég vil þakka öllum þeim sem hafa tekið þátt hér í þessari umræðu. Hún hefur verið afar gagnleg, fróðleg og upplýsandi og ánægjulegt að sjá í rauninni hvað má segja að við séum bara nokkuð sammála, að hér sé mikið ákall það að hér verði mörkuð þessi stefna varðandi bújarðir í eigu ríkisins. Það er alveg rétt sem fram hefur komið, umhverfi landbúnaðarins hefur breyst alveg gríðarlega mikið núna á undanförnum árum. Bændur eru í fjölbreyttari störfum, í fjölbreyttari vinnu. Það er magnað að sjá allt það starf sem bændur hafa unnið í því að græða upp landið. Ríkið getur komið sterkt þar inn, það getur stýrt vinnunni í því og hjálpað til við það, og bændur eru svo sannarlega að hafa sýnt það að þeir eru tilbúnir í þá vinnu. Og svo má líka velta fyrir sér að hvernig við eigum að mæta því, hvernig við ætlum að endurnýja þessa starfsstétt. Við vitum að bændastéttin er ansi fullorðin og það er orðið þungt fyrir yngri bændur að taka við búum eða komast inn í búskap. Er hægt að búa til eitthvað umhverfi eða eitthvað umgjörð í kringum það á ríkisjörðunum, gera eitthvað í kringum það þannig að það veri fýsilegur kostur fyrir unga fólkið sem vill taka við bújörðunum, af því hér er gríðarlegur fjöldi orðinn á ungu, vel menntuðu, færu fólki sem er tilbúið að taka við landinu og rækta það áfram og skila því í betra ástandi en við tókum við því. Og það er það sem að góður bóndi gerir. Og ég þekki ekki aðra bændur en þá sem hafa það að markmiði að laga allt í kringum sig. En ég fagna orðum fjármálaráðherra, hann ætli núna að fara að leggja áherslu á það að svara fólki og fólk fara að fá svör sem hefur verið í óvissu. Það er mjög, mjög mikilvægt að einstaklingarnir og fjölskyldurnar fá að vita um það. En eins og ég segi, ég ætla bara að gera orð konunnar á mínum sem sagði, ég held að okkur sé bara ekkert að landbúnaði og ættum bara að drífa okkur í þetta. Loks tekur til máls í þessari sérstöku umræðu hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Já, hér hefur gefist tækifæri til þess að ræða nokkur meginatriði þessa stóra málaflokks og við höfum komið inn á það hér fleiri en ég eða nokkrir ræðumenn að ríkið er þessi mikli jarðaeigandi með 450 jarðir og tilurð eignarhaldsins er ólík misjöfn
Það hefur komið til af ýmsu, meðal annars af kirkjujarðasamkomulaginu. Stundum kom ríkið til hjálpar þegar bændur þurftu að bregða búi og ýmsar skýringar á því. En hverjar sem þær allar samanlagt eru, að þá blasir við okkur að það mjög brýnt að ljúka vinnu við eigendastefnuna og með eigendastefnunni ætlunin að gera eins konar flokkun á þessu eignasafni og spyrja spurninga þörfina fyrir eignarhald ríkisins. Það kunna að vera í eignasafninu jarðir sem eru hreinlega mjög kostnaðarsamar eða dýrar í rekstri en engin skýr ástæða væri fyrir áframhaldandi ríkiseign og þar væru þá augljósustu dæmin að ríkið ætti að láta frá sér jarðirnar. Síðan eru önnur dæmi þar sem að ræða mikilvægar landbúnaðarjarðir og þá þurfum við að leysa úr þessum álitamálum sem við höfum verið að tala hér í dag, hvort að þær jarðir verði þá boðnar til sölu, til leigu, til ábúðar og með hvaða skilyrðum það verði gert. En ég ætla bara að ljúka hér umræðunni með því að segja að ég heyri þetta skýra ákall að stjórnkerfið standi sig betur í stefnumótun og einfaldlega í viðbrögðum við erindum sem hafa borist í þessum málaflokki og mun setja málið í forgang. Sérstakri umræðu lokið. Tekið fyrir 3. dagskrármálið. Endurnot opinberra upplýsinga, það stjórnarfrumvarp 264. mál á þingskjali 366, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga endurnot opinberra upplýsinga. Með endurnotum opinberra upplýsinga átt við að almenningur eða lögaðilar noti upplýsingar í öðrum tilgangi en ætlunin var þegar opinberir aðilar söfnuðu þeim saman. Ágætis dæmi slík endurnot gæti verið að fyrirtæki í ferðaþjónustunni nýti upplýsingar hnitsetningu ferðamannastaða frá Landmælingum Íslands til að skipuleggja og auglýsa ferðir sínar. Þetta frumvarp snýst því ekki réttinn til aðgangs að upplýsingum, heldur hvernig nota megi upplýsingar sem almenningur getur þegar nálgast á grundvelli upplýsingalaga eða annarra laga. Reglur endurnot nú að finna í 7. kafla upplýsingalaga nr. 140 frá árinu 2012 sem var bætt við lögin til að innleiða tilskipun 2003/98/EB endurnotkun upplýsinga frá hinu opinbera. Þann 17. mars 2017 var tekin upp í EES-samninginn tilskipun nr. 2013/37 ESB sem breytir ákvæðum eldri endurnotatilskipunarinnar og með þessu frumvarpi verða þá efnisákvæði nýrrar tilskipunar innleidd í íslenskan rétt. Skýrar reglur endurnot opinberra upplýsinga þjóna þeim markmiðum stjórnvalda að almenningur og atvinnulíf geti nálgast opin gögn með ópersónubundnum upplýsingum á einum stað og að opin gögn verði gjaldfrjáls og endurnýtanleg eins og kostur er. Á þessu sviði hefur verið nokkur þróun síðustu misseri, til að mynda hafa stjórnvöld opnað miðlæga gátt á vefnum opingögn.is þar sem almenningur getur nálgast gögn sem heimilt að endurnota. Hins vegar liggur fyrir að það þarf að setja aukinn kraft í þetta verkefni, bæði hvað varðar fjölda gagnapakka sem hægt að nálgast á gáttinni og gæði gagnanna, þar að segja að þar sé að finna gögn sem nýtast almenningi raunverulega til að stuðla að atvinnu og verðmætasköpun. Markmið frumvarpsins meðal annars að styðja við þessa þróun. Í 1. kafla frumvarpsins kveðið á markmið laganna og gildissvið. Miðað við að þau taki til handhafa framkvæmdarvalds, þar að segja ríkis, sveitarfélaga, stofnana þeirra og annarra opinberra aðila. Notast við sömu afmörkun á gildissviði og gert í lögum opinber innkaup. Þá horft til þess að eftir gildistöku tilskipunar 2013/37 ESB taka reglur endurnot einnig til safna, bókasafna og skjalasafna, þar með talið háskólabókasafna. Réttur almennings til endurnota opinberra upplýsinga tryggður í 2. kafla frumvarpsins og mælt fyrir skilyrði hans. Endurnot opinberra upplýsinga eru þannig ekki leyfileg með hvaða hætti sem ekki má endurnota upplýsingar þannig að það brjóti í bága við önnur lög eða réttindi þriðja manns. Í 4. málsgrein 1. greinar endurnota tilskipunarinnar sérstaklega áréttað að slík endurnot megi ekki brjóta í bága við persónuverndartilskipun Evrópusambandsins. Öll vinnsla persónuupplýsinga við endurnot opinberra upplýsinga verður því að uppfylla ákvæði persónuverndarlaga.
Þá mega endurnot ekki heldur brjóta í bága við vernd hugverkaréttar samkvæmt höfundalögum, en þó er heimilt að endurnota upplýsingar sem hið opinbera á eitt slík réttindi yfir. Loks nær réttur til endurnota ekki til upplýsingar sem opinberir aðilar taka saman í viðskiptalegum tilgangi, þar að segja þegar vinnsla þeirra er hluti af starfsemi sem er rekin á samkeppnismarkaði. Frumvarpið gerir ráð fyrir að opinberir aðilar geti bundið endurnot upplýsinga sérstökum skilyrðum eða leyfisskilmálum. Skilyrðin þurfa að þjóna málefnalegum tilgangi, gæta skal jafnræðis við útfærslu þeirra og þau mega ekki takmarka möguleika á endurnotum eða samkeppni óhæfilega. Verði frumvarpið að lögum getur þá hið opinbera komið á fót stöðluðum leyfisskilmálum fyrir endurnotum að erlendri fyrirmynd. Vegna ágalla á orðalagi gildandi lagaákvæða um endurnot opinberra upplýsinga hefur ekki verið talin til staðar heimild til þess að binda endurnot slíkum skilmálum. Á miðlægri gátt stjórnvalda fyrir opin gögn er því einungis að finna leiðbeiningar, en þær geta með litlum breytingum myndað grunn að leyfisskilmálum ríkisins fyrir endurnotum opinberra upplýsinga. Opinberum aðilum er síðan óheimilt að veita sérleyfi til endurnota opinberra upplýsinga nema í þeim undantekningartilvikum þegar ætla má að upplýsingarnar verði ekki endurnotaðar án þess að slíkt leyfi liggi fyrir. Í 3. kafla frumvarpsins er fjallað um beiðni um endurnot og meðferð slíkra beiðna. Endurnotatilskipunin gerir skýrlega ráð fyrir að almenningur óski eftir heimild til endurnota með beiðni til viðkomandi stjórnvalds og slíkt beiðnakerfi er einnig við lýði samkvæmt dönskum og sænskum lögum. Þrátt fyrir þetta geta opinberir aðilar að sjálfsögðu einnig ákveðið að endurnot tiltekinna upplýsinga séu heimil án þess að fyrir liggi sérstök beiðni. Á miðlægri gátt stjórnvalda fyrir opin gögn skal birta opinberlega lista yfir þau gögn sem heimilt er að endurnota upplýsingar úr. Samkvæmt frumvarpinu verður skylt að afgreiða beiðni um heimild til endurnota svo fljótt sem verða má og ef afgreiðsla dregst umfram 20 daga ber að skýra beiðanda frá ástæðum þess að málið hafi dregist og hvenær afgreiðslu sé að vænta. Eftir 40 daga er heimilt að kæra afgreiðsluna til úrskurðarnefndar upplýsingamál sem úrskurðar rétt beiðanda til endurnota. Taka ber fram að í endurnotatilskipuninni er fresturinn reiknaður í virkum dögum en með frumvarpinu eru gerðar ríkari kröfur til opinberra aðila með því að reikna frestinn með frídögum og helgidögum. Þegar opinber aðili gerir upplýsingar aðgengilegar til endurnota er meginreglan sú að þær eru afhentar á því sniði sem þær eru varðveittar á. Þegar það er á annað borð mögulegt ber að veita aðgang að þeim á rafrænu, opnu og véllæsilegu sniði ásamt lýsigögnum og í samræmi við formlega opna staðla. Heimildir opinberra aðila til þess að taka gjald fyrir endurnot voru þrengdar með tilskipun 2013/37 ESB. Áður var opinberum aðilum óheimilt að innheimta hærra gjald vegna endurnota en nam endurheimt kostnaðar af meðferð þeirra auk þess sem kallaður var sanngjarn hagnaðarhlutur. Nú verður hins vegar að meginstefnu óheimilt að innheimta hagnaðarhluta heldur takmarkast gjaldtakan við beinan kostnað opinberra aðilans af meðferð gagnanna. Frumvarpið leggur áherslu á að gjaldtaka fari einungis fram þegar þörf er á, þannig fer gjaldtaka ekki fram nema samkvæmt birtri gjaldskrá sem opinber aðili hefur sett og forsætisráðherra hefur staðfest. Í flestum tilfellum mun þessi regla leiða til þess að endurnot verða heimiluð án sérstaks endurgjalds, en þá leiðir einnig af þessari stefnumörkun að hið opinbera mun ekki taka sérstaka þóknun fyrir endurnot á upplýsingum sem hið opinbera á hugverkaréttindi yfir. Samkvæmt endurnotatilskipuninni eins og henni var breytt með tilskipun 2013/37 ESB er skylt að tryggja heimild til að kæra ákvörðun opinbers aðila að synja beiðni heimild til endurnota. Frumvarpið gerir ráð fyrir því að ákvarðanirnar og önnur ágreiningsmál endurnotin verði kæranlegar til úrskurðarnefndar upplýsingamál en ekki gert ráð fyrir því að þetta valdi verulega auknum önnum í störfum nefndarinnar. Svo er það annað mál hvort að styrkja þurfi sérstaklega úrskurðarnefnd upplýsingamál til þess að anna þeim verkefnum sem hún hefur þegar með höndum sem eru að sjálfsögðu ærin. Samráði við gerð frumvarpsins var þannig háttað að það var birt á vef Stjórnarráðsins þann 23. janúar 2018 og óskað eftir athugasemdum en einnig var frumvarpið sent sérstaklega til Þjóðskjalasafns og héraðsskjalasafna til umsagnar. Umsagnir bárust frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Þjóðskrá Íslands, Borgarskjalasafni Reykjavíkur, Héraðsskjalasafni Austfirðinga og 2 einstaklingum.
Gerð er grein fyrir efni umsagnanna í 5. kafla greinargerðar með frumvarpinu. Virðulegi forseti, með frumvarpi þessu er stefnt að því að innleiða samræmdar lágmarksreglur Evrópuréttarins endurnot opinberra upplýsinga og mæla fyrir þær í sérstökum lagabálki. Þannig ættu bæði einstaklingar og lögaðilar að geta betur áttað sig á réttarstöðu sinni og hvernig þeir eigi að bera sig að við að afla heimildar til endurnota. Þetta er í samræmi við þá stefnu ríkisstjórnarinnar að leggja áherslu á opna stjórnsýslu og gagnsæi. Ég hef ekki fleiri orð að sinni þetta frumvarp en legg til að frumvarpinu verði vísað til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og annarrar umræðu þessari lokinni. Andsvar veitir nú hv. þriðji þingmaður Reykjavíkur norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir kynninguna á frumvarpinu og frumvarpið virkar á mig í fljótu bragði sem afskaplega jákvætt. Ég verð að segja svona þegar ég byrja að lesa þá ekki alveg jafn jákvætt og ég hefði vonað að væri, það er að segja, en hins vegar jákvætt vissulega. Ég er að velta fyrir mér í sambandi við beiðnirnar að það er gert ráð fyrir því að sá sem vilji endurnota opinberar upplýsingar beini beiðni þess efnis til opinbers aðila. Og það kemur fram í greinargerð frumvarpsins að þannig sé þetta í dönskum og sænskum lögum en hins vegar að í Noregi að þá sé miðað við að sé heimilt að endurnota allar upplýsingar sem almenningur yfir höfuð hefur rétt til aðgangs að. Og það er ekki gert ráð fyrir neinum sérstökum beiðnum endurnot. Og hæstv. Ráðherra fór aðeins inn á og kemur fram í frumvarpinu sem sé málsmeðferðin þegar slíkar beiðnir berast, hvernig stjórnvaldi beri að haga því, kærufrestur og allt þetta. Og það virkar allt saman mjög rökrétt þannig séð, en ég velti fyrir mig hvort það væri ekki einfaldara að sleppa þessu bara og hafa þetta eins og það er í Noregi, þannig að þurfi ekki sérstakar beiðnir. Persónulega finnst mér best og er reyndar ég skal fullyrða bara að það er best ef hinn almenni borgari sem hefur áhuga á því að nýta gögn geti einfaldlega farið og nýtt þau. Leið og það kostar einhver samskipti við yfirvöld og þá er búið að mynda ákveðin þröskuld sem virkar ekki stór fyrir okkur sem við kannski þekkjum til en letur mann alveg þó er ég að fullyrða alveg óheyrilega mikið ef maður þarf að eiga við einhverja stofnun sem hefur ekki mannafla eða tíma eða hvaðina til að svara beiðnum eða vera í samskiptum. Þannig að ef það er óþarfi og þeim tekst þetta í Noregi þá velti ég fyrir mig hvernig þessu sé hagað öðruvísi hér heldur en í Noregi. Þá svarar andsvari hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa góðu spurningu. Það er svo að Noregur er með annars konar kerfi en hin Norðurlöndin og það er ástæðan fyrir því að sérstaklega er rætt Danmörku og Svíþjóð í greinargerðinni. Í Noregi er miðað við að heimilt sé að endurnýta allar upplýsingar sem almenningur hefur rétt til aðgangs að og því er ekkert gert ráð fyrir þessum sérstöku beiðnum endurmat. Og ástæðan fyrir þessu, Noregur er einfaldlega fremstur í flokki þegar kemur að málefnum upplýsingalaga. Norsk stjórnvöld birta eigin frumkvæði gögn eða listi við gögn í málum sem þau hafa til meðferðar á sérstökum vef, Offentlig elektronisk postjournal, vona að þetta hafi verið með góðum norskum hreim. Og hér hefur ekki verið gengið jafn langt í birtingu upplýsinga frumkvæðis stjórnvalda og í Noregi og okkar lagaumhverfi er meira sambærilegt við það sem gerist þá í Danmörku og Svíþjóð. Hins vegar er mælt fyrir það í 2. málsgrein 13. greinar upplýsingalaga að stjórnvöld skuli vinna markvisst að því markmiði. Og ég vil segja það hér að því hv. þingmaður nefnir þetta, ég tel að þetta sé þangað sem við eigum að vera að stefna. Það er fyrirhuguð endurskoðun upplýsingalaga sem vonandi gerir þetta umhverfi betra en það er í dag og ég vona að það muni takast á þessu kjörtímabili. Sú vinna hefur þegar verið sett af stað af minni hálfu í forsætisráðuneytinu. En síðan má ekki gleyma því að þessi birting auðvitað kallar líka á tæknilegar úrlausnir. Hún kallar á ákveðna fjárfestingu í bara kerfisbreytingum. Þannig að það er auðvitað eitthvað sem við þurfum að gera ráð fyrir að muni kosta þegar að því kemur. En ég tel, og það er mín skoðun, að við eigum að stefna þangað að þessu markmiði. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja eins og ég vil ekki taka allt upp á Íslandi sem fyrirfinnst í Noregi, en þetta er eitt af því hins vegar sem að mér finnst aðdánavert og eitthvað sem við höfum vissulega stefna að, samanber því sem hæstv. ráðherra nefndi hérna.
Ég tók einnig eftir því í greinargerð frumvarpsins þar sem hæstv. Forsætisráðherra nefnir með 2. málsgrein 13. greinar upplýsingalaga og svona ég velti fyrir mér hvort að hún dugi. Það er svona mín takmarkaða reynsla af svona greinum er sú að þær gleymast. Það er sagt að þær hafi ekki verið virkjaðar eða eitthvað því líkt, en einhvern veginn ég veist að stjórnvöld almennt séu einhvern veginn að lesa öll lögin og passa með einhverjum checklista að vinna markvisst að einhverjum svona málum. Þetta hljómar í raun og veru eitthvað sem ætti í raun og veru heima í þingsályktun frekar en lögum að mínu mati. En vel að minnst þar sem að hæstv. Ráðherra fór hérna inn á þessa fyrirhugaða endurskoðun upplýsingalaga sem áhugavert og ég vona að verði til mikils. En þá langar mig að nýta tækifærið og spyrja hæstv. Ráðherra aðeins nánar út í það hvernig hæstv. Ráðherra sjái fyrir sér þá endurskoðun og kannski útlista aðeins betur á hvaða grundvelli hún er gerð, hvert er markmiðið með henni, hver er lokaafurðin, hvert eru markmiðið sem að er stefnt. Leyfi hæstv. Ráðherra að fara aðeins meira út í það. Mér finnst þetta mikilvægur málaflokkur og þetta er vanmetinn málaflokkur. Frumvörp eins og þessi eru vanmetin. Þau valda miklu meira gegnsæi heldur en það lítur út. Þannig að fólk almennt skilur ekki endilega hvað það myndi sjálft persónulega nota gögnin í, en aðilar sem hafa aðgang að þessum gögnum og kunna nota þau geta varpað ljósi á mjög áhugaverða hluti eins og dæmin sanna. Svarar andsvari síðara sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir. Ég er sammála hv. þingmanni það að það sem hefur gerst til dæmis með þessa grein, þar sem talað svona ákveðna stefnu að það eigi að vinna markvisst að einhverju markmiði, þarna tel ég að í endurskoðun upplýsingalögum hreinlega að koma bara skylda. Og á þessari grein átti að fylgja reglugerð sem ég hef nú verið með til skoðunar í forsætisráðuneytinu. Þar er ennþá töluverð vinna óunnin það hvernig nákvæmlega við skilgreinum þetta hlutverk ráðuneytanna. Ég vonast til þess að við getum sett þá reglugerð á meðan þessi upplýsingalög eru í gildi og áður en við setjum þetta markmið fram með skýrari hætti í endurskoðun upplýsingalögum. Og markmiðið á auðvitað að vera að birta sjálfkrafa ópersónugreinanlegar upplýsingar. Þannig að það samrýmist markmiðinu það að við séum með eins aðgengilegar upplýsingar frá hinu opinbera og undir án þess að ganga á persónuverndarsjónarmið. Þannig að það er markmiðið, það á að vera skylda í framtíðinni. Það eru hins vegar úrlausnarefni sem við þurfum svo að taka afstöðu til, hvernig framsetning þessara upplýsinga verður, hvernig við ætlum að tryggja að þær séu aðgengilegar fyrir alla hópa samfélagsins. Eitt af því sem er talað í upplýsingalögunum gildandi er að upplýsingarnar eigi að vera aðgengilegar til að mynda fötluðum, en hvernig ætlum við að gera þær aðgengilegar fötluðum? Það er fyrirhugað ákveðið samráð það núna, hvernig við getum gert það. Þannig að þetta er úrlausnarefni og verkefni sem ég held bara að við eigum að fagna og takast á við og þetta er auðvitað markmiðið. Ég er algjörlega sammála þingmanni það hvert markmiðið á að vera. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að fagna því að þetta frumvarp er fram komið og ég held að það sé framfaraskref og sé í samræmi við tíðarandann að auka aðgengi að upplýsingum og frelsi til þess að hagnýta upplýsingar sem að stafa frá hinu opinbera eða stjórnvöldum og leið auðvitað kemst ég nú ekki hjá því að minnast á það að uppruni þess kemur frá Evrópu og Evrópusambandinu eins og margt annað gott sem að rekur á okkar fjörur og er til bóta. Þannig að ég vil taka það skýrt fram að ég fagna þessu frumvarpi og tel að það sé gott. Ég vil þó aðeins ræða hér nokkur atriði sem að mér finnst vert að ræða
frekar og velta fyrir sér hvort að fyrirkomulagið sem hér gert ráð fyrir sé endilega það besta. Það var að hluta til komið inn á þessi atriði hér í svörum og andsvörum við flutning frumvarpsins hjá hæstv. Forsætisráðherra og hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni. Ég velti til dæmis fyrir mér í 3. grein frumvarpsins, þar sem verið að tala um rétt almennings til endurnota opinberra upplýsinga. Þar til dæmis stendur skulum sjá, 1., 2., þetta er 3. málsgrein, opinberar aðilar geta ákveðið að gera upplýsingar í vörslum þeirra aðgengilegar til endurnota. Hér myndi ég nú svona velta fyrir mér hvort það ætti ekki að standa bara eiga eða skulu gera upplýsingar aðgengilegar. Við erum að tala um upplýsingar sem eru þegar opinberar eða að menn eiga rétt til þeirra. Þannig ég velti því fyrir mér, af því ég held að við eigum að hafa meginregluna þá að það allt aðgengilegt og það eru undantekningar ef það það ekki. Og það geta alveg verið málefnalegar ástæður fyrir því að upplýsingar eiga ekki að vera aðgengilegar. Og síðan aftur í 5. grein, þá velti ég fyrir mér það sem segir sérstök skilyrði fyrir endurnotum opinberra upplýsinga. Þar með leyfi forseta, greinin hljóðar svona: opinberum aðilum er heimilt að áskilja að endurnot upplýsinga uppfylli sérstök skilyrði. Og síðan segir áfram: svo sem gæði upplýsinga og uppfærslu þeirra, til dæmis með því að gera endurnotin leyfisskyld. Og svo áfram og segir slík skilyrði skulu þjóna málefnalegum tilgangi, gæta skal samræmis og jafnræðis í útfærslu þeirra og þau megu ekki takmarka möguleika á endurnotum upplýsinganna eða samkeppni óhóflega. Þannig að það má þá væntanlega takmarka samkeppnina hóflega. En það sem í þessu samhengi þá velti ég fyrir mér af hverju á að setja þessi skilyrði birtingu eða frekari vinnslu gagna. Þetta minnir mig á sögu sem mér var sögð þegar fróðleiksfús maður var að velta fyrir sér fjölda hænsfugla á Íslandi. Og eina leiðin til að fá einhverjar upplýsingar það var að tala við bændasamtökin eða tölfræðideild bændasamtakanna. Og það var leitað þangað og það var ekkert vandamál, þessar upplýsingar voru alltaf til. En það fylgdi auðvitað með, til hvers ætlar þú að nota þetta, væni minn? Og ég held að stjórnvöldum bara komi ekkert við til hvers menn ætla að nota svona gögn, vegna þess að oft tilgangurinn þessi að setja þau í samhengi við einhver aðra hluti sem einhvern veginn ekki. Gagnaseríurnar eru aðgengilegar, hvort það þarf að setja einhvers geta hver uppruni upplýsinganna og auðvitað ábyrgðin á framsetningunni, hún færist frá opinbera aðilanum til þess sem matreiðir upplýsingarnar. Það ekki hægt að ætlast til þess að hið opinbera beri ábyrgð á því hvað gert við upplýsingarnar, hvernig þú matreiðir þær. Það hlýtur að vera á ábyrgð þess sem setur þær fram. Þannig að þetta nú svona það sem ég að velta fyrir mér og síðan aftur þetta með að menn geti farið að biðja eða krefjast þess að menn fái leyfi og síðan kemur þá einhver málsmeðferðarreglur og málsmeðferðarhraði. Ég held að þetta sé óþarfi og þetta lýsi bara svona viðhorfum innan úr stjórnsýslunni. Þetta eru gögnin okkar og við þurfum að passa þau og ef menn ætla eitthvað að fara að gera við þau þá þarf að fá leyfi hjá okkur til þess að gera þetta. En þetta eign okkar, þessar upplýsingar sem búið að vinna og setja fram. Þannig að ég svona, eins og ég segi, leið og ég fagna þessu mjög og ég held að þetta sé mjög til bóta og ég held að við eigum eftir að stíga mörg skref og á mörguleyti þetta erum við þrátt fyrir allt ekkert mjög framarlega í svona, rafrænni stjórnsýslu
og við getum sótt fyrirmyndir. Noregur var nefndur og ég þekki þessi dæmi sem hæstv. Ráðherra nefndi að þeir eru mjög duglegir að birta gögn og sem sagt þau eru mjög aðgengileg. Og síðan auðvitað eru Eistar sem eru mjög framarlega í öllum þessum málum og ég held að við getum sótt mjög margt almennt til þeirra það hvernig þeir hafa hagnýtt sér upplýsingatæknina í að bæta sína stjórnsýslu og einfalda. Og eins og ég segi, mér finnst einhvern veginn bara ef að gögnin eru á annað borð opinber og eru ínáanleg eða hægt að fá sendar skrárnar á bakvið þá eigum við ekki að vera að takmarka með þessum hætti notin. Ég sé raunverulega ekki ástæðuna fyrir því hvað er verið að passa upp á að gerist. Ef að gögnin eru eins og ég segi á annað borð opinber og öllum sjáanleg og nýtanleg í sjálfu sér, af hverju þarf að búa til þennan prósess? Þannig að þetta er nú kannski meiri, þessi ræða mín er nú meira kannski spurningar heldur en annað, en mér finnst bara alveg þess virði að við veltum þessu svolítið fyrir okkur, hvernig við viljum standa að þessu og ég held að við eigum bara að byrja svolítið þannig að hafa þetta eins opið og hægt er. Ég held að það sé alls ekki hættulegt. Noregur gerir þetta, ég veit að í Bandaríkjunum er reglan sú að öll gögn sem hið opinbera sendir frá sér eru til fullra afnota án nokkurs leyfis fyrir alla sem það vilja. Tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það fer vel á því að ræða frumvarp til laga endurnot opinberra upplýsinga á svipuðum tíma og Alþingi er að opna upplýsingar í fórum þingsins ferða- og starfskostnað þingmanna. Þetta mál, alveg eins og þau viðbrögð Alþingis, eru tímanna tákn. Upplýsingar eiga að vera aðgengilegar almenningi, það á að vera almenna reglan, nema að eitthvað sérstakt mæli með því að þeim sé haldið lokuðum. Hér var nefnt í framsöguræðu að var að ræða innleiðingu á Evrópureglum sem að endurspegluðu í raun samræmdar lágmarksreglur og ég held að við ættum að hafa það dálítið hugfast. Við getum gert betur, við getum gengið lengra og mér finnst full ástæða fyrir þingnefndina að taka þetta mál til alvarlegrar skoðunar og gá hvort ekki sé hægt að víkka rammann eins og hér hefur verið komið inn á í fyrri ræðum. Og það eru nokkur atriði sem mætti skoða sérstaklega. Fyrst langar mér að nefna hér eina setningu sem ég rakst á í 3. grein frumvarpsins sem er svohljóðandi með leyfi forseta. Opinberir aðilar skulu birta lista yfir gögn sem hafa geyma upplýsingar í þeirra vörslum sem heimilt er að endurnota svo og þau skilyrði sem endurnot eru bundin. Og mig langar að lesa til samanburðar aðra setningu sem er svohljóðandi með leyfi forseta. Listi yfir öll mál og gögn í vörslu hins opinbera, uppruna þeirra og innihald skal vera öllum aðgengilegur. Þessi síðari setning er úr frumvarpi stjórnlagaráðs til nýrrar stjórnarskrár, 15. grein upplýsingarétt og það er ánægjulegt að sjá að þó ekki séum við komin með nýju heildarendurskoðuðu stjórnarskrána þá erum við skref fyrir skref að taka sum af þeim nýmælum sem þar komið fram inn í íslenskan rétt. Hér hefur verið bent á 7. grein frumvarpsins varðandi beiðni endurnot upplýsingana. Ég velti því fyrir mig hvort hún stangist ekki í rauninni á við markmið laganna. Markmið laganna er að auka endurnot opinberra upplýsinga. Til þess að við tryggjum það, þá viljum við að sem fæstir þröskuldar séu á þeirri notkun og það að aðili sem að vilji nýta sér rétt sinn til endurnota opinberra upplýsinga þurfi að beina beiðni til aðilans sem hefur upplýsingarnar í vörslum sínum. Það er þröskuldur sem við þurfum að íhuga alvarlega að víkja til hliðar. Líka vegna þess að það stangast
á við þá reynslu sem komin á opnun upplýsinga hér á landi nú þegar. Við erum að sumu leyti komin lengra en í þessum samræmdu lágmarksreglum sem birtast í þessu frumvarpi. Það langar mig annars vegar að nefna leiðbeiningar varðandi endurnot upplýsinga á opingögn.is, gagnagátt sem að því miður hefur legið nokkuð í láginni síðustu ár, en þar er einfaldlega bara opin heimild til endurnota. Og sama er með Landmælingar Íslands sem að frá árinu 2012 hafa veitt gjaldfrjálsan aðgang og mjög opinn að þeim upplýsingum sem í fórum stofnunarinnar, og þar er leyfilegt að endurnota upplýsingarnar að uppfylltum ákveðnum skilyrðum án þess að þurfa sérstaklega að sækja leyfi hvert einasta sinn. Og það skiptir máli að því að þessir upplýsingapakkar hjá Landmælingum, svo dæmi sé tekið, þeim er hlaðið niður þúsundum sinna á ári. Og ef hver og einn þeirra notenda þyrfti að sækja sérstaklega leyfi til þess, þá myndi það auka álag á stofnunina. Það myndi draga úr þeirri nýsköpun og þeim sprotum sem gætu sprottið upp úr gögnunum, og það er hreinlega ekki til þess að auka endurnot upplýsinganna. Sama vil ég nefna varðandi 10. grein frumvarpsins gjaldtöku. Það kom nú fram í framsögunni að það ætti að vera svona síðasta leiðin sem að farin yrði, en minnst full ástæða til að skoða hvort það ekki bara taka þetta út, hvort að gjaldtaka, hvort þetta sé ekki hvort þið er það lítill mögulegu gjaldstofn fyrir hið opinbera að það sé bara til þess vinnandi að það sé framlag ríkisins til nýsköpunarinnar sem að byggir á þeim upplýsingum sem að hér er hugmyndin að auka endurnot á. Svo ég nefni aftur Landmælingar, í því tilviki voru þetta 10 milljónir á ári sem að gjaldtökuheimildin var. Ég held að þeir sprotar sem hafa vaxið upp úr þeirri opnun séu vel þess virði. Og þá langar mig að lokum að nefna kannski svona þessu öllu tengt, en sérstaklega varðandi það, hér er til dæmis í 9. greininni talað snið gagna, að opinber aðili eigi að tryggja að upplýsingarnir séu aðgengilegar á ákveðnu sniði, og það eru svona tæknilegar kröfur gerðar til þess hvernig gögnin eru sett fram til þess að þau nýtist sem best. Og þarna svo ég vísi enn og aftur til Landmælingar. Landmælingar gegna þessu hlutverki gagnvart grunngerð landupplýsinga, eru ráðgefandi til þeirra sem að hafa slík gögn í sínum fórum þegar kemur að því að birta þær upplýsingar opinberlega til að þær séu sem aðgengilegastar. Hvort að sé ekki full ástæða fyrir okkur að velta fyrir okkur hvort þurfi eitthvað miðlægt apparat, einhvers konar stofnun eða bara einhvern aðila sem að hefur það hlutverk innan Stjórnarráðsins að aðstoða stofnanir og opinbera aðila og hvern þann sem vill veita aðgang að opinberum upplýsingum, að veita þessum aðilum aðstoð við að frelsa gögnin, að vera með samræmda notkunarskilmála, að hjálpa til við tæknilega útfærslu á skráarsniði og að halda síðan utan þennan miðlæga gagnabanka sem að yrði þá væntanlega opingögn.is, til þess að þetta verði allt gert jafn vel og allt með samræmdum hætti. Þannig að við séum ekki að finna upp hjólið á ótal ólíkum stöðum í einu, sem í sjálfu sér reyndin í dag þegar við erum með til dæmis opnu gáttina á opingögn.is, við erum með Landmælingar með svipaðan notkunarskilmála, og svo erum við, eins og ég nefndi, með Alþingi að birta upplýsingar ferða- og starfskostnað okkar þingmanna, en ég veit ekki hvaða notkunarskilmálar eru á upplýsingum sem dregnar eru út úr vef Alþingis. Hér þarf ósköp einfaldlega að líta yfir allt sviðið og
bretta dálítið upp ermarnar. Þetta er málaflokkur sem hefur verið að sigla upp á síðustu árum og við erum með ljósklætur hér og þar eins og opnu reikningana upp í fjármálaráðuneyti sem hafa komið á síðustu misserum. En við þurfum aðeins að bretta upp ermarnar og sýna meiri metnað ef við ætlum að vera með meira í höndunum en bara samræmdar lágmarksreglur, af því eins og hér hefur komið fram þá getum við verið svo hæglega fremst í flokki meðal ríkja í að tryggja greiðan aðgang að upplýsingum í fórum opinberra aðila. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja að taka undir orð þeirra tveggja hv. þingmanna sem töluðu hér á undan mér. Langar aðeins að gera grein fyrir nokkrum skoðunum sem ég er með að þessu ágæta máli. Hvar skulum byrja? Byrjum á 3. grein. Þar er lýst þessu beiðnakerfi, það er að segja að opinberum aðilum sé skylt að verða við beiðnum heimild til að endurnýta fyrirliggjandi upplýsingar í vörslum opinbers aðila sem almenningur hefur rétt til aðgangs á grundvelli upplýsingalaga eða annarra laga. Og sambærilegt fyrirkomulag er í gildandi lögum í 31. grein upplýsingalaga. En þetta er mjög sambærilegt. Bara ef ekki næstum því nákvæmlega eins, nema kannski ekki alveg. En hins vegar kemur það fram að opinberir aðilar geti ákveðið að gera upplýsingar í vörslum sínum aðgengilegar til endurnota án þess að krefjast einhverja sérstakra beiðna. Í þessu sambandi langar mig hérna til þess að lesa fyrstu málsgrein 50. greinar á þingskjali 512 á 141. þingi sem var frumvarp stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar til stjórnarskrár grundvallað á frumvarpi stjórnlagaráðs, en þar segir með leyfi forseta: allir hafa rétt til aðgangs að opinberum gögnum. Tilvitnun lýkur. Mjög glæsileg lína, mjög vænt hana. Og síðan eru þetta 3 málsgreinar í viðbót vissulega. En þar er sleginn svona megintónninn sem á auðvitað að vera leiðarljós okkar þegar kemur að birtingu opinberra gagna, vegna þess að þegar við tölum um opinbera aðila eða opinbera stofnanir á Íslandi þá finnst mér oft vera að tala um svona ríkisstofnanir en ekki lýðveldisstofnanir. Við erum ekki að tala um samfélagið sjálft. En ég myndi halda að ef séu þetta opinberu gögn sem almenningur hefur rétt á að hafa aðgang að, þá eigi í raun og veru að líta svo á að eigandi gagnanna eða sá sem hafi yfir þeim hafi réttindi á þeim sé almenningur sjálfur, en ekki ríkið sem einhver sjálfstæð eining aðskilin frá samfélaginu. En það er nú kannski meira svona hjalumunin á ríki og lýðveldi, meira það síður. En allavega, ég spurði hérna hæstvirtan forsætisráðherra áðan í andsvörum það hvers vegna þetta kerfi væri svona í þessu og í Svíþjóð og í Danmörku en ekki væri lagt til hérna, þetta væri eins og í Noregi og hæstvirtur ráðherra svaraði því svo sem ágætlega, en blessunlega líka á þá lund að við ættum að nálgast þá átt þótt að jafnvel að lagatæknileg útfærsla væri einhvern veginn öðruvísi. Nú, 5. grein, þá verð ég að lesa hana fyrst, bara í heild sinni með leyfi forseta. Opinberum aðilum er heimilt að áskilja að endurnota upplýsinga uppfylli sérstök skilyrði svo sem gæði upplýsinga og uppfærslu þeirra, til dæmis með því að gera endurnotin leyfisskyld. Slík skilyrði skulu þjóna málefnalegum tilgangi, gæta skal samræmis og jafnræðis við útfærslu þeirra og þau mega ekki takmarka möguleika á endurnotum upplýsingana eða samkeppni óhóflega. Tilvitnun lýkur. Svona í fljótu bragði verð ég að segja að ég er eiginlega bara svolítið á móti þessari grein yfir höfuð. Ég finnst ekki að hún eigi að vera þarna. Ég veit ekki hvers vegna opinberar aðilar ættu að vera að setja eitthvað sérstök skilyrði gæði upplýsinga eða uppfærslu þeirra. Ég meina, það að vera að reyna að búa til eitthvað eftirlit með því ef maður ætlar að hvetja almenning til að nýta þessi gögn, það þýðir að maður er að hvetja almenning til þess að fikta með gögnin og það þýðir að fólk þarf að geta sett þau fram á aðeins öðruvísi hátt heldur manni kannski hugnast sjálfum. Og ég ætla bara að nefna reyndar sérstakt dæmi sem ég ætla aðeins meira hérna út í. Það er þingmenn.is sem er vefur sem ég hvet sérstaklega þingmenn til þess að líta aðeins á en almenning sömuleiðis. En þar er sem sé haldið utan ýmis gögn okkur hv. þingmennina og hérna ef ég til dæmis skoða sjálfan mig þar
ef ég skoða sjálfan mig og aðra þingmenn þar, þá kemst ég að því að sumar tölur eru ekki alveg eins og ég myndi búast við. Og það er ástæðan fyrir því svo að þegar höfundurinn þess ágæta vefs gerði þetta, þá kannski var hann ekki alveg með sama skilning og við þingmenn leggjum í það hvað felst í því að leggja fram mál. Og það felst í því að hæstvirtur forritari á bak við þennan vef, hann leit svo á að það að vera meðflutningsmaður á máli væri í raun og veru samtölu með fyrsta flutningsmanni. En ég samskipti við þennan ágæta herramann og hann tekur vel í þær ábendingar. En það er dæmi það hvernig það væri slæmt ef Alþingi með því að gefa út þessi gögn flutningsmenn, hvaða þingmenn við erum í hvaða kjördæmum og hversu mikið við tölum og allt þetta, þessi gögn sem eru opinber á XML-sniði frá Alþingi, ef það væri einhver sérstakar kvaðir á því að þú þurfum að passa það að hafa svona hluti í lagi, þá held ég að þau væru notuð minna. Ég held að það væri til trafala. Mér finnst mjög gott að höfundur þingmenn.is geti lagt þetta fram bara eins og honum sýnist án þess að þurfa að ýta á eitthvað takka sem hann samþykkir eitthvað vissulega á þess að hann þurfa að borga fyrir það. Jafnvel að það væri króna. Það bara er ákveðin þröskuldur að hefja gjaldtöku yfir höfuð, saman hversu lágt gjaldið er. Þannig að ég sé alveg fyrir mér að maður gæti alveg vilja segja, ég gæti alveg svo sem persónulega haft skoðanir á því hvernig gögnin sem Alþingi gefur út okkur séu nýtt. Þannig að það er auðvelt að misskilja, það er auðvelt að setja upp eitthvað aðeins pínulítið vitlaust samhengi. En ég sé bara ekki fyrir mér að það væri verkefninu til góðs ef ég færi að skipta mér að því. Ég held bara að afskipti mín, eins jákvæð og frábær og þau eflaust yrðu, væru meira til trafala heldur en það að leyfa fólki bara að fikta svolítið og gera sín mistök sem fylgir öllu tölvufikti, mikilvægt sem það er. Sömuleiðis vil ég gagnrýna það við 5. greinina að mér finnst hún afskaplega matskennd. Það stendur með leyfi forseta: slík skilyrði skulu þjóna málefnalegum tilgangi, gæta skal samræmis og jafnræðis við útfærslu þeirra og þau mega ekki takmarka möguleika á endurnótum upplýsinganna eða samkeppni óhóflega. Tilvitnun lýkur. Og það er nú þannig því miður með sumar ríkisstofnanir, langt frá því allar, en sumar, að þeim finnst þær stundum vera afskaplega göfugar og gjafmildar þegar þær yfir höfuð gefa eitthvað út frá sér. Og finnst þær ægilega göfugar og finnst þær aldrei vera eitthvað að stíga á tærnar á neinum þegar þær gera eitthvað sem einhverjum öðrum finnst vera slæmt. Þannig að ég trúi því ekki að ríkisstofnanir almennt líti á gögnin eða störf sín frá sömu augum og hinn almenni borgari og geti það ekki. Hafa aldrei gert það og mun aldrei gera það. Þótt að reyndar ég verð að segja að sumar stofnanir, og ég ætla bara að nefna sérstaklega ríkisskattstjóra, eru afskaplega góðar í því að reyna hvað best þær geta. Og þá kannski helst lögin, landslögin sem við setjum þeim sem kemur í veg fyrir að þeir standi sig jafnvel ennþá betur en alveg rétt að halda því til haga að sumar stofnanir eru mjög skilningsríkar á sjónarmið borgarnas. En hvergi nálægt í allar. Þannig að, eins og ég segi, ég er eiginlega bara svolítið á móti þessari 5. grein enn sem stendur er. En vænti þess að nefndin fari betur yfir þetta og það sé þá allavega rökstutt aðeins betur heldur en hérna í greinargerð. Mér finnst rökstuðningurinn þar ekki sannfærandi. Nú, ég verð, verandi tölvunördi hérna í herberginu, aðeins að fjalla 9. grein sem er sérstakt lostæti, verð ég að segja, sérlega frábær grein. Þar kemur fram, með leyfi forseta: þegar unnt skal veita aðgang að upplýsingum til endurnota á rafrænu, opnu og vellæsilegu sniði ásamt lýsigögnum í samræmi við formlega opna staðla þar sem við á. Tilvitnun lýkur. Nú hef ég ekki séð orðið vellæsilegt fyrir nú, en fagna því mjög, þannig að ég hef leitað að hinu eina sanna rétta orði yfir það sem þarna er átt við. En á ensku myndi maður sennilega segja, með leyfi forseta, computer processable eða eitthvað því. Það er að segja að tölva geti tekið gögnin og unnið með þær einhvern veginn. En tölvur eru þetta, eins og við vitum öll á okkar daglega lífi, nautheimskar og hafa ekki mannlega dómgreind sem betur fer. Og þess vegna þarf að setja hlutina fram á ákveðinn hátt þannig að þær skilji gögnin. En sömuleiðis að lýsigögn fylgi þarna með. Lýsigögn er það sem á ensku kallað metadata. Og Alþingi sem dæmi gefur út núna mjög mikið af svona lýsigögnum flest sem gerist á Alþingi, þar á meðal ræðutíma og þingmenn eins og ég fór hérna yfir áðan. Og það er slík lýsigögn sem til dæmis vefur eins og þingmenn.is notar. Það er svo sem lítið annað að segja 9. grein nema það bara hún er frábær og mætti sjást víðar og mætti reyndar vera einhvers konar meginregla í birtingu gagna. Það er framtíðar músík svokölluð sem ég vona að verði einn daginn spiluð
hátt og oft við hvert tilefni. 10. grein frumvarpsins fjallar gjaldtöku. Nú, ég er kannski ekki alveg beinlínis á móti henni alveg strax, en gjaldtaka er ofboðslega mikil hindrun, miklu meiri hindrun heldur en kannski löggjafinn og ríkisstjórnin átta sig á. Okkur finnst sjálfsagt ekkert mál að einhver borgi fyrir einhver gögn. Og í sjálfu sér er það ekkert mikið mál. Ég meina, flestir eru með einhvers konar kort sem þeir geta notað á netinu eða eitthvað, og þessi gjöld eru nú yfirleitt ekki vonandi mjög há. En þau hins vegar, þau eyðileggja í raun og veru algjörlega tiltekinn kúltúr sem getur myndast, sem mjög góður kúltúr. Það er að segja kúltúr þeirra sem eru vanir því að meðhöndla upplýsingar. Meðhöndla svona opinberar upplýsingar og vinna með þær. Og aftur ætla ég að nota Alþingi sem dæmi vegna þess að lýsigögnin sem Alþingi dreifir eru mjög góð að mínu mati. Og þau henta mér bara vel í mínu þingstarfi. Ég nota þau mjög mikið í mínu þingstarfi til þess að skipuleggja þingstörf og fylgjast með og svoleiðis og skrifa hugbúnað undir það allt saman. Og fleiri þingmenn gera það. Björn Leví Gunnarsson, hv. þingmaður, eins og frægt er orðið. Ég nota þessi gögn mjög mikið. Þingmenn.is nota þessi gögn mjög mikið. Umsagnir.gogn.in nota þessi gögn mjög mikið. Og það er afskaplega jákvætt að þeir aðilar sem eru upp til hópa einstaklingar, að þegar þeir hittast eða eiga í samskiptum, að þá er ekkert sem að stöðvar þá í hugmyndum. Ef ég til dæmis er að gera eitthvað eitt með gögnin en hv. þingmaður Björn Leví og segjum að við værum báðir óbreyttir borgarar og við erum að ræða saman það hvernig við erum að nýta þessi gögn. Það að ég geti stungið upp á einhverju og hann fer bara og gerir það þýðir það að það þarf ekki að búa til eitthvað verkefni, það þarf ekki að búa til eitthvað samstarf. Við þurfum ekki einhvern veginn að velta fyrir okkur hvort ég megi deila gögnum með hinum eða ekki. Þegar það er bara frjálsræði og gögnin mega bara fara út allt, án gjalds og án leyfis og án sérstaks leyfis og án þess að þurfa að samþykkja einhverja skilmála, þá nýtast gögnin langt best, alveg yfirþyrmandi langt best. Og jafnvel afskaplega litlir þröskuldar verða mjög stórir þröskuldar í að fyrirbyggja þessa menningu. Þótt að þau kannski fyrirbyggja ekki að fólk geti nota gögnin og þetta er í sjálfu sér lítið erfiði að yfirstíga. Eitthvað smávælegt gjald eða íta einhver takka til þess að fá leyfi til að nota gögnin eða skrifa undir einhvern skilmála eitthvað þýmlegt. Ekkert af þessu er eitt og sér stórt mál fyrir hvern og einn. En til þess að búa til það sem við köllum í bransanum svona hacking culture eða hakkaramenningu, það sem að fólk er hvatt til að fikta, hvatt til að prófa og sjá hvað það getur gert með gögnin. Enda hér, gott að það er ekki skilgreining einhvers staðar sem að tala að gögn séu nýtt á hátt sem ekki upprunalegur tilgangur gagnanna að vera nýttur á. Það er ekkert minna heldur skilgreiningin á hacki eins og ég skil hana. Að nýta græjur og tæki og tól til þess að gera eitthvað annað heldur en var upprunalega áætlað. Og sú menning, það sem við köllum stundum hakkaramenninguna, er svona fikt og forvitnismenning. Hún er krakkinn sem opnar vídeótækið, og ég er svo gamall sem maður segir ennþá vídeótæki, opnar hvað svo sem krakkar nota nú til dags og fiktar í því og prófar að gera eitthvað nýtt. Og stundum skemmir eitthvað, vissulega, og það er bara þannig, og kannski lærir eitthvað að því að laga það. En það er alveg með gögn, maður vill geta fiktað með þau, maður vill að aðrir geti fiktað með þau og þá eru þessar tálmanir eins léttvægar á það virðast í fyrstu afskaplega stórar í því að fyrirbyggja þessa hakkaramenningu sem ég nefni hérna. Nú, að öðru leyti hef ég svo sem ekki athugasemdir við þetta frumvarp. Ég hygg eftir að hafa gluggað aðeins í upplýsingalögin eins og þau eru, þá sé ekkert hérna sem að þrengi rétt notenda. Mér langar bara í ljósi sögun hérna á Alþingi að biðja hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að vera svolítið á varðbergi gagnvart því. Það er frekar auðvelt virðist vera að gera mistök í lagasetningu hér á bæ. Sér í lagi þegar við erum að færa eitthvað til eða setja inn í heildarlög eða eitthvað, eiga við margar greinar í einu. Þannig að það er mikilvægt að við séum sérlega á varðbergi við því. En eins og ég segi, ég hlakka meira til annarrar umræðu þetta mál þegar kemur nefndarálit. Hvet þá áhorfendur sem hafa áhuga á opinni stjórnsýslu og því að nota opinber gögn til þess að senda inn umsagnir, ekki síst til þess að undirstrika hvernig þær eru nýttar, og þá er ég auðvitað að tala þetta ágæta fólk sem nýtir opinber gögn nú þegar. Og þau leiti bara fagna þessu máli og hlakka til að sjá næstu skref í þessum málaflokki og sér í lagi hvað kemur út úr þeirri vinnu sem að hæstv. Forsætisráðherra lýsti hér í andsvörum við mig áðan.
Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andri Þingi Jónsson. Virðulegur forseti, mér langar að spyrja háttvirtan þingmann sem sérfræðing í fikti og forvitni, af því að ég er nokkur áhugamaður fikt og forvitni, sérstaklega þegar kemur að upplýsingum. Og af því að þingmaðurinn nefndi gögn.in, þá er önnur undirsíða þar hjá þeim ágætu áhugamönnum upplýsingar sem heitir brosandi.gogg.in, þar sem að þeir sópuðu inn á vef öllum portrettmyndum af þingmönnum frá upphafi vega, keyrðu filter á þær allar þannig að þegar að músin fer yfir þær, þá fara þeir allir að brosa. Þetta er æfing sem að kannski hefur ekki mikla efnahagslega þýðingu en er gott dæmi um það hvað fikti og forvitnin geta leitt mann út á skemmtilega brautir og akkurat það sem að mér finnst lýsandi fyrir það sem að þingmaðurinn var að tala að það á að vera hægt að gera svona flipsíður án þess að vera fastur bak við eitthvað þröskuld gjaldtöku eða íþyngjandi notkunarskilmála af því að mennirnir sem bjuggu til brosandi síðuna, þeir bjuggu líka til gátt að umsögnum þingmál sem er mjög gagnlegt tæki fyrir lýðræðislegt aðhald almennings. Þess vegna langar mig að spyrja þingmanninn af því að hann fór hérna ágætlega yfir þá lágu þröskulda oft sem eru í þessu frumvarpi, hvort að hann sjái fyrir sér að við getum ekki sléttað á út með nokkuð einföldum hætti og haldið þannig enn betur í markmið laganna án þess að vera að fara eitthvað á svig við þá Evrópugerð sem að liggur hér undir og verið að innleiða. Þá svarar andsvari háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég tel það svo gott sem óhugsandi að við gætum einhvern veginn gengið of langt fyrir regluverk Evrópu í gegnsæi í þessum efnum. Sér í lagi vegna þess að stór hluti þessa er í raun og veru tæknilegs eðlis, það er að segja hvernig gögnin eru sett fram. Og hæstvirtur forsætisráðherra nefndi hérna áðan alveg með réttu að það kostar ákveðna fjárfestingu, kostar ákveðna peninga að setja gögn fram á annan hátt heldur en þau eru til í sínu upprunalega formi. Oft er það þröskuldurinn, ef ekki hreinlega oftast. Það er vissulega þröskuldur þegar kemur að eins og þingmálum, en ég lagði nú fram á sínum tíma og fékk reyndar samþykkta þingsályktunartillögu það að þingskjöl væru gefin út á svona því sem ég ætla að kalla hér af véllæsilegu sniði. Og það er ákveðið flækjustig og kostnaður við að gera það. En hins vegar þá hygg ég líka að þessir vefir sem að hv. þingmaður nefnir eins og umsagnir.gogg.in og vissulega brosandi.gogg.in sem ég frétti ekki af fyrir núna og brosti vissulega við að fletta upp. Að þau einmitt, stjórnsýslan þarf ekkert endilega geta séð fyrir hvernig gögnin ber að nýta. Það þarf ekkert endilega að vera í einhverjum þeim tilgangi að einhverjum ægilega göfum tilgangi. Það þarf líka að geta verið bara af því bara að gamni, bara til þess að hafa gaman. Ég legg nú til að það sé nú bara fagnaðarefni að einhverju finnist gaman að krukka í opinberum gögnum. Það er bara frábært. Hvað þá forrita með þau? En ég held að mikið af svona hindrunum eins og gjaldtakan þetta sé í raun og veru komið vegna þess að það er ákveðið hugarfar í gangi. Það er svona, og engin illhugur eða neitt þannig, bara það er ákveðin tendens að leið einhver stungi upp og eitthvað verður bara frjálst og þá einhvern veginn svona sjálfkrafa þurfum ekki að hafa einhverjar reglur, bara einhverjar. Og stundum er svarið nei, stundum þurfum ekki að vera neinar reglur, stundum virkar frelsið einfaldlega best. Ég held að það sé mikið til þannig í upplýsingamálum, auðvitað ekkert algilt, en fólk mætti alveg hugsa aðeins meira þannig held ég. Þá veitir andsvar síðara sinni háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andri Þingi Jónsson. Virðulegur forseti, af því að þingmaðurinn nefndi hér tillögu hans sjálfs véllæsilegt snið þingmála,
þá er það einmitt gott dæmi það hvernig framþróun í þessum málum getur skilað bættum vinnubrögðum, af því að ég held að mikið af þeim mistökum sem við höfum verið að leiðrétta í lagasetningu hefðu mögulega ekki orðið ef að tæknilega úrvinnslan á frumvarpsstigi eða úrvinnslustigi Alþingis hefði verið vandaðri. En þetta er eitthvað sem að við tökum vonandi stór skref í á næstu árum. Réttvarðandi gjaldtökuna, því að þingmaðurinn var svona að veltaði fyrir sér hvort að það væri svona ég á þetta, ég má þetta nálgun einhvern veginn hjá þeim sem að halda með gögnin, þá held ég að það sé hluti af þessu. Það er rík tilhneiging hjá þeim sem að eiga gagnasett, þó það séu opinberir aðilar, að vilja ógjarnan láta því af hendi, hvað þá í það hyldýpi sem að skilmálalaus opin gjaldfrjáls aðgangur er. Þá ertu bara að henda þessum elskum þínum sem þú ert búin að safna saman árum saman út í hinn harða heim og hefur ekkert um að segja hver tekur við þeim og gerir eitthvað á grunni þeirra. Ég held að það sé hluti af því. Ég held að hluti af því sé síðan bara einhver ljósritunaráhrif. Stofnanir eru aldar upp við það að þegar kemur beiðni gögn og upplýsingar, þá þýðir það bara svona fýsíska útprentun og ljósritun á gögnum sem er bara hægt að reikna í beinharðan kostnað. Þannig að það að fá allar XML-töflur þingsins eins og þær standa í dag á pappír, það myndi kannski kosta einhverja 20.000 kalla, en það að hlaða þeim niður á sekúndubroti rafrænt, það ber ekki í sér kostnað fyrir nokkurt manna því að þetta eru gögn sem hvort þeir eru til. Þá svarar andsvari síðara sinni. 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, Norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég held að hv. þingmaður bara hafi hárrétt fyrir sér hana og ég skal bara segja það sem forritari sem hefur skrifað nú ansi mikið af forritum smám og stórum í gegnum tíðina að ég kannast bara mjög vel við þessa tilfinningu að hafa búið til eitthvað, safnað einhverju saman eða gert eitthvað sem mér finnst ægilega flott og vera af einhverjum ástæðum feiminn við að gefa það bara út algjörlega frjálst. Og þetta er einhver tilfinning sem að ég veit ekki alveg hvaðan kemur nákvæmlega. Þannig að nú er ég einarður stuðningsmaður opins hugbúnaðar og opinna staðla og svoleiðis, að ég hef samt þessa tilfinningu. En ég held að hún sé svolítið svona eins og með fordóma og annað svona aðra mannlega misbresti að ég held við séum öll haldin einhverjum svona tilfinningum sem kannski losnum ekki endilega við, en við getum átt okkur á þeim og sporna við þeim með einhverjum öðrum hætti, með að til dæmis ígrunda málið og spyrja sig bara af hverju ekki að gefa þetta bara algjörlega frjálst. Hvað er það sem ég er hræddur við? Oft er svarið bara ekkert, bara ekki nokkuð skapaðar hlutur. Nema við forritara könnumst auðvitað við það að gera hlutina fyrst án tillits til þess að nokkur maður myndi sjá hvað við erum að gera og síðan gefa það út og bara hafa áhyggjur af gagnrýni sem maður var ekki að vanda sig í byrjun, sko. Það kannast sennilega flestir forritara við það. En eins og ég segi, það er bara eitthvað sem maður þarf að vinna aktíft á móti í sjálfum sér. Og ég held að stofnanir séu kannski ég held að til þess að stofnanir geri þetta þá þurfum við lagaumhverfi að vera þannig að það hvetji til þess sjónarmiðs að það sé ekki verið að biðja einhverja vinnu þegar kalla eftir gögnum. Það er langt best að það sé bara vefsíða, notandi bara sækir þau, engin leyfi, engin vinna, engin tími, engin peningar, ekki neitt, bara einfaldlega opin gögn. Hvað varðar þetta hugafar hjá stofnunum, sko, ég held samt líka að þetta sé mikið að skána. Eins og ég segi, gögnin frá Alþingi til dæmis eru mjög góð. Þau eru ekki jafn ítarleg og ég myndi vilja hafa þau og það er engan við að sakast, það er bara tæknilega flókið úrlausnarefni. En ég held að þetta sé að skána. Mér finnst þetta frumvarp vera einkenni þessara skána, jafnvel í hinni stóru Evrópu. Og þannig að ég er bjartsýnn á framtíðina í þessu. Þetta gerist hægar en maður myndi vilja auðvitað, sem margt annað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu mikið, vil bara þakka fyrir góð innlegg hv. þingmanna sem hér hafa tekið þátt í umræðunni og ég vænti þess að þessi mál og þessar spurningar sem hér hafa verið reifaðar, þær verði teknar til skoðunar hjá hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. 5. greinin hefur verið gerð að sérstöku umfjöllunarefni hér hjá nokkrum hv. þingmönnum og mér finnst ástæða til að árétta það að það er engri stofnun skylt
að setja nein sérstök skilyrði og þar af leiðandi mun þetta ekki þrengja neitt sem fyrir heldur á fremur að virka hvetjandi með því að setja þessi lög svona fram í þennan sérstaka lagabálk, þannig að það er ekki nokkur leið að túlka þetta frumvarp þannig að það verði þrengt á stofnunum sem hafa þegar birt sínar upplýsingar og heimilað endurnota, því landmælingar voru til að mynda nefndir hér. Almennu skilyrðin eru mjög almenn eins og hér kemur fram í 4. greininni og satt að segja þekki ég ekki til þess nein dæmi að það hafi verið sett nein sérstök skilyrði fyrir endurnotum gagna. Þessi heimild er inni ef slík sérstök skilyrði yrðu sett af einhverjum ástæðum og þau þættu ómálefnaleg, og nú höfum við eins og ég segi engin dæmi það, þá væri að sjálfsögðu hægt að kæra það til úrskurðarnefndar upplýsingamál. Þannig að það er bara mikilvægt að hafa þetta í huga, að þetta er eingöngu heimild og alls ekki nein skylda. Síðan að því að hér hefur aðeins verið rætt gjaldtöku og það er auðvitað mikilvægt að hafa það í huga að þetta frumvarp auðvitað fjallar endurnot en ekki aðgang, þannig að það er alls ekki verið að tala gjaldtöku fyrir aðgang á gögnum og hefur engin áhrif á gjaldtöku fyrir það. Eftir því sem næst komist hins vegar mjög sjaldgæft að gjald sé innheimt fyrir endurnot upplýsinga og frumvarpið gerir ráð fyrir því að svo verði áfram og einungis þegar viðkomandi opinber aðili hefur séð ástæðu til að setja sér sérstaka gjaldskrá endurnotir sem þá miðast við einhvern hugsanlegan kostnað viðkomandi stofnunar. Það er hins vegar stefna stjórnvalda að opin gögn séu gjaldfrjáls og endurnýtanleg eins og kostur er og það er hin almenna stefna. Þannig að mér fannst mikilvægt að árétta þetta að meginreglan er sú. Nú síðan vil ég bara í raun og veru kannski ekki, mér fannst kannski þetta vera svona helstu atriðin sem bar hér hæst í máli þingmanna háttvirtra og nefni það, ég vona að þetta frumvarp fái bara góða og vandlega umfjöllun hjá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og verði afgreitt hér því ég held að þetta sé framfaraspor. Við erum að gera umhverfi fyrir endurnot opinberra gagna betra. Hér var aðeins rætt opin gögn og hvernig við getum látið það svæði verða virkara í máli hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar. Þar er vinnuhópur á störfum. Ég vil koma því á framfæri. Þar er vinnuhópur á störfum sem á að skila og hefur ekki enn skilað tillögum það hvernig við getum látið þetta verða virkari vefgátt þannig að aðgengið verði betra og þar sé fleiri gögn að finna og vonandi munum við bara sjá einhverjar niðurstöður því á næstunni. En að öðru leyti ætla ég ekki að hafa hér fleiri orð en þakka hv. þingmönnum fyrir góða umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, skipting útsvarstekna milli sveitarfélaga, þingsályktunartillaga. Þetta er mál nr. 200 á þingskjali 279, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu skiptingu útsvarstekna milli sveitarfélaga og hún hljóðar svona: Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að skipa starfshóp sem móti tillögur í samráði við Samband íslenskra sveitarfélaga skiptingu útsvarstekna milli sveitarfélaga með það að leiðarljósi að hún endurspegli sem best útgjöld sveitarfélaga fyrir veitta þjónustu. Starfshópurinn horfir meðal annars til tilvika þar sem einstaklingur á frístundahús eða jörð eða starfar í öðru sveitarfélagi en hann á lögheimili í. Ráðherra skili tillögum til Alþingis fyrir árslok 2018. Þessi tillaga var áður flutt á 147. og 147. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Hérna í dag er hún endurflutt með örlitlum breytingum með tilliti til athugasemda sem komu frá Byggðastofnun. Samkvæmt 1. málslið 2. málsgreinar 20. greinar laga tekjustofna sveitarfélaga nr. 4 frá 1995 greiða menn sem bera ótakmarkaða skattskyldu hérlendis útsvar til þess sveitarfélags þar sem þeir eiga lögheimili. Hafi einstaklingur átt lögheimili í fleiri en einu sveitarfélagi á tekjuárinu skal leggja á hann útsvar sem skiptist hlutfallslega eftir búsetutíma, samanber 2. málslið sömu málsgreinar.
Sveitarfélög geta þó haft verulegan kostnað af þjónustu við aðra en þá sem þar eiga lögheimili, til dæmis einstaklinga sem eiga frístundahús eða jörð og dvelja þar jafnvel drjúgan hluta ársins án þess að stunda þar búskap. Sem dæmi þar má nefna kostnað við snjómokstur. Hér því lagt til að starfshópi verði falið að móta tillögur í samráði við Samband íslenskra sveitarfélaga skiptingu útsvarstekna milli tveggja eða fleiri sveitarfélaga þannig að hún endurspegli sem best útgjöld sveitarfélaga fyrir veitta þjónustu. Það hefur gerst og gerðist kannski mest hér upp úr aldamótum og við þekkjum það sem gerðist þá í uppsveiflunni sem var, að það voru mjög margir einstaklingar sem keyptu jarðir og jörðum var skipt upp í smábýli, lítil lögbýli sem menn hafa síðan nýtt í vaxandi mæli til dvalar og jafnvel atvinnu að hluta til, annars vegar á þeim stað og svo í því sveitarfélagi sem þeir annars búa og hafa lögheimili í. En margir þessara aðila hafa áhuga á að taka þátt í samfélaginu þar sem þeir hafa keypt eignir og leggja sitt af mörkum og dvelja þar jafnvel hálft ár eða meira eða stóran hluta ársins á þeim stað og það þess vegna ekkert óeðlilegt að þeir geti skipt útsvarstekjum sínum á milli sveitarfélaga hafi þeir áhuga til þess. En í mörg löndum í kringum okkur þá hafa menn haft áhyggjur af þessari þróun og það sjálfsagt að hafa þær áhyggjur hérna líka. Við þurfum jú að hafa gott landbúnaðarland til matvælaframleiðslu og þess vegna hafa sveitarfélög auknum mæli tekið upp skýrar reglur þar að lútandi. Í landsskipulagsstefnu sem var samþykkt á þar síðasta kjörtímabili voru einmitt sett slík ákvæði til stuðnings sveitarfélögum að hafa skýra stefnu hvernig þau geti tryggt það í skipulagi að góðar jarðir til matvælaframleiðslu verði nýttar áfram til hennar. En það eru líka til önnur landsvæði þar sem ekkert að því og til bóta að halda áfram. Uppbyggingu fyrir þá sem vilja koma og dvelja í samfélaginu. Þess vegna getur þessi til að hjálpa til við að skapa tekjur inn í sveitarfélögin og menn sem hafa vilja til þess að skipta búsetu sinni hafi þá möguleika á því. En ég vil líka vísa í umræðuna sem var hérna fyrir í dag, það var eigendastefna varðandi bújarðir ríkisins. Þetta getur allt tvinnast saman en kannski erum við að afmarka okkur hérna og horfa betur á þá einstaklingar sem eru að dvelja að hluta til í einu sveitarfélagi með lögheimili en eru svo stóran hluta ársins í öðru sveitarfélagi. Og það sem hefur gerst, og það mikil áskorun fyrir mörg sveitarfélög, minni sveitarfélög sem standa frammi fyrir því að stór hluti jarðanna hefur verið seldur til einstaklinga sem búa ekki þar, að sveitarfélögin þau fá nær engar tekjur af því að sölunni greiddur fjármagnstekjuskattur og oft á tíðum þá kaupa menn þessar jarðir vegna hlunninda og af hlunnindunum þá fara heldur engar tekjur til sveitarfélagsins. Þær fara til ríkisins en margir af þessum eigendum, eins og ég sagði hér áðan, og ég hef heyrt á tal þeirra og átt samtal við nokkuð marga þeirra, að þeir hafa áhuga á því að vera þátttakendur á fleiri en einn hátt í samfélaginu þar sem þeir eru og leggja til sín framlög til að byggja upp innviðina þar og vera meiri þáttakendur. Þannig að ég vona að þessi tillaga hér fái framgang en að henni standa auk mín sem hér stendur Líneik Anna Sævarsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Ari Trausti Guðmundsson og Karl Gauti Hjaltason. En að lokinni þessari umræðu þá vona ég að þetta mál fái hér framgang og legg til að því verði vísað til umhverfis- og samgöngunefndar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, þakka hv. framsögumanni fyrir ræðuna. Ég ætla nú bara aðeins að koma upp í þetta mál. Við höfum auðvitað talað mjög mikið útsvar og skiptingu þess hér í gegnum tíðina og margar ástæður sem liggja þar að baki og þetta auðvitað tengt þessu ákalli kannski sveitarfélaga aukna og bætta tekjustofna og við höfum sem búum í hinum dreifðu byggðum getum við sagt að fáum ákall af hálfu sveitarfélaga sem eru jafnvel að ráða til sín sumaraflýsingafólk á stórum ferðamannastöðum. Tek sem dæmi Mývatnssveit þar sem fjölgar mjög verulega yfir hábjargræðistímann af
fólki sem kemur þar til vinnu vegna ferðamanna og með lögheimili annars staðar en auðvitað nýtur þjónustu í sveitarfélaginu á meðan það þar að vinna. Og sveitarfélagið jafnvel þurft að koma upp húsnæði til þess að geta hreinlega annað eftirspurn og sinnt þeirri ferðamennsku sem þar verið að bjóða upp á. Og það auðvitað bagalegt þegar að svoleiðis að það eru kannski að stórum hluta vinnuafl sem skilur ekki eftir sig neinar tekjur. Þess vegna hef ég verið hlynnt því að við skoðum það með einhverjum hætti hvort að hægt að skipta útsvarinu. Það getur eflaust verið snúið við hvað á að miða. Er það ákveðin fjöldi vikna sem viðkomandi að störfum, og það væntanlega þarf að vera innan einhverra tiltekinna marka og svo hver á sú prósenta að vera og svo framvegis. Ég efast ekki að þetta getur orðið pínu snúið, en ég held að þetta sé þó samt eitthvað sem við eigum að reyna að vinna með, af því það engin önnur leið held ég betri til þess að mæta þessu þegar fólk farið að búa kannski hálft ár á einhverjum tilteknum stað og hvort sem það í heilsárshúsi í Grímsnesinu eða vinnuafl í einhverja mánuði einhvers staðar annars staðar og á svo kannski fasta búsetu sem telst þá vera lögheimilið, af því við vorum að afgreiða lögheimilisfrumvarp frá ráðherra sem tekur meðal annars til þessara mála einhverju leyti, það að segja hvar þú mátt skrá þig. En þá er þetta snúið og ég sé ekki að við getum farið einhverja aðra leið í gegnum skattkerfið sem beinlínis tengist sveitarfélögunum hvað þetta varðar. Þannig ég ætla svo sem ekkert að hafa þetta neitt langt, en mér finnst að þetta er að aukast, þetta er að verða miklu meira. Þetta er í takt við tíðarandann að reyna að hugsa þetta ótengt því hvar lögheimilið þitt er, eins og verið hefur. Við erum með fólk sem búsett heimsóknan á milli, hjón sem hafa jafnvel bæði þurft að flytja lögheimili þannig að annar aðilinn geti stunda vinnu og þá lendir fjölskyldan kannski erfiðleikum í rauninni í búsettu sveitarfélaginu og svo framvegis vegna þeirra þjónustu sem þar á að veita, þannig að allt hangir þetta einhvern veginn saman og þau lög kannski koma til með að hanga svolítið við þetta. Þannig að ég held og ég vona það að þetta nái góðri umfjöllun inn í nefndinni, þannig að eins og ég segi, af því að þetta hefur verið mikið ákall og ég trúi því að allir minnstakosti landsbyggðarþingmenn sem hafa ferðast kjördæmin sín hafi fengið ábendingu þetta og sambandið hefur líka verið að ræða þessi mál þó að það sé svona eins og ég segi snúið kannski hvernig þessu á að framfylgja. En eins og ég segi, ég vona það bara að þetta fá góða umfjöllun í nefndinni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti. Ég meðflutningsmaður á þessari tillögu til þingsályktunar og þekki nú mörg dæmi þess að fólk býr er með lögheimili í borginni eða höfuðborgarsvæðinu en ansi mikið í sínu sumarhúsi og það nú kannski, trúi ég, grundvöllurinn að þessu máli að menn eru meira og minna búsettir í sumarhúsum sínum sem orðin gjörbreytt frá sem áður var. Þetta orðin mjög vel byggð hús, ólíkt því sem var fyrir nokkrum áratugum síðan, þar sem þetta voru hálfgerðir kofar og héldu varla vatnið að vindum, en þetta orðið gjörbreytt eins og við þekkjum og það nú kannski líka ein ástæða sem ber að nefna þegar rætt þetta mál, að húsnæðinu orðin. Þetta bara eins og fínustu einbýlishús í borginni og eins og fólk býr hér og jafnvel betri. Og fólk dvelur líka mikið í þessum húsum, miklu meira en áður, miklu meira vegna aðbúnaðar auðvitað og sækir jafnvel vinnu úr þessum bústöðum. Vegakerfið náttúrulega orðið skárra og þeir sem í sínum bústöðum í Grímsnesinu eða hér nær höfuðborgarsvæðinu
margir hverjir sem ég þekki stunda sína vinnu meira og minna úr sínum bústað og þarf ekki að koma neitt annað til heldur en það að þetta orðið stutt og greiðfært þarna á milli. Þetta svona helstu ástæður. Það auðvitað ekkert engum vandkvæðum bundið að reikna þetta út ef einhver formúla yrði fundin í nefndinni miðað við það að í dag fólk að flytjast á milli lögheimila og það reiknað út skipting á þeirra sköttum á milli viðkomandi sveitarfélaga. Þetta bara einföld aðgerð í tölvu. Þannig að ef að verður fundin einhver lausn á þessu, einhver útgönguleið til þess að hjálpa þessum sveitarfélögum sem auðvitað að þjónusta þetta fólk sem greiðir einungis fasteignagjöld til viðkomandi sveitarfélags og auðvitað mjög ósanngjarnt að þessi sveitarfélög sem eru kannski mjög fámenn en gífurlegur fjöldi af sumarhúsum ekkert að fá og alls ekki að fá nokkurn hluta þeirra tekjusköttum og þetta réttlætismál að mínu mati og þess vegna setti ég nú nafn mitt við þessa ágætu tillögu þingsályktun frá hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur og ég vona bara að við eigum að það verði góð umfjöllun í nefndinni þetta mál og það eigi góðan framgang. Fleiri hafa ekki kvast til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, gerð áætlunar stafræna endurgerð íslensks prentmáls, þingsályktunartillaga 219. mál, þingskjal 306, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar gerð áætlunar stafræna endurgerð íslensks prentmáls. Nokkuð stórt og mikið heiti og kannski ekki gagnsætt en ég ætla að útskýra hér aðeins í hverju þetta felst og jafnvel að leyfa mér að lesa greinargerðina með þessu frumvarpi þó ég geri það nú alla jafna ekki þegar ég mæli fyrir málum. Því að hún ansi merkileg og skýrir þetta út nokkuð vel. Fyrst langar mig að taka það fram að með mér sem flutningsmenn á þessu máli eru þingmennirnir hv. Ari Trausti Guðmundsson, Steinunn Þóra Árnadóttir, Líney Kanna Sævarsdóttir, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Ólafur Ísleifsson, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Njáll Trausti Friðbertsson, Jón Steindór Valdimarsson, Þorgerður K. Gunnarsdóttir, Þorsteinn Sæmundsson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og Guðmundur Andri Thorsson. Nokkuð löng nafnaruna og glöggir áheyrendur hafa merkt það að þetta eru með mér alls 15 þingmenn úr öllum flokkum. Þannig að ég fagna því hve mikill og góður stuðningur við þetta mál. 15 þingmenn, við erum hér 63 á þingi. Þar af eru 10 ráðherrar sem alla jafna ekki með á málum öðrum en sínum eigin. Forseti Alþingis nú sjaldnast með á málum þannig að 15 þingmenn af þeim 52 sem eftir standa eru meðflutningsmenn á þessari tillögu sem að mér reiknast til að sé tæplega 30%. Þannig að ég hef góðar vonir til þess að þetta mál verði að veruleika. En tillagan til þingsályktunar hljóðar svo, með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fela mennta- og menningarmálaráðherra að skipa starfshóp sem gerir kostnaðar- og tímaáætlun stafræna endurgerð íslensks prentmáls sem verði aðgengileg til lestrar á nettengdum búnaði og kanni möguleika þess að ná samningum við höfundaréttarhafa slík afnot stafrænnar endurgerðar ritverka. Starfshópurinn gerir grein fyrir kostnaði og möguleikum á að ljúka stafrænni endurgerð íslensks prentmáls á A. 5 árum, B. 10 árum og C. 15 árum. Starfshópurinn ljúki störfum í tæka tíð til þess að ráðherra verði unnt að flytja Alþingi skýrslu málið og kynna niðurstöður hans fyrir 1. desember 2018. Nú kynni einhverjum að þykja að ekki væri gefinn sérstaklega langur tími
til þessara vinnu. Þetta eru þrátt fyrir allt aðeins örfáir mánuðir til að við getum fengið skýrslu hér fyrir 1. desember 2018. En ég ber engu að síður von í brjósti að jafnvel þurfi ekki einu sinni að nýta allan þennan frest, því að töluvert af þeirri vinnu sem að starfshópurinn myndi þurfa að fara í var að koma að málinu þar sem ekkert hefði verið átt við það, hefur þegar átt sér stað. Málið hefur verið til skoðunar í ráðuneytum frá 2013-14, ratað inn í tillögur nefnda og skoðanir starfshópa í ýmsum myndum. Þannig að það er mikið til af skoðunum og gögnum þessi mál sem að ég treysti því að verði þessi þingsályktunartillaga samþykkt, að starfshópurinn umræddi muni nýta sér mjög við sína vinnu. Þannig að við þurfum ekki að byrja upp á nýtt og raunar mælist ég til þess að það verði ekki gert, því að við viljum öll að við getum starfað með sem hagkvæmustum hætti. En markmið þessar þingsályktunartillögu er að stuðla að því að gerð verði rækileg áætlun stafvæðingu íslensks prentmáls, einkum bóka, sem hefur náð þeim aldri að það er ekki lengur söluvara á markaði, og gerð grein fyrir því hvernig hin stafvæddu rit yrðu gerð aðgengileg fyrir almenning. Við stafvæðingunni yrði stafræn tækni nýtt til að stórauka aðgengi almennings að ritmál á íslensku og stutt væri við markmið að efla stöðu íslensks máls í stafrænum heimi. Stafræn endurgerð hugverka er mikilvægur þáttur stafvæðingarinnar sem fer nú fram með miklum hraða á mörgum sviðum samfélagsins. Hin stafræna bylting veldur gagngerum breytingum á varðveislu og miðlun hvers konar menningarefnis, svo miklum að jafna má áhrifum hennar til þess þegar prenttækni þróaðist svo að tekið var að prenta bækur í Evrópu á síðmiðöldum. Mikilvægi hinnar stafrænu tækni nýtur hvarvetna viðurkenningar og stjórnvöld leggja víðast hvar áherslu á að nýta hana og gera það sem í þeirra valdi stendur til að innleiðing stafrænar tækni gangi greitt fyrir sig. Þannig hefur framkvæmdastjórn Evrópusambandsins markað stefnu stafrænan innri markað, Digital Single Market, Bringing Down Barriers to Unlock Online Opportunities, sem ætlað að greiða fyrir ýmiss konar starfsemi á netinu í aðildarríkjum sambandsins, þar á meðal á menningarsviðinu, en hvað það varðar hefur framkvæmdastjórnin lagt fram sérstök tilmæli það hvernig staðið skuli að því að yfirfæra efni á varðveisluhæft stafrænt form og miðla því á netinu. Samstarfsvettvangur evrópskra safna, vefurinn Europeana Collections, sem að hluta til fjármagnaður af Evrópusambandinu, er dæmi það hvernig staðið er að stafrænni miðlun menningararfs Evrópulandanna. Íslenskar menningarstofnanir eiga aðild að Europeana Collections og hefur starfsfólk þeirra öðlast reynslu og þekkingu af stafrænni endurgerð, skráningu, varðveislu og hinu stafræna menningarumhverfi í heild í gegnum þetta samstarf. Fyrst forláts á því að röddin er eitthvað að gefa sig, ég verðist vera eitthvað sjaldnar í pontu núna en ég er vanur, þannig að mögulega er hún eitthvað farin að ryðga, en ég held áfram. Á Norðurlöndum hefur verið mörkuð stefna stafræna endurgerð menningararfsins sem söfn og aðrar menningarstofnanir starfa eftir. Ekki er á neinn hallað þótt fullyrt sé að Norðmenn hafi náð mestum árangri Norðurlandaþjóða í stafrænni endurgerð prentaðra bóka. Árið 2009 hófst þar í landi tilraunaverkefni á vegum norska þjóðarbókasafnsins, National Biblioteket, stafræna endurgerð prentaðra bóka á norsku sem ber heitið bókhilla.no eða bókahillan. Verkefni þróaðist fljótt af tilraunastigi og hefur leitt til þess að nú er lokið stafrænni endurgerð allra bóka sem gefnar voru út í Noregi fyrir lok ársins 2000 að þýðingum meðtöldum en að 4.000 ritum frátöldum sem rétthafar kusu að halda utan verkefnisins og eru aðeins 1,5% alls ritakostsins. Þegar endurgerðarverkefninu lauk í upphafi þessa árs höfðu 270.000 rit fengið stafrænan búning og voru orðin aðgengileg netferjum með lestækni sem bera norska IP-tölu. Ein af meginforsendum þess að unnt var að gera norsku þjóðarbókahilluna svo veglega sem raunin er á var að víðtækt samkomulag tókst við samtök höfundaréttarhafa, Kopinor, heimild til að birta ritin í stafrænni endurgerð á vef norska þjóðarbókasafnsins og hefur meginþorri rétthafa kosið að leyfa slíka birtingu.
Í menningarstefnu íslenskra stjórnvalda sem samþykkt var árið 2013 stafrænni menningu haldið sérstaklega fram og markmið sett að, tilvitnun, menningararfur þjóðarinnar verði gerður aðgengilegur á sem flestum sviðum á stafrænu formi, tilvitnun lýkur. Tillögur samráðsnefndar bókaútgáfu sem var að störfum á árinu 2013 bera þess vott að stafræn endurgerð prentaðs máls og almennur endurgjaldslaus aðgangur að rafritunum sé bókaútgefendum og höfundum mjög að skapi þar sem lagt til í skýrslunni að, tilvitnun, öllum almenningi verði án endurgjalds veittur aðgangur að prentarfi Íslendinga sem ekki á markaði í gegnum vefgáttina bækur.is. Þetta verði gert mögulegt með sérstökum samningi við höfundaréttarhafa á svipaðan hátt og gert hefur verið í Noregi, tilvitnun lýkur. Nokkuð hefur enda verið unnið að stafrænni endurgerð menningarefnis hér á landi, þar á meðal prentmáls, og afrakstur þeirra starfsemi að finna á vefsvæðum Landsbókasafns Íslands, Háskólabókasafns, bækur.is og tímarit.is. Nýleg úttekt á varðveislu menningararfleifðar á stafrænu formi hjá söfnum og menningarstofnunum hér á landi leiddi í ljós að 70% bóka sem gefnar voru út fyrir 1850 eru þegar komin í stafrænan búning, en engar þeirra 85.000 bóka sem út hafa komið eftir það hafa verið stafvæddar. Raunar hef ég hér nýjar tölur frá Landsbókasafni þar sem að í raun nær allar bækur gefnar út fyrir 1844 eru komnar inn eða stór hluti þeirra. Þetta eru bækur frá 1534 til 1844, já, þetta sé ekki þennan rúmlega 70%, þannig að við getum þegar skoðað þessar bækur. Af hálfu þeirra sem unnið hafa stafrænni endurgerð bóka talið að ástæða sé til að stafvæða 42.500 rit eða helming útgefinna bóka, þegar hafa 60% dagblaða verið endurgerð stafrænt og hlutfall tímarita það bil það sama. Fyrirliggjandi upplýsingar benda til þess hvað prentmál varðar liggi nú mest á að hefja stafræna endurgerð bóka á íslensku sem nánast öll eftir. Það greiðir að sjálfsögðu fyrir því verkefni að unnt að nýta reynslu, þekkingu og tækni sem þegar hefur sannað sig í sambærilegum verkefnum hér innanlands eða erlendis. Engu að síður ljóst að stafvæðing að minnsta kosti 42.500 rita verulegt viðfangsefni sem krefst bæði fjár og mannafla. Ávinningurinn með tilliti til varðveislu þó einkum aðgengis. Ávinningurinn með tilliti til varðveislu þó einkum aðgengis hins vegar ótvíræður og hlýtur að teljast mikilvægur þáttur í að viðhalda íslenskri menningu með því að greiða ritum sem hana geyma leið inn í hinn stafræna heim. Virðulegur forseti, ég hef nú lokið að lesa tillöguna og greinargerðina. Mér var hugsað til þess þegar ég hlustaði hér á umræður áðan aðgang að opinberum gögnum og við höfum nú svo sem rætt hér í þessum sal fleira í þá veru. En hér var talað að með því að opna gögn þá fyndust notin fyrir þau sem að menn kannski sáu ekki fyrir. Og ég held að það sé akkúrat það sem hafi gerst, til dæmis með vefnum tímarit.is. Sjálfur ég menntaður sagnfræðingur. Þegar ég var í mínu námi þá voru það eingöngu við sagnfræðinemar og kannski eldri fræðimenn sem sátu og blöðuðu í gömlum dagblöðum. Það var og kannski hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Og það mesta lagi að þetta hafi verið plott í glæpasögu, að einhver hafi setið hálfan dag og skoðað filmur í gamla þjóðskjalasafninu eða á þjóð. Í dag þetta opið. Í dag hver hefur ekki verið að leita að einhverju og dottið niður á skemmtilega gamla blaðagrein á tímarit.is. Notin fyrir svona vef eru, mér liggur við að segja óteljandi og við sjáum það ekki öll fyrir, en fyrst og fremst þetta að stafvæða svona prentarfinn okkar hefur þetta varðveislugildi og útbreiðslugildi hvað varðar íslenska menningu. Með þessu verði þetta að veruleika yrðu þær bækur sem að gefnar hafa verið út á íslensku aðgengilegar. Það var einfaldlega hægt að skoða þær á netinu. Eins og kom fram í greinargerðinni, og það að norskri fyrirmynd, þá geta eigendur höfundaréttar ákveðið að þeirra bækur verði ekki með í þessum grunni. Það þeim í sjálfsvald sett að taka þær út og maður getur séð fyrir sér bækur sem enn eru í sölu og fólk
sem á höfundaréttinn að þeim kannski lítið svo á að slík birting gæti eitthvað dregið úr þeirri sölu, þá taka viðkomandi bókina bara eða bækurnar einfaldlega úr þessum grunni. En engu að síður, og eins og reynsla Norðmanna sýnir, þá þetta ekki nema örlítið brot, líkur á að þetta verði ekki nema örlítið brot sem að myndu það gera. Í Noregi þetta ekki nema 1,5% alls ritakostsins sem að höfundaréttarhafar hafa kosið að væru ekki með þarna. Virðulegi forseti, ég gæti talað hér mikið lengur en ætla ekki að gera það, en þó aðeins að minna hv. þingmenn á að við höfum mikið rætt varðveislu íslenskunnar, íslenskrar tungu, íslenskrar menningar, aðgang að íslenskri menningu, aðgang að arfinum okkar sem að við geymum í okkar ritaða máli. Vefur af þessu tagi myndi jafna aðganginn óháð því hvar fólk býr á landinu, hvort það nálægt þeim húsum og bókasöfnum og stofnunum sem að hýsa þessar bækur og þessi rit, og í raun og veru vera gott verk í því þarfastarfi að útbreiða íslenska prentarfinn. Eins og kemur fram í greinargerðinni þá í raun og veru fyrstu hugmyndir þetta verkefni settar fram í skýrslu sem unnin var í menntamálaráðuneytinu árunum 2013 og 2014. Þannig að innan embættismannakerfis og þeirra sem að þessu koma hefur lengi verið unnið að þessi hugmynd lengi verið á floti, þannig að þetta ekkert nýtt sem ætti að koma neinum óvart. Og fyrir þau sem að eiga erfitt með að sjá gegnsæið í þessu að gera áætlun stafræna endurgerð íslensks prentmáls, þá vísa ég aftur í vefinn tímarit.is sem við þekkjum flest. Þetta yrði í grunninn slíkur vefur nema fyrir bækur. Svo háttar til að einn þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé fyrir hans ágætu framsögu og hann ekki lengi að komast í æfingu, það ljóst. Og það veit á gott þegar hann líður að vorþingi. Ég einn þeirra sem er sannfærður það sem gerir okkur Íslendinga að þjóð sá arfur, menningararfur sem við eigum. Í bókunum, í sögunum okkar og í náttúrunni okkar. Og ég held að það sé skylda okkar að standa vörð þennan arf. Vegna þess að ég þess fullviss að ef við glötum honum, þá það fyrsta skrefið í átt að því að glata okkar fullveldi og sjálfstæði. Og við ætlum að halda upp á 100 ára afmæli fullveldis hér síðar á þessu ári. En ég hins vegar svona hugsi yfir þeirri nálgun sem, eða svona þeirri hugmyndafræði sem liggur að baki þessari þingsályktun. Ég svona þarf að biðja hv. þingmann og fyrsta flutningsmann að hjálpa mér aðeins að skilja þá hugmyndafræði sem liggur þarna að baki. Það segir hér að markmið með þessari tillögu sé að gera áætlun stafvæðingu íslensks prentmáls, einkum bóka sem hefur náð þeim aldri að það ekki lengur söluvara á markaði. Þetta var það sem ég hjó strax eftir þegar ég byrjaði að lesa. Bíðið nú við. Hvað ekki söluvara? Og hver tekur ákvörðun hvað til söluvara og hvað ekki? Og ég alveg sannfærður það að það eru minnst að ekki embættismenn sem gera það, og ég minni á að enn það dag í dag eru fornsögurnar okkar, Íslendingasögurnar, söluvara, og svo ég með meira á eftir. Svarar andsvari, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé.
Virðulegur forseti. Nú kemst ég í feitt. Nú get ég útskýrt fyrir hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni hvernig markaðurinn virkar. Hvað er ekki söluvara, spyr hv. þingmaður, og það er eðlileg spurning. Í raun er alltaf söluvara sem einhver hefur áhuga á að kaupa. Ég ætla ekki að fara í framboð og eftirspurnarkenningar. Ég held að hv. þingmaður myndi fljótt reka mig á gatt í þeim. En hér er einfaldlega verið að vísa til þess að hér er ekki endilega verið að tala nýjustu bækur sem er að finna kannski í hillum bókaverslana núna. Ég vísa hér, eins og gert mikið í þessari þingsályktun, til reynslunormanna. Þar miðuðu menn einfaldlega við árið 2000 og hugsuðu sem svo að bækur orðnar það gamlar, þær eru ekki lengur söluvara á almennu markaði í þeim skilningi að þær fylli hillur bókaverslana. Hins vegar minni ég hv. þingmann á það. Á endanum er það eigandi höfundaréttarins sem ákveður hvort hann telur að bókin sín sé söluvara eða ekki. Ef að eigandi höfundaréttar, höfundur eða hver sem á höfundaréttinn hverju sinni, telur að bók hans sé enn söluvara á markaði, þá er honum í lófa lagið að taka viðkomandi bók úr þessum grunni. Þannig hafa aðeins 1,5% norskra eigenda höfundaréttar á bókum fyrir árið 2000 metið það sem svo að þeirra bækur væru enn söluvara á almennu markaði í skilningi þeim sem lagður í þetta frumvarp og er grunnurinn að því verkefni sem að vísað hér í norsku þjóðarbókahillu. Og við búum svo vel við það er tiltölulega nýbúið að vinna þetta verkefni þar, þannig að við getum mjög sótt í þeirra reynslubanka þar. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka kærlega fyrir þessi svör. Við getum auðvitað að tala lengi framboð og eftirspurn og lögmál sem þar gilda. En það er annað sem að truflar mig vegna þess að ég er sammála markmiðum sem að menn eru að reyna á. Ég held að það sé mikilvægt að við sinnum þessu eins og ég lagði áherslu á hér áðan, vegna þess að það er bara skylda okkar. En mér sýnist að útgangspunkturinn í þessari tillögu, og hv. flutningsmaður, fyrsti flutningsmaður leiðrétti mig ef ég hef rangt fyrir mér, mér sýnist að útgangspunkturinn sé sá að það sé bara hlutverk ríkisins, að ríkið eigi að stuðla að þessu og vinna að þessu. Og mín spurning er, hafa flutningsmenn velt því fyrir sér með hvaða hætti það geti verið skynsamlegt að ryðja braut einkaaðila, einstaklinga og fyrirtækja til að sinna varðveislu menningararfsins, meðal annars á stafrænu formi líkt og hér er lagt til. Ég er einn mesti notandi tímarits.is sem til er. Það líður ekki sá dagur, ég fari ekki þar inn, bara til að rifja upp sögun og halda mér svona í sæmilegri æfingu. Og ég nota það galdratæki Kindle sem að mér er sagt að það sé nú útgáfa stafrænna bóka sé nú ekki svona ekki mjög björt framtíð þar, en það opnaðist algjörlega nýr heimur fyrir mér, aðgangur að milljónum bóka, óháð landamærum. En það breytir ekki því, ég held áfram að fara í bókabúð. Það er skemmtilegast að vera. En ég bara vil fá svona stutta útskýringu frá flutningsmanni. Er það rétt að sú tilfinning hjá mér, er hún rétt að flutningsmenn leggi út frá því að ríkið skuli standa í þessu verkefni, fjármagna þetta verkefni og þeir hafi ekki hugleitt það með hvaða hætti það sé skynsamlegt að einkaaðilar komi að verkinu? Svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, hv. þingmaður veit sem er að það er fátt sem ég geri öðru svona hugleiða hvort að einkaaðilar geti komið þar að verki. Hugmyndin að hið opinbera komi á einhvern hátt að varðveislu bóka og innihalds þeirra er ekki ný. Það er ekki eitthvað sem er að vera að leggja til hér í fyrsta sinn í sögunni í þessu frumvarpi.
ég og hv. þingmaður deilum áhuga og aðdáun á bókabúðum. Ég spyr hv. þingmann hvort að hann deili ekki líka aðdáun mínum á bókasöfnum. Þar prentarfurinn varðveittur í dag. Þar hafa einkaaðilar ekki komið að ennþá. Það má vel vera að einhvers staðar bíði í röðum fjárfestar eftir því að setja fjármuni í og telja sig geta grætt á þessu. Það þá bara fínt, það bara starfshópurinn getur skoðað það. En hv. þingmaður talar tímarit.is. Þar nú að finna dagblöð landsins. Það nú til dæmis að finna Morgunblaðið sem ég veit að hv. þingmaður les af sem sömu gleði og ég á hverjum degi. Þar ekki, tímarit.is ekki það opinbert. Það opinber síða. Morgunblaðið heldur ekki út tímaritinu.is. Eigendur Morgunblaðsins töldu sig ekki þurfa að koma upp þeirri varðveislu, heldur gerðu það í gegnum hinn opinbera vef tímarit.is. Og hverjum eigum við að treysta fyrir því hvar markaðurinn á að vera og hvar ekki, ef ekki Morgunblaðinu, hv. þingmaður. En mig langar að koma inn á annað hér rétt í lokin, sem að snýr einmitt að varðveislu og varðveislu menningararfsins. Því að nú búum við, staðan svo í dag að eldri bækur gefnar út, og ég ætla að minna á það að bækur gefnar út á Íslandi 1887 til 1996 eru 53.425. Hluti þeirra eru í bókasöfnum og þar liggja þeir jafnvel undir skemmdum. Þannig að þetta snýr líka að varðveislugildi að fanga innihald bókanna og stafvæða það áður en að bækurnar liðast í sundur í mikilli notkun. Næstu tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, ég ætla að byrja á að þakka hv. flutningsmanni Kolbeini Óttarssyni Proppi fyrir frumkvæðið og það ansi fríður flokkur þó ég segi sjálfur frá sem að þarna fylgir honum. Og verkefnið er sett hér mjög skýrt fram að kanna möguleika þess að ná samningum við höfundarétthafa afnot starrænnar endurgerðar ritverka þeirra. Og ég hef nú rætt einhver tíma við kunnáttumenn skjalagerð og hvers konar varðveisla þetta og mér skilst að á alþjóðavettvangi hafi það verið samþykkt að sú gerð skjala sem að mun verða geymd af öllum tegundum verði það sem við köllum PDF. Þannig að það ágætt að það komi fram hérna ef að það á við í þessu tilviki sem að ég held. En burtséð frá tækninni, þá finnst mér þessi þingsályktun ákaflega mikilvæg og þörf. Og mér þykir hún þörf og mikilvæg vegna íslenskunnar, vegna ritmálsins, vegna þess að það er óendanlega dýrmætt við að varðveita tungumál eða þróa tungumál, ef við viljum nota það orð. Það sjálft ritmálið, ekki bara talaða málið, heldur ritmálið. Og síðan það menningarinnar vegna þess að við getum alveg slegið því föstu að Íslendingar hafa framleitt mikið af áhugaverðum ritum, skrifað mikið af áhugaverðum ritum. Þannig að þetta er stoð undir menninguna. Og síðan það sögunar vegna, mannkynssögunar vegna, Íslandssögunar vegna þess að hún skrifast ávallt að hluta til í bókmenntum, hvers konar bókmenntum. Og í greinagerðinni gerð grein fyrir afrekum Norðmanna í þessum efnum. Þetta ákveðið fordæmi, ég ætla ekki að rekja það hér, en það vekur okkur til dáða. Og þessi 270.000 aðgengilegu rit sem þarna eru virkilega þannig að við getum litið til þeirra reynslu. Það rætt hér líka ákveðna tortryggni sem að hefur komið fram hjá, hvað þetta? Þetta virðist vera landlægt hérna. Það kannski húsasótt í húsinu. Eða við Vinstri grænir konur ræfingu, hver veit. Nema hvað að það hefur komið fram ákveðið tortryggni hjá íslenskum rithöfundum og útgefendum og það aðeins minnst á það hér og ég þekki það mæta vel, verandi rithöfundur sjálfur.
Það tengist að hluta til hljóðbókaútgáfu á Íslandi. Hún hefur verið ýmsir gallar á henni og gagnrýnisverðar hliðar sem ég ætla ekki að fara út í, en það er ein ástæðan fyrir kannski þessari tortryggni einhver leyti. Líka þegar horft er til tónlistar, við þekkjum deilurnar um höfundarétt og greiðslur og annað fyrir tónlist. Ég ætla ekki heldur að fara út í það. En ég hef svona grunn að íslenskir rithöfundar horfi svolítið til þessa þegar þeir svona sýna þess ekki kannski nægilegan áhuga eins og framkemur hér í greinargerðinni. Það er talað hér prentarf og arfur fyrir mér svona bendir til þess að höfundarnir séu þá sennilega allir látnir, en auðvitað er það ekki rétt. Það er mjög mikilvægt að núlifandi höfundar bæði hafi möguleika á að opna gátt í þennan stafræna heim án endurgjaldslesenda að eigin ósk, eða að minnsta kosti hugleiði það, hvort að það sé ekki rétt. Og ég vona raunverulega að sem flestir geri það í raun og sann. Og það hefur komið fram hér áðan þegar var verið að ræða þetta með söluvöruna að það er auðvitað mat höfunda og útgefenda hvenær bók hættir að vera þannig söluvara að þessi ástæði til að annað að kippina markaði eða setja hana þarna inn ef að menn vilja nota þetta mark hvenær bók á að fara í stafræna endurgerð og hvenær ekki. Og ég þekki það mjög vel sjálfur að bækur sem eru kannski orðnar 10 ára til sjálfa mig, maður getur keypt þær á algjörum spottprís, 500 krónur, 1000 krónur á bókamarkaði einhvers staðar slíku. Þannig að í raun og veru þá eru bækur söluvara svona í það heila tekið tiltölulega skamman tíma nema einhver sérrit eins og Íslendingasögur eða annað sem hér hefur verið nefnt. Ég á sennilega yfir 50 útgáfur, altså 50 rit sem hafa verið gefin út eftir mig. Og ég get alveg lýst yfir hér að ég væri alveg til að setja allnokkrar af þeim endurgjaldslaust á vefinn eins og við segjum. Og þetta er auðvitað mín einkaskoðun og ég er ekki að mæla fyrir munn annarra rithöfunda. Það er áætlað að stafvæða 50% bóka sem hafa komið út eftir 1850. Þetta eru yfir 40.000 rit og ég er alveg sannfærður það að einkaaðilar munu ekki sýna því mikinn áhuga. Og ástæðan ósköp einföld. Hagnaður af slíkri útgáfu er í raun og veru enginn og ég var mjög erfitt með að sjá einkaaðila sækjast eftir vinnu við þetta eða að reka hér einhverja vefi eða annað slíkt án þess að þar kom eitthvað endurgjald fyrir nema fyrir þá auglýsingar eða eitthvað annað, ég skal ekki það segja. En ég held að einkaframkvæmd í þessu sé vonlítil eða vonlaus. Ég nefndi íslenskuna áðan í þessu stutta spjalli mínu og ég vil þá líta svo á að þessi framkvæmd, ef hún verður að veruleika sem ég vona, hún sé raun og veru mikilvæg liður í baráttunni fyrir því að íslenskan lifi sem lengst og maður getur þá horft til reynslu okkar sem eru orðin velfullorðin af þróun í orðaforða ungs fólks á Íslandi. Ég lít svo á að einhver mesta hætta sem stafar íslenskunni komi frá minnkandi orðaforða ungs fólks á Íslandi. Ég er ekki að tala um börn endilega, ég er að tala um fólk sem er komið svona milli tektar og tvítugs, eða rúmlega það, sem að mörg hver allavega ráða yfir kannski einni sögn og ég hef stundum sagt þetta jafnvel hér í ræðustól þegar auglýst var í ákveðnu fjölmiðli hér, dagskrárliður og auglýsingin var svona: myndlistarmenn gera tónlist og tónlistarmenn gera myndlist. Þetta er nákvæmlega það sem er íslenskunni mjög hættulegt. Og ég ætla hér að ljúka máli mínu á því að
fagna þessari þingsályktunartillögu aftur og sé nú til þess að hún muni ganga til háttvirtrar menntamála- og allsherjarnefndar sennilega. Allsherjar- og menntamálanefndar háttvirtrar, svo ég hafi þetta nú rétt yfir. Takk fyrir. Næstur tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg orð þessa ágætu tillögu sem hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé leggur hér fram og var svo elskulegur að biðja mig og fleiri að vera meðflutningsmenn á, sem ég er núna. Íslenskan er í verulegri hættu. Það virðist vera frekar óumdeilt og það er mikið til vegna tækniframfara en sömuleiðis vegna þess að enskan hefur rutt sér rúm sem í raun og veru ákveðin hátt gagnlegra tungumál heldur en íslenska þegar kemur að ýmsum samskiptum, augljóslega við fólk sem talar ekki íslensku, en auðvitað er það þannig líka þegar meira eða minna allir Íslendingar, sér í lagi allir Íslendingar í yngri kantinum, tala reiprennandi ensku og fjölmargir í raun og veru ekkert mikið verra heldur móðurmálið sjálft, þá er íslenskan í hættu. Það er þróun sem við getum ekkert spornað við að mínu mati að neinu viti, vegna þess að enskan er einfaldlega mjög gagnlegt mál. Við viljum ekki hafa minni ensku, við viljum bara passa að íslenskan lifi þetta af og verði áfram málið sem við tölum hér. Fyrir því eru alveg nokkur rök umfram þau rómantísku sem að þó mætti alveg segja að stæðu á eigin fótum. Eitt er það að við þurfum að geta skilið söguna okkar. Við þurfum að geta skilið menningun okkar eins og hún er í dag og hafandi notið þess sérlega heiðurs að búa í Manitoba í Kanada í smástund á sínu tíma. Þá kynntist ég þar fólki sem var á svokölluðum First Nations eins og kalla á ensku. Ég hugsa á íslensku kallar maður ennþá Indjána eða fyrstu þjóðir. En það eru ættbálkar eins og Cree og Ojibwe og Ojibwe og fleiri. Og það er fólk sem hefur verið farið alveg ofboðslega illa með í gegnum tíðina. Og ég ætla ekki svo sem út í þá sögu, en það sem stendur eftir er að þetta fólk oft þekkir ekki sögu sína, það skilur ekki húmórinn frá öfum sínum og ömmum. Þeir hafa misst rosalega mikil tengsl við uppruna sinn, sögu og menningu vegna þess að það er búið að taka þeim tungumálið, sem er alveg skelfilegt. Það er einhver viðleitni til þess að reyna að halda í það og endurvekja, en það gengur mjög hægt vegna þess að skaðinn er svo mikill og hann er skeður nú þegar. En sömuleiðis að þá átti þessi þróun sér stað, þessi ágangur á þessi tungumál, mjög áhugaverð tungumál meðan mann, þau áttu sér stað áður en að það varð þessi internet upplýsingatæknibylting. Við erum svo heppin að ágangurinn okkar tungu er í fyrsta lagi ekki vegna beins ofbeldis eins og var þá, gagnvart þessum málum í Norður-Ameríku, heldur vegna friðsamlegra menningarlegra áhrifa. En í öðru lagi þá er þetta að byrja svo seint að við höfum ennþá fullan kost á því að halda í okkar íslensku, vissulega til skrásetningar þannig að það væri hægt að halda í hana lengur. Það er bæði erfiðara að koma henni fyrir kattarnef og sömuleiðis auðveldara að ná henni tilbaka að því leyti sem að hún víkur fyrir ensku með tímanum eða öðrum málum. Kemur ljós að norska er aftur komin í tísku út af tilteknum sjónvarpsþætti, sem er svo sem ánægjulegt. En það er svo sem út fyrir efnið, allavega. Þessi tillaga, að mínu mati, er afskaplega mikilvæg til þess að aðstoða við að ná þessu markmiði. Í greinargerð tillögunnar, þar er farið aðeins inn á þá hvernig þetta er gert í Noregi, sem það er gert með mjög ágætum árangri, verður ekki efast það. Mig langar hins vegar að nefna eitt svona til íhuguna fyrir þá aðila sem koma til með að vinna í þessum starfshópi og sér í lagi þeirra rétthafa sem koma til með að vera í samningaviðræðum einhvern tímann, vonandi ef þessi tillaga nær í gegn, við yfirvöld eða starfshópi eða hvernig það verður þegar verkefninu er komið á fót. Það er nefnilega þannig, og ég ætla að byrja á því að segja, ég veit ég með rithöfund allavega einn í salnum, að sjálfur kann ég eiginlega ekkert sem ekki varðar höfundarétt. Ég kann að forrita, ég kann að semja tónlist, ég kann að skrifa texta. Móðir mín er kvikmyndagerðarmaður, faðir minn er hljóðmaður.
Ég er alinn upp í því sem heitir showbiz. Og þannig að ég skil mjög mæta vel áhyggjur rétthafa og áhyggjur sem að höfundar, rithöfundar, tónlistamenn og allir þessir aðilar, forritarar, hafa af dreifingu síns efnis án endurgjalds og án stjórnar. En fyrirkomulagið í Noregi, eins gott og það er að því leyti að það nær markmiðinu með Glæsibraga, þá er þar tvennt sem er gert sem að mig langar til þess að vara við, með þeim fyrirvara að þetta er útfærsluatriði sem tilheyrir ekki tillögunni sjálfri. Og það er annars vegar það að í norsku útgáfunni, norsku útfærslunni, að þar er takmarkað við norskar IP-tölur. Það er að segja einungis tæki sem hafa norskar IP-tölur. IP-tala er bara kennitala tækis á internetinu. Öll tæki á internetinu þurfa að hafa einhvers konar kennitölu. Já, það er eiginlega ókýrtingur að útskýra þetta almennilega í stuttu máli, en allavega, við erum með norskar IP-tölur. Og ég er svona að vara við því, bæði vegna þess að fyrsta lagi íslenska tungan er nú þannig að hún er eiginlega bara töluð á Íslandi, þannig að ég held ekki að það sé mikill áhugi á því að nálgast þetta efni utan Íslands, nema auðvitað af Íslendingum erlendis. Og þá verður maður að spyrja sig, til hvers að takmarka það? Að því sögðu, þá setjum ég mig ekkert eitthvað svakalega mikið á móti því að takmarka hluti út frá IP-tölum. Ég geri það sjálfur til dæmis í öryggisskyni, bara daglega. En það er svona óþarfa tálmun. Þetta er ekki slík tálmun og hún beinlínis kannski skemmi það hvernig tæki virka og hún ekki beinlínis svona kannski dregur úr frelsi fólks á netinu, ekki með beinum hætti allavega. En svona finnst að fólk þurfi stundum svolítið að velta fyrir sér af hverju það vilji takmarkarinnar, hvaða markmiði er verið að reyna að ná. Ég held ekki að með því að takmarka þessi verk við íslenska IP-tölu að þá sé verið einhvern veginn að verja hagsmuni rétthafa. Ég held ekki, en eins og ég segi, þetta er meira til íhuguna fyrir þá aðila sem koma til með að ræða útfærsluna á þessu efni þegar að því kemur. Hitt er síðan það sem er notað þar, skilst mér, í Noregi er tækni sem heitir skammstöfuð DRM, eða á ensku með leyfi forseta Digital Rights Management. Og það er tækni sem er til þess fallin að reyna að gefa út efni þannig að það sé einungis hægt að nota það með tilteknum hugbúnaði eða tilteknum tækjum. Og þessi tækni er vægast sagt varhugaverð. Ég get bara sagt það fullum fetum að ég er beinlínis á móti henni. Ég vil ekki að hún sé notuð, ég vil ekki að tæki séu gerð þannig að þau gerir ráð fyrir henni. Því miður er það þannig að mörg tæki eru þannig. Og það er nefnilega eitt sem er svo fallegt við upplýsingatæknina og það er að það er hægt að gera hluti við upplýsingar sem var kannski ekki endilega upprunalega markmiðið. Að skoða hvernig heimasíða er gerð, hérna er heimasíða Alþingis, ég get farið bara og skoða hvernig hún er gerð. Ég get búið til nýja síðu sem lítur svipað út en ekki alveg eins, eða ég get lært eitthvað af henni. Svona lærði ég að gera heimasíður, svona lærði ég að forrita, með að skoða kóðan frá einhverjum öðrum, með að skoða hvað liggur að baki verkum einhvers annars og það er gott. Þannig á það að vera. En DRM-tækni og viðleikatækni, hún svolítið storkar því að það sé hægt að fikta með efnið. Auðvitað er það gagngert markmiðið með því að beitingu tækninnar. En ég skal nefna eitt dæmi sem reyndar kannski ekki sérlega alvarlegt svona í fljótu bragði, en það er það að ef maður kaupir segjum tónlist eða eitthvað skonar fræðsluefni eitthvað því í hljóði og maður setur það niður á tæki sitt, símann sinn, en það er notuð þessi DRM-tækni sem þýðir það má bara vera á þessum síma. Nema hvað, ég ætla að fara að synda og kaupi mér þessna svona heyrnartól sem ég get notað í sundi. En þá þarf efnið að fara þangað. Þá bara get ég það ekki. Þótt ég hafi borgað fyrir það, þótt ég sé með leyfi til að nota efnið, þá get ég það ekki vegna þess að tæknin, hún er hugsuð til þess að hindra mig í því. Þetta er svona lítið dæmi um það hvernig þessari tækni er hægt að beita til þess að stjórna efni einfaldlega of og maður rýst ekkert mikið við þessa tækni fyrir tölvur almennt. Það er bara að hafa rétt fyrir sér og þannig er það bara. Fjárhagsstærðfræðin ræður, en ég velti fyrir mér sérstaklega þegar kemur að þessu, hvort það sé einasta þörf á þessari tækni. Og aftur, þetta er svona meira íhugun til þeirra sem koma til með að hanna útfærsluna á þessu. Hér erum við nefnilega að tala um svo merkilegt fyrirbæri sem íslenska tungu. Og íslensk tunga er í alvörunni merkilegt mál, fyrir margar sakir, en það er notað til þess að stjórna efni einfaldlega um of og maður rýst ekkert mikið við þessa tækni fyrir tölvur almennt. Það er bara að hafa rétt fyrir sér og þannig er það bara. Fjárhagsstærðfræðin ræður, en ég velti fyrir mér sérstaklega þegar kemur að þessu, hvort það sé einasta þörf á þessari tækni. Hér erum við nefnilega að tala um svo merkilegt fyrirbæri sem íslenska tungu. Og íslensk tunga er í alvörunni merkilegt mál, fyrir margar sakir,
Eitt af því sem ég myndi halda að væri afskaplega mikilvægt til þess, og skal bara fullyrða sé afskaplega mikilvægt til þess að við varðveitum hana, það að við getum bæði fiktað í henni og við getum búið til greiningartæki fyrir hana. Ef DRM-tækni er notuð til þess að það sé einungis hægt að lesa þetta, lesa eitthvað á skjánum og ekki hægt að setja það á annan disk og ekki hægt að gera neitt með það storkar að því markmiði. Það myndi því ganga gegn hugmyndin það að varðveita íslenskt mál. Jafnvel þótt að það geti svona hugsanlega einhvern veginn þjónað hagsmunum rétthafa. Allavega það myndi maður ekki segja. Ég vildi vara við þessari tækni. Eins og ég segi, þetta tilheyrir ekki tillögunni sjálfri en heldur fellur í skaut útfærslu aðila sem að ég vona að íhuga mjög vel og geri markmiðin sín, vinni þetta verk með hliðsjón af þeim markmiðum að vernda íslenska tungu. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. Forseti, ég vil nú bara taka hér örstuttu máls til þess að fagna þessari tillögu. Mér á sem betur fyrir boðið að vera með í hópnum til þess að flytja hana og ég er þakklátur fyrir það. Það er nú þannig að það sem gerur okkur að þjóð er tungumálið. Við höfum sinnt þessum gamla arfi sem við eigum mjög vel, þar að segja handritatímanum og svo framvegis og höfum búið honum þessum arfi svona umgjörð en tungutak hvers tíma er náttúrulega mjög merkilegt og árin eftir 1850 og fram á þennan dag eru náttúrulega nauðsynlegur þáttur í lífi okkar hér í landinu og ég held að það sé nauðsynlegt bæði til að varðveita málið og varðveita þetta tungutak sem var til á þessum tíma, halda bókum og að fólki sem sagt með því að veita því aðgengi og einmitt á þessum tíma eru nú að koma fram mörg stórkostleg verk sem við eigum og stór skáld sem voru uppi akkurat þarna og margar þeirra bóka eru örugglega ófáanlegar sem þá voru gefnar út. Og ég held að það sé mjög verðugt að vinna þetta með þessum hætti. Og ég vil nú að viðurkenna það líka að þó að það sé nú ekki kannski innlegg akkurat í þetta að það gladdi mig að sjá að ætlast er til að nefndin skili af sér fyrir 1. desember 2018 og verandi í undirbúningsnefnd að hátíðahöldum þess viðburðar að þá þykir mér þetta mjög við hæfi og að við minnumst þess þó að þetta tilheyrir ekki afmælishaldinu en það er samt sem áður af því það hefur verið vilji þessara nefndar sem vann þetta og árangurinn eða afraksturinn að koma í ljós eiginlega á hverjum degi að það vakti fyrir þeim sem skipaði þessa nefnd að þessi hátíð, afmælishátíð, hún yrði almannaeign og stæði allt árið og þess vegna finnst mér að það er mjög viðeigandi að þessi verk sem hér ræðir verði almannaeign með þessum sama hætti, það er að segja með aðgengi og það er líka það að við verðum að nýta hvert tækifæri sem við fáum og spara ekkert til þess að koma í veg fyrir það að íslenskan deyi út eins og margir hafa áhyggjur af og sérstaklega vegna þess að hún gæti orðið undir í stafrænum heimi og þeim mun mikilvægara er það að við gerum allt sem við getum til þess að varðveita það besta sem við eigum og gera það aðgengilegt bæði þeim sem nú er uppi og komandi kynslóðum. Og þess vegna ítreka ég það aftur að ég gleðst mjög yfir þessu máli og gleðst mjög yfir því að hafa fengið að taka þátt í að það er hér á dagskrá. Næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, mig langaði bara að koma aðeins inn á þá hlið sem að mér finnst vera kannski ekki síst mikilvæg í þessu máli, vegna þess að þetta er mjög gott mál og alveg
gríðarlega mikilvægt að þetta ná í gegn. Það er það að við erum með þessu máli að verja þekkingu, ekki bara íslensku. Við erum að viðhalda þekkingu og viðhald þekkingar er atriði sem er samfélögum alveg ómælanlega mikilvægt. Það er algjörlega ómetanlegt að viðhalda þeirri þekkingu sem hefur safnast í gegnum tíðina. Og mér verður hugsað til orða Eben Smoklands, prófessors í lögfræði við Columbia-háskóla, sem spurði eitt sinn hvar heimurinn væri ef að Einstein hefði aldrei fengið að læra eðlisfræði, eða ég man nú ekki hvert hitt dæmið sem tók var, en segjum ef Bach hefði ekki fengið að læra tónlist, eða ef Laxness hefði aldrei fengið að læra íslensku. Hvernig getur verið siðferðislega réttlætanlegt að útiloka á einhverjum tímapunkti nokkurn mannsbarn frá þekkingu? Þetta snýst nefnilega kannski ekki síst réttlæti að aðgengi, og þá eru einhverjir sem hugsa til kostnaðarhliðanna og það eru fátæktar sem til í samfélaginu, og ekki bara okkar samfélagi heldur öðrum, en það er ekki síst þess virði að velta fyrir sér þeirri menningarlegu fátækt sem til þegar öll gömlu góðu ritverk síðustu áratuga og alda gleymast. Og það er fátt jafn gefandi og að rölta milli bókahillna til dæmis í Kolaportinu og finna gömlu gimsteinina sem felast inn á milli bóka og þessi verk sem manni hefði aldrei dottið til hugar að einhver hefði tekið sér tíma til þess að skrifa. Og á sama skapi þá veit ég ekki hversu mörg ritverk ég hef sjálfur lesið og jafnvel keypt og sett í bókasafnið mitt heima eftir að hafa kynnst tilvist þessara bóka í gegnum netið, þar sem að þau hafa verið í svona mislöglegu formi sett þar upp. Stundum fullkomlega löglega þar sem að höfundarréttur hefur verið fallinn úr gildi og stundum einhvers konar útdráttur, til dæmis á ýmsum vefsíðum, en einnig oft, og það er kannski leiðinlegt að segja það, en þar sem að einhver hefur tekið bara sinn tími í að skanna þetta allt saman. Og ég reyni bara að styðja höfunda alltaf þegar ég get og kaupa bækur, og ég kaupi kannski full mikið af bókum sjálfur, en hef líka skrifað eitthvað sjálfur, að vísu aldrei heila bók einn en bækur með öðrum, og því segi eins og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, það er ekkert annað sem ég raunverulega kann heldur en að forrita og skrifa, og ég kann ekki einu sinni tónlist eins og þingmaðurinn, þannig að ég er töluvert vanfærari. Og því skiptir þetta með töluvert meira máli kannski fyrir vikið að ritverkin sjálf séu aðgengileg þannig að við getum nýtt okkur þessa þekkingu. En í þessu samhengi þá er vert að benda á að við erum náttúrulega alls ekki þau fyrstu til þess að hugsa þessar hugsanir, og það er í svokallari upplýsingasamfélagstilskipun Evrópusambandsins, sem oft kallað höfundaréttartilskipun Evrópusambandsins, og það er náttúrulega saga á bak við það að á þeim tíma sem hún var tekin upp þá hafði Evrópusambandið ekki heimild til þess að setja löggjöf hvað varðaði höfundaréttarmál, sem hefur breyst síðan með upptöku Lisbon-sáttmálans. En það er undanþága í þeirri tilskipun, ein af 22 að mig minnir, sem að heimilar að sé það gert ekki í hagnaðarskyni af bókasafni eða safni eða einhvers konar skjalasafni eða einhverju álíka, þá má gera endurrit af gögnum án þess að það þurfi að greiða neitt sérstaklega fyrir það til rétthafa. Og þetta opnar vissulega spurningar, og ég er alls ekki að mæla móti því að það sé gengið til samninga við rétthafa. Og ég veit ekki í þessu augnabliki hvort að þessi tiltekna undantekning hafi verið tekin upp í íslenskum lögum á sínum tíma. En það skiptir kannski ekki höfuðmáli hér, vegna þess að markmiðið með þessari tillögu er ekki að nýta það, heldur miklu frekar að tilvist þessar undanþágu sýnir það að
krafan í Evrópu og krafan bara víðast heim aukið aðgengi að menningarsögulegum verðmætum hverrar þjóðar að aukast vegna þess að við vitum það hvernig miðaldir koma til þegar að þekking gleymist vegna þess að einhvers konar andverðleika fár kemur yfir. Og við vitum líka að sama marki hversu mikið af bókum jafnvel í sínum frumritum að grotna niður og skemmast vegna þess að fólk hefur ekki verið að hirða nógu vel þær. Þannig að þarna var gerð tilraun af hálfu Evrópusambandsins til þess að bjóða upp á þann möguleika að það yrði tryggður menningarsögulegur arfur landa til framtíðar. Ég tel að þessi tillaga gangi bara í rauninni mun lengra með þá hugmynd og hún virkilega góð fyrir þær sakir. Vegna þess að ég lít svo á að það ekki siðferðislega réttlætanlegt að útiloka nokkurt mannsbarn frá þekkingu. Og auðvitað eigum við að viðhalda íslenskunni, við eigum að viðhalda allri þeirri þekkingu sem að íslenska þjóðin hefur safnað í gegnum tíðina og við eigum að bara njóta þess að eiga svona flottan arf. Næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, þetta mál snýst ákaflega einfaldan hnút svona á yfirborðinu, skipa starfshóp til þess að gera áætlun kostnað og tímasetningar við tiltekið verkefni sem að koma íslensku prentmáli í stafrænan búning eins og það heitir. Þetta sem sagt tillaga það að svara kalli tímans og gera íslenskt prentmál aðgengilegt á því formi sem fólki handbært á vorum tímum og sem fólk vill nota. Markmiðin þeim lýst hér í greinargerð að stórauka aðgengi almennings að ritmáli á íslensku og að styðja við það markmið að efla stöðu íslensks máls í stafrænum heimi. Ég vil nú þakka hér háttvirtum fyrsta flutningsmanni fyrir að sýna mér þann heiður að bjóða mér að vera með á þessari þingsályktunartillögu. Það þannig að, og ég vil kannski bæta því við líka, að þessi þingsályktunartillaga hún studd afar vandaðri greinargerð sem rituð af mikilli þekkingu og yfirsýn þetta mál. Það auðvitað þannig, frú forseti, að íslenskan á í vök að verjast á vorum tímum og það þarf að halda vel á málum til þess að verja hana fyrir þeirri ágjöf sem hún verður fyrir og náttúrulega ekki bara verja hana heldur að styrkja og efla á alla lund. Ég vil taka undir með þeim háttvirtu ræðumönnum sem hér hafa og háttvirtu þingmönnum vildi nú sagt hafa sem hér hafa fjallað þau forréttindi sem það að geta notið íslenskra bókmennta á frummálinu og þar náttúrulega búum við alveg sérstakar aðstæður Íslendingar og ekki bara fornbókmennta heldur auðvitað bókmennta fyrr og síð. Það nú þannig að íslenskan hún hefur ákveðna sérstöðu auðvitað í veröldinni fyrir það að hún hefur haldist giska mikið í því málfræðilega formi sem hún hefur verið frá því að menn komu hingað fyrst til landsins. Hún auðvitað mjög litrík og það eru hlutir sem maður á erfitt með að sjá fyrir sér að hægt sé að segja á öðru máli
Mér verður hugsað til afar vandaðra þýðinga, svo ég tæki nú bara eitt lítið dæmi á kristnihaldinu og hafandi litið á þýðingar mjög góðar bæði á Norðurlandamálum og ensku, að þá náttúrulega áttar maður sig á því að þarna eru sagðir hlutir og á okkar tungu sem eru vanþýddir á aðrar tungur. Þannig að það er auðvitað mikið hagsmunamál fyrir Íslendinga og fyrir veröldina að íslenskan, ef ég má leyfa mér að orða það svo, lifi af. Og ég hef leyft mér að segja hér í þessum ræðustól, frú forseti, að það væri óskandi að við ættum núna Fjölnismenn og Rasmus Kristján Rask, en við verðum bara að gera svo sem best við getum og hér er ágætt framlag í þá átt. Og það er náttúrulega þannig að það er mikið efni til á veraldarvefnum sem hefur verið sett þar á í stafrænan búning, og það til að mynda nægir að nefna, svo að eitt lítið dæmi sé tekið, það er náttúrulega vefurinn tímarit.is, en þar vitum við að þar er mjög mikið ógert. Þegar ég fletti síðast upp á Skírni, sem er tímarit hins íslenska bókmenntafélags og er elsta bókmenntatímarit á Norðurlöndum, að síðasta hefti sem þar hefur ratað inn er heftið frá árinu 1940. Þannig að það er margt ógert. Ég leyfi mér að vona að það takist vel til í þessu máli hér varðandi skipan þessa starfshóps og að honum auðnist að kynna niðurstöður sínar fyrir fullveldisdaginn 1. desember 1918. Þetta mál má sem best vera eitt af mörgum þáttum sem stuðla að því að fagna þessum merka áfanga í sögu þjóðarinnar sem við gerum á þessu ári, og get nú leyft mér að taka hér undir með fyrir ræðumanni, hv. 10. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, sem er í sömu aðstöðu eins og ég, að vera í nefnd til þess að halda upp á þetta fullveldi. Og ég legg sömuleiðis eins og hann áherslu á það að þetta mál er í góðu samhengi við þær fyrirætlanir sem þar eru uppi. Frú forseti, það er ekki úr vegi að rifja upp orð skáldsins: land, þjóð og tunga, þrenning sönn og ein. Og við erum hér að fjalla eina aðgerð af mörgum sem þarf til þess að verja, efla og styrkja okkar tungu. Við þekkjum það að okkar tunga, hún hefur haldist í gegnum aldanna rás. Leyfi mér að vitna hér til hinnar merku ritgerðar Sigurðar Nordals samhengið í íslenskum bókmenntum, sem náttúrulega menn þekkja hér. Nú að öllu þessu sögðu að þá langar mér bara til þess að ítreka þakkir mínar til fyrsta flutningsmanns fyrir árvekni hans og dugnaði þessu máli, eins og sést af þeim góða undirbúningi sem hér er lagður til grundvallar, og vænti þess að málið fái góðan framgang. Það tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég vildi bara rétt hér í lok umræðunnar taka aftur til máls og þakka þann góða stuðning sem hv. þingmenn hafa veitt þessu frumvarpi, bæði með því að vera meðflutningsmenn en einnig með ágætum og ræðum sínum hér í þessari umræðu. Ég er sammála, held ég, bara öllum hv. þingmönnum sem hér hafa tekið til máls. Ég held að við séum öll sammála mikilvægi þess að það sé íslenskt prentmál, prentarfurinn
okkar sé varðveittur og ekki bara varðveittur heldur gerður aðgengilegur. Ég gerði það að leik mínum hér á meðan ég hlýddi á ágætar ræður og umræður að nýta mér akkúrat vefinn tímarit.is. Því hér höfum við notað orð eins og prentarfur. Hvenær ætli það hafi komið inn í íslenska tungu, hugsaði ég og sló því upp í tímarit.is og fékk fyrstu færsluna frá árinu 1900 og aðeins 10 færslur, enda kom það í ljós ákveðin galli því hér er verið að skanna inn dagblöð og þetta var ekki, og ég sló inn prentarf af því að þetta var ekki til nefnifalli. Og það sem að ég held vera prentarf reyndist vera prentari í öllum tilvikunum. Þá prófaði ég að slá inn orðið stafrænn, af því hér er nú talað stafræna endurgerð og viti menn. Það er árið 1977 sem að orðið stafrænn birtist fyrst í Íslensku dagblaði. Það vitum við að því að tímarit.is hefur skannað inn dagblöðin að stórum hluta og það birtist hér í Morgunblaðinu frásögn af nýju mælitæki sem er rafrænt mælitæki, voltmælir. Sjálf mælieining tækisins er stafrænn voltmælir. Það er gefið niðurstöðuna sem 3 stafa tölu og var notað til að mæla umferð, þar að segja fjölda bíla sem ók yfir ákveðna brú. Þetta er það sem við getum gert hér og ekki djúpt innlegg í umræðuna hér, en við vitum öll hér sem erum hér inni nú og af því að þetta er hægt að nota á mun fjölbreytilegri máta. Hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson kom einmitt hér inn á áðan í sínum máli að við sæjum ekki fyrir þá notkun sem að opnun af þessu tagi myndi gefa. Ég kom aðeins inn á það í framsögu minni. Í Noregi, þar sem að textarnir eru ljóslesnir líka inn, þar hafa menn til dæmis með stílmælingum á textum og skáldsögum talið sér finna út hver er höfundur mjög umdeildra norskra bókmennta úr seinna stríði, hvar við komu nasistar og kynferðislegar athafnir sem ekki þóttu parpenar og enginn vissi í raun hver hafði skrifað og þar er í það minnsta rannsókn þar sem menn telja sig geta sagt hver er höfundurinn. Á þetta var mér bent þegar ég deildi þessu frumvarpi hér á samfélagsmiðlum. En ég vil bara að endingu þakka kærlega fyrir þann stuðning sem að ég finn við þetta verkefni. Ég held að við séum öll sammála mikilvægi þess að varðveita okkar arf, menningararf, því að það er það sem að prentmálið er vissulega og að gera aðgengilegt. Og ég er sammála því að það væri gaman að miða við dagsetninguna 1. desember 2018. Þess vegna er hún hér, ég hef nú gaman að táknum, hafandi skrifað mína fræðiritgerð þjóðernistákn, að hún er vísvitandi valin, ég get upplýst það hér, en engu að síður vonast ég til þess að jafnvel getum við verið komin það langt með málið að við getum hreinlega verið frekar að tilkynna einhvern áfanga þar í málinu, frekar en að vera að kynna skýrsluna, því að það er dagsetningin sem er í þessu frumvarpi. Vonandi er hægt að vinna þetta bara hraðar og tilkynna jafnvel að verkefnið sé komið í gang á þeirri dagsetningu. Það væri óskandi. Þetta er eitt af skrefunum sem ég tel að við þurfum að taka þegar kemur að því að varðveita íslenska menningararfinn. Það eru mörg fleiri verkefni. Ég held að við ættum til dæmis hér í þessum sal að velta fyrir okkur mikla menningararfi sem er varðveittur í safni Ríkisútvarpsins, sem að ég tel að á sama hátt sé nauðsynlegt að fari fram stafræn yfirfærsla á og þannig að ég vonast til að við getum unnið saman að fleiri góðum verkefnum og vona að þetta verði að veruleika á þessu afmælisári, það er að segja þessi tillaga hér. En að lokum vil ég mælast til þess að þetta frumvarp gangi, eða þessi þingsályktun gangi til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar.
Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið þingsköp Alþingis frumvarp mál 222 á þingskjali 315, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum þingsköp Alþingis sem snýst líftíma þingmála. Frumvarp þetta var áður lagt fram á 144. löggjafarþingi og 146. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga og því nú endurflutt óbreytt. Í frumvarpi þessu eru lagðar til breytingar á störfum þingsins sem varða líftíma þingmála, þinglega meðferð mála og fyrirkomulag vinnu fastanefnda. Í 48. grein gildandi laga þingsköp Alþingis er kveðið á að þingmál sem hafa hlotið lokaafgreiðslu við þinglok falli niður. Af þessari reglu leiðir að flutningsmenn þingmála sem ekki fást afgreidd á yfirstandandi löggjafarþingi þurfa að endurflytja mál á næsta löggjafarþingi vilja þeir halda málinu lifandi í þeirri vonum að það verði tekið fyrir í nefnd og í þingsal og að lokum afgreitt. Fyrirkomulag þetta hefur nokkuð verið gagnrýnt enda getur það leitt til þess að þingmál sofni í nefnd eða falli niður þar sem að ekki hefur fengist umræðu það eða meðferð þess ekki verið lokið fyrir þinglok. Fyrirkomulagið gefur formönnum nefnda og meirihluta nefnda vald til þess að stöðva mál og koma þar með í veg fyrir að þau fái eðlilega meðferð og komi til atkvæðagreiðslu í þingsal. Slíkt verður að teljast verulegur ákalli á fyrirkomulaginu þar sem að ítarleg lýðræðisleg umræða allra þingmanna ætti að fara fram mál á öllum stigum þess. Hvert þingmál ætti að njóta fulla og tæmandi þinglega meðferð og vera rætt í 3 umræðum á þingi ef lagafrumvarp er að ræða eða 2 ef þingsályktun til að vera að ræða. Og þingsköp Alþingis gera ráð fyrir því að nefndir þingsins skili af sér nefndaráliti þau þingmál sem til þeirra er vísað og eru álit nefndanna hugsuð sem innlegg í umræðu viðkomandi mál í þingsal og að lokum er það þingheimur sjálfur sem skal taka lokaafstöðu til þingmála. Framkvæmdin hefur þó verið önnur og í raun réttari hefur formaður eða meirihluti nefndar möguleika á því að tefja afgreiðslu máls í nefndinni svo lengi fram eftir þinginu að málið endi á því að falla niður. Þó ber að halda því til að haga samkvæmt 2. málsgrein 15. grein þingskapa getur 4. nefndarmanna óskað eftir því að nefndin haldi fund og taki á dagskrá tiltekið mál. Enga reglu er þó að finna í þingsköpum sem skyldar nefndir til þess að taka afstöðu til þingmála né getur tiltekinn hluti nefndarmanna óskað eftir því að nefnd taki afstöðu til mála eða afgreiði þau. Á Norðurlöndunum er fyrirkomulag líftíma þingmála nokkuð misjafnt. Fyrirkomulag íslensku þingskapana er fengið frá Danmörku þar sem sama reglan gildir, það er þingmál falla niður við lok hvers löggjafarþings hafi þau ekki hlotið lokaafgreiðslu. Í Noregi er reglan almennt sú að þingmál geta lifað út kjörtímabilið og afgreitt stjórnarfrumvarp er þá hægt að taka upp á næsta kjörtímabili að fenginni tillögu það frá forsætisnefnd sem áður hefur fengið álit slíkt frá ríkisstjórn. Hvað varðar þingmannamál og nefndarálit er heimilt að taka þau upp á næsta þingi innan sama kjörtímabils nema viðkomandi þingmaður eða þingnefnd dragi mál sitt tilbaka. Í Svíþjóð gildir að þingmál verður að afgreiða á því kjörtímabili þegar það var lagt fram. Hafi fastanefndum ekki tekist að leggja fram álit sitt fyrir lok kjörtímabils telst málið vera fallið niður. Þó gildir sá fyrirvari að þingið sjálft getur samþykkt að tiltekið mál verði tekið á dagskrá á 1. löggjafarþingi næsta kjörtímabils. Finnska löggjafarþingið hefur sett sér þær reglur að verði þingmál ekki afgreitt á yfirstandandi þingi getur meðferð þess haldið áfram á næsta löggjafarþingi nema kosningar hafi verið þar á milli. Hvað varðar fyrirspurnir og yfirlýsingar ríkisstjórnar þá halda þær ekki gildi sínu milli þinga en meðferð á skýrslum ráðherra getur þó haldið áfram á næsta þingi ef þingið ályktar það.
Við meðferð þingmála varða alþjóðamál er reglan sú að meðferð þeirra heldur áfram á næsta þingi ef þörf krefur og jafnvel þótt kosningar hafi farið fram milli þinga. Frumvarp þetta felur í sér innleiðingu á nokkurs konar blöndu af því fyrirkomulagi sem gildir á Norðurlöndunum. Í 1. grein er lagt til að 48. grein þingskapa Alþingis verði breytt á þann veg að þingmál falla ekki niður fyrr en við lok kjörtímabils þingsins. Þannig heimilar ákvæðið að þingmál sem hlutu ekki lokaafgreiðslu á því löggjafarþingi þegar þau voru lögð fram megi taka upp á næsta þingi og ljúka þá þinglegri meðferð þeirra. Þó er gerður sá fyrirvari að flutningsmaður, hvort sem er þingmaður, þingnefnd eða ráðherra, getur dregið mál til baka ef svo stendur á. Slíkt kæmi mögulega til greina þegar aðstæður tengdar þingmálum hafa breyst og markmið lagasetningar ekki lengur raunhæf. Þá felst einnig í greininni bein krafa á þingnefndir að afgreiða öll þau mál sem til þeirra er vísað fyrir lok hvers löggjafarþings. Með ákvæðinu er reynt að sporna við því að mál dagi upp í nefndum. Þó er tiltekið ákvæðinu að nægilegt sé að nefnd afgreiði nefndarálit þingmál á yfirstandandi löggjafarþingi en áframhaldandi umræða þingmál geti beðið næsta löggjafarþings. Þannig má sjá fyrir sér að þingnefndir afgreiði fjölda mála að vori eða í september og síðan fari fram umræða málin strax á nýju löggjafarþingi. Fyrsti málsliður ákvæðisins opnar einmitt fyrir þessa leið með því að takmarka ekki líftíma þingmála við hvert löggjafarþing. Verði frumvarp þetta að lögum er ljóst að takast þarf á við nokkur tæknileg atriði sem tengjast meðal annars líftíma þingmála, svo sem vegna málsnúmera og annarra atriða í meðferð þingsins, en flutningsmenn telja engin veruleg vandkvæði því tengd. Það er mat flutningsmanna að breytingar þær sem frumvarpið boðar muni styrkja störf og lýðræðislega virkni þingsins. Það var frumvarp á þessu svipað sem var lagt fram á 138. löggjafarþingi en var vísað frá að forseta á grundvelli 2. greinar 43. greinar þingskapalaga. Er það eindreginn vilji flutningsmanna að málið fái að ganga til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og metið verði á vettvangi nefndarinnar hvort frumvarpið teljist fela í sér breytingu á stjórnarskrá og forseta beri þannig að vísa því frá. Að mati flutningsmanna felur frumvarpið ekki í sér breytingu á stjórnarskrá. Í stjórnarskrá er gerður greinarmunur á kjörtímabili og löggjafarþingi. Sá greinarmunur kemur þannig fram að þegar er að ræða löggjafarþing er fjallað reglulegt alþingi, samanber til dæmis 22. grein, þar sem kemur fram að forseti setji reglulegt alþingi ár hvert. Og 35. grein þar sem segir reglulegt alþingi skal koma saman hvert ár hinn fyrsta dag októbermánaðar. Í 44. grein stjórnarskrárinnar er ekki vísað til reglulegs alþingis, heldur til alþingis. Til samanburðar má nefna að í 52. grein stendur alþingi kýs sér forseta og stýrir hann störfum þess. Ef túlka ætti hugtakið alþingi í 44. grein þannig að löggjafarþing sé að ræða, myndi það jafnframt þýða að kjósa ætti nýjan forseta þings á hverju löggjafarþingi, samanber 52. grein. Að framsögðu þá er ljóst að stjórnarskráin stendur ekki í vegi fyrir því að breyta megi þingsköpum með þeim hætti sem að frumvarpið mælir fyrir Og þetta mál er flutt af þingflokki Pírata þar sem ég Smári McCarthy, Björn Leví Gunnarssoni, Halldóru Mogensen, Helga Hrafni Gunnarssoni, Jón Þór Ólafssyni og Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur. Allt háttvirtir þingmenn og ég biðst afsökunar forseti á því að hafa gleymt að óska eftir leyfi forseta fyrir því að vitna til áðurnefndra laga. En nú veit ég það að þetta er þingmál sem vekur upp mjög blendnar tilfinningar hjá þingmönnum og ýmsum öðrum og eru margar góðar ástæður fyrir því. Það er oft talað það að mál batni til muna þegar þau eru lögð fram aftur og aftur og á móti kemur að með því að setja ekki þessi ótrúlega tímapressu sem í einu þingi felst, þá geti málin hugsanlega verið betur unnin með minni tímapressu í nefnd og skapast kannski ráðrúm þar til þess að fara betur ofan í hvert mál og
og kannski minni tími farið til spillis í að fara yfir mál sem hafa komið margsinnis fram. Nú hef ég ekki töl á því, og ég reyndi nú að setja saman smá forrit til þess að telja það, en ég hef ekki töl á því hversu marga klukkutíma við notum á hefðbundnu þingi, til dæmis 147. þingi, í það að ræða mál sem búið að leggja margsinnis fram aftur. Og til dæmis, bara hér í gær, þá vorum við að ræða, var verið að mæla fyrir þingmáli sem var verið að leggja fram í 14. skiptið. Og hugsa ég að með því séu klukkutímanir sem að þingi hefur notað í það ágæta mál orðnir ansi margir, jafnvel, í það minnsta myndi ég giska á 14 en líklega 30, 40 eða fleiri. Og þegar heilu vinnuvikunar eru að fara í það að fara yfir mál aftur og aftur og aftur á byrjunarstigum meðferðar þess og lítið verður eftir vegna þess að málin falla niður í nefnd eða þau komast ekki nægilega langt á framfæri að það sé hægt að klára þau, þá grunar mig að við höfum möguleika á því að nýta tímann okkar betur í þessu þingi. Þetta er tími sem hefði betur nýst í eitthvað annað. Það er auðvitað vonin að með því að fara þessa leið þá höfum við möguleikan á því að hafa bæði betri frumvörp og hafa betri þinglega meðferð á frumvörpunum. Og auk þess þá myndi þetta leiða til þess að mál myndu hljóta afgreiðslu á hvorn megin sem er. Og það er að segja að vilji þingsins, hvort sem hann er jákvæður eða neikvæður, myndi með einhverju móti koma fram. Og ég veit að það stuðar ansi marga, vegna þess að oft er það þannig að það er frekar óþægilegt að þurfa að taka afstöðu til margra mála sem koma fram. Og slík afstaða myndi kannski koma upp rétt og raunveruleg viðhorf þeirra sem þar að hlut eiga. En mig grunar að það getur verið bara frekar jákvætt fyrir framþróun lýðræðisins að viðhorf fólks raunveruleg komi fram. En svo er náttúrulega alltaf hægt að fela sig bak við einhvers konar afstöðuleysi. En auðvitað þá kemur á móti að það að hleypa málum ekki út úr nefnd hvað eftir annað, ár eftir ár, er afstöðuleysi af mun alvarlegra tagi, vegna þess að það er allavega ekki heiðarlegt afstöðuleysi. Þetta frumvarp leggir líka fram núna og við í þingflokki Pírata sem innlegg inn í umræðuna bættar starfsaðstæður í þinginu. Og það hefur lítið hingað til borið á frumvörpum eða tillögum eða í raun og veru nokkru til þess að bæta starfsaðstæður þingsins sem hefur þó verið boðað af ríkisstjórninni. Og það er leiðinlegt en það er nægur tími. Við erum snemma á þessu kjörtímabili og ég verð að segja að ég er bara mjög ánægður með það hvað það hefur verið miklu betri vinnufriður og miklu betri samstaða á þinginu núna heldur en í fyrra. Það er allt annað líf að vera hérna. Þannig að í því skyni þá er þetta kannski frumvarp sem er tímabært að ræða af fullri alvöru og hugsanlega er þetta ekki rétt leiðin. Ég er alveg til í að sætta mig við þá hugmynd að hugsanlega er til einhver önnur og betri leið til þess að nálgast þetta mál, en þá myndi ég vilja að það kæmi fram, vegna þess að þetta er augljóst vandamál. Það er augljóst vandamál að við erum að sóa tíma, að við séum alltaf trekk í trekk að fara yfir sömu málin aftur og aftur og aftur. Og það er náttúrulega orðið hálfpartinn svona kaldhæðni fólkin í því að hér er verið að mæla fyrir þessu máli í 3. skiptið. Auðvitað eigum við að geta gert betur en þetta. Við eigum ekki að þurfa að sóa tíma hvers annars. Og í því skyni að stunda það sem ég boða, þá ætla ég ekki að hafa þetta mikið lengra að sinni. En ég mæli til þess að þetta fari til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar og vonandi svo í aðra umræðu og vonandi getum við svo klárað þetta mál núna. Þannig að ég held að tími þessa máls sé kominn. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson.
Hæstv. forseti. Ég held að sé rétt hjá hv. þingmanni að þetta mál vekur blendnar tilfinningar. Og ég held að sé nefnilega ástæða fyrir því af hverju mál sofna í nefnd. Það væntanlega vegna þess að oft á tíðum eru mál, og ekki síst þingmannamál, sett fram svona einhvern veginn í hita leiksins sem menn halda að jafnvel séu vinsæl, oftar en ekki vanhugsuð og það er ástæða fyrir því, kannski að þau séu ekki afgreidd úr nefnd, af því þau eru raunverulega ekki þannig að hægt sé raun og veru að greiða þau atkvæði. Þess vegna fara það ekki úr nefnd og ekki inn í þingið. Ég held að það sé auðvitað stóri vandinn í þessu. Og ég tala nú ekki þegar mál koma hér ár eftir ár, jafnvel vanhugsuð áður og lítið bætt eða ekkert bætt. Ég held að það gagnist okkur lítið að láta þetta lifa, láta slík mál lifa heilt kjörtímabil. Þannig að ég sé heldur ekki beinlínis vandann við þetta. Nú getur þetta verið þannig að gott mál nær ekki að klárast. Þá leggja menn það fram aftur næst og bara í upphafi þess þings og þá er drjúgur tími sem fara yfir það. Og ef þau eru góð þá og það er greinilega stuðningur við það, þá fá þau þetta eðlilega afgreiðslu. Þannig að ég eiginlega sé ekki stóra vandamálið við óbreytt kerfi og mér sýnist það svona vera meira og minna óbreytt líka í öðrum löndum. Það er svo þið hálflifi stundum en ég held að þetta er allavega mál sem ég sé ekki að sé til bóta. Andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, já, þetta er ákveðið sjónarhorn. Ég held að mál yrðu kannski síður líkleg til þess að vera sett fram í einhverjum svona populískum tilgangi eða vanhugsuð og illa þróuð ef að það væri öllum ljóst frá upphafi að léleg mál myndu bara falla á nei. Ef að það væri hefð fyrir því að þingmenn myndu draga mál tilbaka hreinlega sem að væru illa unnin og vinna þau frekar. Og ég reyndar verð að viðurkenna, ég hélt að ég hefði farið nokkuð vel yfir það að í ýmsum Norðurlöndum og reyndar ýmsum öðrum löndum ef út í það er farið, einmitt þetta viðhaft að mál lifi milli þinga en innan kjörtímabils og það er í rauninni, það er ekkert hálfneitt með það, þetta er bara bókstaflega gert og ég býð hv. þingmanni að lesa frumvarpið og greinargerð þess ef hann misskildi þetta eitthvað. En mig langar til þess að spyrja bara á móti, sér hv. þingmaður Brynjar Níelsson í raun og veru ekkert vandamál, ekki neitt einasta vandamál við að sóa, og ég kalla það sóa, heilu vinnuvikunum, tugum klukkutíma, ár eftir ár eftir ár eftir ár í það eitt að ræða sömu gömlu hugmyndina sem að hefði fyrir löngu annaðhvort átt að samþykkja eða hafna. Sér hv. þingmaður ekki neitt að þessu? Nú veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég held að við séum að sóa alveg jafn miklum tíma með að láta málin líða áfram og vera lengur. Alltaf. Þá erum við komið auðvitað með fleiri mál jafnvel á dagskrá af því að gerir sjálfkrafa að við erum að láta þau lifa. Ég vil helst ekki greiða hér atkvæði eða gefa upp afstöðu, því ættu nú að vera sammála mér hv. Píratar í því að vera ekki að taka afstöðu til mála sem við gæti hugsanlega verið tiltölulega sáttu við, en það er ekki tilbúið. Það er ekki tilbúið til þess
og ekki þannig úr garði gert að hægt sé kannski að taka almennilega afstöðu til þess. Þið Píratar þekki það, þið nefnið það oft að mál séu þannig að ekki hægt sé að taka afstöðu til þeirra. Þannig að ég held að sé ágætt í sjálfum sér að mál dregst á langinn og næri ekki afgreiðslu og jafnvel ekki úr nefnd, að það bara eitt gefi okkur tilefni til þess að fara betur yfir það, gera það þannig úr garði gert að það sé þá auðvelt að taka afstöðu til þess. Þannig að ég held að þetta hafi ekki, ég held að í raun og veru svona frumvarp eins og þetta spara okkur í raun ekki tíma, það fjölgar málunum á skrá, því oft fara menn ekki, það ekki alltaf þannig að menn fari með frumvarpinu aftur, en ef það fær að lifa þá láta menn það lifa, þannig að í raun séum við ekki að spara neitt tíma. Ég held að sé alveg sama á sóunni. Ég held að það sé mikilvægast fyrir okkur þingmenn, ég tala ekki þingmannafrumvörp, að frekar að vanda okkur betur við þau, fá betri aðstoð, eins og kannski er verið að gera svolítið núna, fá meiri aðstoð við að gera þau þannig úr garði að við getum hreinlega bara að klára þau á hverju þingi fyrir sig. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári Maggarði. Frú forseti, ég get svo sem tekið undir sumt í þessu. Það klárlega svo að auðvitað væri það æskilegt ef að þingmannamál væru almennt betur útbúin og vissulega hef ég sjálfur lagt fram mál sem að ég hef svo reynt að endurbæta milli þinga og er ég að vona að ég geti lagt eitt slíkt fram núna fljótlega. En það er einmitt kjarni málsins að illa unnin mál eru staðreynd, mörg þeirra hafa orðið að lögum. Við höfum núna nýlega, frú forseti, séð í það minnsta 5 dæmi hrikalega illa unnin mál frá dómsmálaráðuneyti sem að voru keyrð í gegn af miklum hraða vegna þess að það var mikil þörf á því að sögn einhverja, og þau hafa orðið að lögum og orðið beinlínis til þess að gera lögin slæm og jafnvel vond og jafnvel hættuleg fyrir fólk. Þetta hefði hugsanlega gert það að verkum að þingleg meðferð hefði farið aðeins hægar yfir, hefði aðeins verið betur ígrunduð, hefði ekki verið í einhverju flýti að reyna að klára allt í lok maí eða byrjun júní vegna þess að einhverjum liggur svo mikið á að komast í sumarfrí, heldur væri á móti tími til þess að gefa sér andrými og hugsa eins málið og klára meðferðina að hausti eða næsta ári eða hvað það skyldi vera. Ég trúi því að vissulega eigum við auðvitað að leitast eftir því að gera betur, en stundum þurfum við bara aðeins meiri tíma. Þetta höfum við Píratar einmitt margsinnis bent á, meira þess að í einu slíku máli, en tíminn gefst ekki, hvorki þá né nú. Þess vegna held ég að þetta sé einmitt góð lausn á því vandamáli. Þá er til andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það er nú ýmislegt sem að ég hef við þetta frumvarp að athuga. Ég hins vegar gerir ráð fyrir því að hv. fyrsti flutningsmaður og félagar hans í Pírötum hafi vandað vel til verka. Þetta er í 3. skipti, þannig að það hlýtur að vera vel ígrundað. Það sem hins vegar, og menn geta, komið hér með mál undir þeim hatti að það sé verið að reyna að greiða hér fyrir góðum málum, tryggja framgang mála sem ættu að ná fram og svo framvegis, en síðan rekst þetta allt á hvers horn, þar að segja mér sýnist flutningsmenn ekki hafa hugsað málið alveg til enda. Og vil ég þá vekja sérstaklega athygli á því, það sem er í 2. málsgrein 1. greinar, þingmál sem ekki hafa fyrirgefið í 3. fastanefndir þingsins skulu leggja fram nefndarálit í málum sem til þeirra hefur verið vísað fyrir lok hvers kjörtímabils, löggjafarþings. Nú spyr ég, hvernig í ósköpunum ætlar hv. þingmaður og fyrsti flutningsmaður að tryggja að þetta sé?
ef að fastanefnd fær mál hér á vordögum, yfirgripsmikið mál til afgreiðslu, að þá samkvæmt þessum nýju þingskapalögum hér sem lagt til að taki gildi, að þá skuli nefndin alveg óháð málafjölda, alveg óháð umsvifum eða þyngd þess máls sem nefndin á að fjalla afgreiða málið með nefndaráliti. Hann hlýtur að ganga út frá því að nefndin vinni sín störf, tryggi það að viðkomandi þingmál, frumvarp eða þingsályktunartillögu sé þannig úr garði gerð að það sé hægt að taka afstöðu til hennar og svo framvegis. Og ég spyr, hvernig í óskopunum ætlar hv. þingmaður að tryggja það að fastanefndir geti yfir höfuð afgreitt mál með þeim hætti sem að lagt til? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, þetta svo sem ágæt spurning. Ef önnur og betri leið til staðar til þess að ná markmiðunum okkar, vegna þess að markmiðin okkar eru nokkuð skýr og ég held að hv. þingmaður ætti að geta sammælst þeim, að við erum að reyna að minnka tímasóun og bæta verklagið á þinginu. En ef önnur betri leið til staðar sem nær þessu markmiði, þá má hv. þingmaður endilega láta mig vita hver sú leið vegna þess að ég held að þetta sé markmið sem þess virði að ná. Og mér var kennt á sínum tíma að kostnaðurinn við gagnrýni að koma með betri hugmynd. Þannig að ég legg það til. En nú verð ég að viðurkenna að ég hef aldrei verið, eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason, formaður í fastanefnd Alþingis. Þannig að ég ekki endilega í bestu aðstöðu til þess að meta það hvernig hægt að klára þingmál og meðferð þeirra í nefndum á réttum tíma. En ég hefði haldið að það væri svona metnaður hjá öllum formönnum fastanefnda þingsins að reyna að klára öll þau mál sem að koma fyrir. Og nú veit ég líka til þess að stundum þá niðurstaðan sú að það eru gerð mjög snubbótt og einföld nefndarálit sem leggja til að málum sé vísað frá vegna þess að þau séu illa unnin. Það hefur komið fyrir. Ég held að það mætti alveg bara auka töluvert á þá hefð ef að mál eru yfir höfuð illa unnin til þess að það sé hægt að greiða gang þeirra. Og sömuleiðis á ég, eins og ég sagði áður, von á því að þetta verði til þess að þingmenn fáist frekar til þess að draga mál sín tilbaka þegar þau eru illa unnin. Þannig að það náttúrulega eðlilegast leiðin í þessu jaðartilfelli sem hv. þingmaður gerir að athugasemd sinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég ætla nú aðeins að halda áfram. Við sátum saman í efnahags- og viðskiptanefnd, ég og hv. þingmaður Smári McCarthy á síðasta kjörtímabili. Áttum þar held ég bara alveg ágætis samstarf og ég hygg nú að það hafi verið efnahags- og viðskiptanefnd sem tryggði það að eitt af þingmannamálum Pírata náði fram að ganga og varð að lögum. Þannig að það nú hægt að vinna mál með ýmsum hætti og það nú rétt að halda því til haga. Ég hins vegar segi líka, ég held að svona breytingar verði til þess að það verði þá að gera miklu strangari kröfur til frágangs á þeim þingmálum sem hér eru lagðar fram. Hugsanlega þarf líka að, eins og til dæmis þekkist í Bandaríkjaþingi, að það séu fleiri flutningsmenn heldur en við erum að gera ráð fyrir þegar það kemur að þingmannamálum. Og ég hefði talið að það væri minnst ákosti myndi koma aðeins til móts við þessar hugmyndir sem ég held að vísu að séu byggðar á misskilningi. Ég held að það sé betra fyrirkomulag, það er ekki gallalaust frekar en annað sem við erum að fást við hér, það er betra fyrirkomulag að mál, þá deyja þau bara drotti sínum og ef að þingmenn telja að það sé svo mikilvægt þá hafa þeir alltaf möguleika að taka það upp aftur á nýju löggjafarþingi. Mér finnst það miklu skynsamlegra. Og ég segi, við erum ekkert að sóa tíma okkur með því að fara yfir mál og láta þau bara sofna ef svo ber undir.
Mér finnst það alveg koma til greina. Ég hefði miklu frekar séð fyrir mér að þingmenn Pírata flyttu breytingartillögu þingskapalög sem legði í rauninni bann við það að framkvæmdarvaldið, ríkisstjórnin, legði hér fram frumvörp, nema þá hugsanlega fjárlög, og þess í stað kæmi hér með þingsályktunartillögu þar sem að væri farið fram á það við þingið að hafist væri handa við smíði á lagafrumvörpum á vegum þingsins þetta mál þar sem tekið væri tillit til þessara mála og svo framvegis og svo framvegis. Það væri kannski hægt að ræða það og væri raunveruleg bragarbót en ekki þetta. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, já, ég verð að segja að þetta áhugaverð tillaga hjá hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni og ég í rauninni velti fyrir mér af hverju hann hefur ekki sjálfur lagt hana fram. En ég get ekki sagt að í þessu augnabliki hafi ég í rauninni haft tíma bara til þess að melta þessu hugmynd og meta hvort að hún sé yfir höfuð góð. Vandinn auðvitað sá og nú alveg rétt að við áttum mjög gott samstarf í efnahags- og viðskiptanefnd og það var eitt mál okkar sem að náði þar fram að ganga og það var mjög gott. Mál sem að í rauninni einhverju hluta vegna hefur ekki ennþá tekið gildi svo vel sé. En á sama þingi, og nú voru reyndar kosningar á milli þannig að þetta myndi ekki gilda í þessu tilfelli, en þá tókum við fyrir mál afleiðuviðskipti miðlæga mótaðila og afleiðuviðskiptaskrár sem nú aftur búið að taka fyrir. Og það var töluverð umræða þetta í nefndinni og það var umræða það í þingsal og nú aftur búið að halda ræður það hér meðal annars flutningsræðu. Reyndar voru fundarhöld það eingöngu 1 klukkutími og 5 mínútur sem þykir afar stutt í samanburði við til dæmis tillöguna breytingar á áfengislögum sem voru til meðferðar hér í fyrra. Og það fullt af vinnu sem sóast með þessu. En það alveg ljóst að það þarf að gera eitthvað til þess að bæta þingsköpin. En þar sem ég tala hér fyrir tómum sal, þar sem að viðmælandi minn hefur gengið út úr salnum, þá ætla ég bara að láta staðan hér. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 389, verslun með áfengi og tóbak og fleira, frumvarp, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þingskjal 417, kjötrækt, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þingskjali 418, fjarskiptamál á Hornströndum, fyrirspurn, flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 419, starfsemi sérsveitar ríkislögreglustjóra, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjali 420, eftirlitshlutverk fjármálaeftirlitsins og greiðslur af verðtryggðum lánum, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 421, hnjaska á atkvæðakössum, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.